Post-traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684-699-0272. Natural Samoa water, your only water. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty. Complete satisfaction with every sip. Tatou tatalo. Paga lava lou alofa le Alii e le Atua, ua matou talitonuina i lenei taeao ua toe ulufale mai lau Palemene o Taitai o lou atunuu, se i o matou soa le pule le Alii e, aua se manuia o Samoa ma ona tagatanuu. Sa matou faia malologa i le pogisa o le po, faafouina lo matou malosi le Alii e, o matou o Taitai o lou atunuu. Faafetai i lau pule faasoifua ia i matou ua foai le malosi o le tino aemaise o le mafaufau le Alii aua la matou galuega. Matou faafetai atu i lau afio le manuia o Samoa o lo matou tofi ua e tuuina mai i ai. Tumau atu pea le viiga ia te oe le Atua le Tama. Paga lava e leai se isi o i matou ma lenei Palemene e i ai lima mama ma le loto e mama, matou afe atu ia e alofa faamagalo Taitai o lou atunuu le Alii. La matou galuega ua faia nei le Alii e, ogatotonugalemu mai le agaga o lau afio e taitoaluaina ai i matou i so matou vaivai le Alii e. Le tapuaiga a lou atunuu e amata mai lava i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, lo latou sa seetolu o Sui o le Fono o Sui Tofia ma o latou faletua, le ituvai o le Faamasinoga le Alii e, ae a au aufaigaluega totofi i so o se fatafaitaulaga o lo o faanonomanu aua Samoa ma sona manuia, fanau e ulufale i aoaoga, o le tagata ma lana ua e valaauina i ai, le Alii e, tautai ae i lavasiga o lenei aso. Tapuaiga a Samoa so o se tafa o lenei lalolagi le Alii e, ia e faamanuia ia i latou. Fofoga Fetalai, lau afio ia i matou le Alii e i lenei aso, ina ia iu ma le manuia a matou fuafuaga, foi lava le viiga ia te oe, ona o le suafa manumalo o oe Iesu lo matou Alii ma le Faaola ua ole atu ai nei. Amene. Faafetai. Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E le faaitiitia le loto faafetai ma le agaga faagaeetia i lenei taeao i le alofa faasoa o lo tatou Tapaau Sili i le lagi, o lea ua tatou i ai i lenei taeao mo le faaauauina o le tatou galuega e pei ona tolopo mai ai le po anapo. A o le aao faaloaloa o le Atua ua mafai ai ona tatou toe fesilafai i Lona filemu ma Lona matagofie. Tumau atu pea ia ia te Ia le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, ia saga faapaleina ma faalaeiina pea o Ia i le viiga, ona o Lona alofa faaauau e le gata o le tatou Palemene, ae i ai foi le manatu o lo o faapena le maleifua mai o si o tatou atunuu i lenei taeao. Ou te ofo alofa atu ma faatalofa atu i le paia o le Palemene ma lo tatou Maota i lenei taeao fou, i lo outou soifua manuia ma le lagi e mama. I le afio mai o lau Afioga i le Sui Palemia ma le paia o le Kapeneta, faapea foi le afifio mai o a outou afioga i Minisita Lagolago. Talosia ia le tausiga alofa a le Atua i lo tatou valavala ai ma le Afioga i le Palemia. Tatou tatalo pea mo lana faamalologa ia te ia, se aso o tatou toe foi ma feiloai i le fiafia ma le manuia. Ou te faatalofa atu foi i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai faapea lau Afioga i le Sui Taitai. Afio foi lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai ma le mamalu o sui usufono uma o le Palemene. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama i lenei taeao fou. Tatou lalafo ia i le lagi le faatonufolau o le tatou galuega i lenei aso. Tulou, ua na o i tatou o ni auauna, a o lo tatou valaauina, e faamoemoe i le faauuga a le Atua ma ala eseese o faamanuiaga e ala i Lona poto e faasoa mai. Samoa ma lau faafofoga tapuai mai i lenei taeao i ou tulaga faalupelupeina i Samoa nei ma so o se tafa o le lalolagi. E faatalofa atu lau Palemene i lenei taeao, i lo outou soifua manuia ma le lagi e mama. Ia tapuai maia ma le manuia le afifio mai o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti o le tatou Malo. Malo le usu, malo le onosai, malo le soifua manuia. O outou faiva alofi aao e tua atu i ai le Palemene ma le Faigamalo. Ia tapuai maia ma le manuia i lenei taeao. Le fou folau o le sa o le Palemene i lenei aso fono, ua na o se tautaulemau a le Fofoga Fetalai, faifaimalu o tatou faiva, saili i le Atua auupega tatou te tau ituala ai i lenei aso. Faamanuia le Atua i le tofa ma le utaga usufono uma o le atunuu. Manuia foi le tapuai mai o Samoa. Tuuina atu o Pepa. 1. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.33, Lipoti a le Pule ma Suetusi Aoao i Galuega a le Ofisa Suetusi a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 2. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.34, Lipoti a le Pule ma Suetusi Aoao i Galuega a le Ofisa Suetusi a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 3. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.35, Lipoti a le Pule ma Suetusi Aoao i Galuega a le Ofisa Suetusi a Samoa mo le vaitaimi Iulai 2024 ia Tesema 2024. 4. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.36, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. Ma le 5. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.37, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. Ma le faaaloalo lau Afioga. Galuega o le Aso Tau i le Malo. Faitauga Tulafono Tau Faaofi. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026. Felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua. Aso Fono lona lua. E tolopo Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono i le po anapo ua maea saunoa le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Ia, o le avanoa lenei mo isi sui usufono mamalu e fia saunoa e tusa o le Tala Faatatau o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, matau atu o lea ua tulai mai le sui usufono mo le Vaa o Fonoti. Ia, tulai maia e saunoa e tusa o le Tala o le Tupe. Afai e au le Atua mai tatou, o ai ea se faasagatau mai? Afai e au le Atua mai tatou, o ai ea se faasagatau mai? Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o le avanoa o lea ua tuuina mai e folau mua ai le sa o le vaa e tasi ia Samoa, le Vaa o Fonoti e tupu, aua ni motugaafa o ni motugamanatu, a o se sao foi o lenei itumalo aua le Tala Faatatau Autu o le Tupe e pei ona folasia i le maota o le Palemene i lenei taeao. lava sa i ai le manatu ma se mafaufauga o lenei itumalo, se i maea lelei ona sausaunoa sui usufono mamalu uma o le Paeaiga lona XVII, ona faafolau lea o le sa o le Vaa o Fonoti. Peitai, o lea ua puea ulupapa i le faatofalaiga i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ma e usitaia foi e le itumalo o le Vaa o Fonoti. Ia le paia e o lou itumalo, e faigata la outou tapuaiga, ae ua ou manatu ia tapuai maia, sau se taimi sau se ituaso, ona ou afe atu lea leaga e faigata lau faaaloalo ma le maualuga o lea ua outou ulufale ai i le Maota o le Palemene. Ae tapuai maia ma manuia, o lea o le a fai so tatou sao aua le Tala o le Tupe e pei ona faataoto mai 2025/2026. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manatu o le a taoto ia i atumauga o fao ma Fagaloa ona ao e toa ma ona ao e gasolo, e faapea foi ona tofe mamalu ma ona vanuvanu paia. A o le mauga foi fai mai na fesili uma i ai Samoa pougao. E pei o le tala e fai i le maota ma le malae i Vaituu, e afio ai le ulualu faiga, e alaalatai ai le matua ia Talamaivao, a o le maota foi ma le malae fai mai na saili uma i ai tupu o Samoa. O le ala lea na mafua ai ona maua le igoa ma faaigoaina ai lo tatou atunuu o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manatu ua le ese foi lea ma le maota o le tagatia ma le tagamamanu a le atunuu. Le maota i Tiafau fai mai o le maota e alei le tofa tatala ma le auafa mau e mapu i ai le onetafi ma le laseiga na aami. Ae a Samoa ma lana tapuaiga? Le malae e le soona taalo ai pe faatafiki ai se failauga, le malae o le faautugatagi a Samoa i tua o Vaituutuu ma Lepea, e afio ai le faumuina o le Tufia, afio ai Tapaau ma Aiga, malulalotao i le tausiga i faleupolu tofia, tainane le mamalu ia te oe Faleata. Lea ua maea ona e faausugaafa le tatou taeao i le Atua. Lea foi ua e utu i lagitau ma lagi nai auloa le faamoemoe o lenei aso, ina ia to ni manu aua le Fonousu a le atunuu. Ma o lea ua e muai sii le sa o Samoa. Lea foi ua e takatakafua le faapogati o laukele, lagona vivii ma le lagona faafetai i le Atua, ona o lea ua usuia le fono ma ua tatou umufono talatala i le Maota Fono o Samoa i lenei taeao na tofa. Viia le Atua, o le ou le malosi ma le managa uma. Ou te muai faatulou atu ai i le tapuaiga leoleoa i le papa le gaee o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa ma lau Masiofo. Ae a le falalesee o a outou afioga i Sui Tofia ma outou faletua, ma o le mamalu lava lea aua Aiga ma latou Tama, Tama ma latou Aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae a Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Papa ma Aiga na Tafaifa. Ou te lalaga foi fala o tausala aua le paū o le Maota. Ou te faatulou atu ai i le afio o lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Laaulialemalietoa Pulokaivao. E ui ina tatou le faatasia i le taeao lenei, ae maualuga le manatu o lea lava e lotolotoi i le mea nei. Faatalofa atu foi i lo outou sa seelua, lau Afioga i le Sui Palemia, faapea foi le mamalu o le Kapeneta, ae a outou afioga i Sui Minisita o le Paeaiga 18. Ia, liliu mai i lenei itu o le Maota, faatalofa atu foi i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Susuga i le Tuilaepa ma le Sui Taitai. Faapea foi ona ofo ma faatalofa atu i lau Afioga i le Sao na Faapito, lau Afioga Fiame Naomi Mataafa. Ia ae tainane mamalu o sui usufono uma filifilia o le Fonousu i lenei taeao. Ia e le itiiti foi sau faatalofa i nai ou uso o lo o maluautafa, lea ua maea le latou filiga, ia ua avea ai lou faatauvaa e fai ma taitai o si o matou vaega itiiti. E le galo foi Afia i si ona vao, tapuaiga i lau Afioga i le Faamasino Sili, faapea lau Afioga i le Peresetene Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae a le maualuga o alii ma tamaitai o le Faamasinoga. Ou te faatulou atu foi ma le faaaloalo tele i lenei taeao i le ee mai o lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota o le Fonousu a Samoa. E faapea foi lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Faatalofa atu i lau Afioga i le Failautusi o le Fono ma le mamalu o lou Ofisa. Faapea foi ona ou ofo alofa atu ma faatalofa atu i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Faalapotopotoga Tumaoti ma Pisinisi a le tatou Malo. Malo onosai, malo galulue. O le fatu atoa o le tatou Malo o lo o i outou aao. E le mafai foi ona faagaloina se faatalofa i le paia o le aufaigaluega totofi ua fua le afo i luma aua le Atua ma le feau ma le galuega. Paia o le aufaigaluega feoi o le talalelei i so o se fatafaitaulaga, e le gata o Samoa nei ae faapea foi i atunuu e mamao. Lea ua faamalo tatalo, lea ua see malu le sa o Samoa talu la outou faanonogamanu i le Atua. O paia sauo ia ma mamalu sausauloloa o Samoa mai ai le matafanua o le Laoso seia paia le siuofanua e tulaka i fanua ma tauilo ai manu o Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manatu o se avanoa lelei lenei e ou pai ai i si ou itumalo. Le itumalo o le Vaa o Fonoti, aua le afio o lau Afioga i le Ulualo Faiga, afifio aiga e lua ma le nofo a usoalii, mamalu i le tofa ma le matua ia Talamaivao, alaalatai foi e na taitai o le itumalo, ia ma upu ia te oe Fagaloa. O lea ua maea le filiga, o se vaa lava sa toe tau faaofiofi i le gaua ma le aave o le aulea. Peitai o lea ua toe aumai i la outou faaaloalo ma outou toe faatuatuaina ai le faatauvaa ma le vaivai e faaauau pea ona tauave le Nofoa o le tatou itumalo i lenei foi 5 tausaga i lona Paeaiga 18. Faafetai tatalo, faafetai le faamalolosi o la outou tofa, o la outou faautautaga sa malosi ai le faamoemoe. Aua o le upu moni, o talo a alo, tala o le Paeaiga talu ai ma le Paeaiga lenei ina ua ou tulai mai i le tofi o le tatou itumalo. Mai le palota tele i le 2021, sau le bai-election, toe oo mai i le palota lenei, lea ua faatolu ona toto mai lau pule faaaloalo. Talofa e! Talofa e, o se a taui ai? Na o se faamanatu. 2023 sa fausia ma faaleleia ai auala, le agai atu i Falefa i Sauano ma nisi o vaega mai Sauano e agai mai luga o le faleaoga, lea sa faaletonu ai le pasi. Tausaga nei, ae le i maea le Paeaiga, ia lena ua outou silasila i ai, ua muliga foi le motorway i Aukilani ma Melepone i le tulaga o lea ua i ai o tatou auala e agai atu i le magatolu seia paia le afioaga i Taelefaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le vaega lea o le auala e malaga i Fagaloa, e itula atoa e te malaga atu ai seia paia Taelefaga. Le taimi lenei, ou te molimau atu, faafofoga mai le lagi, ua na o le 5 minute. E momoli ai le faafetai tele i le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, po o le Faigamalo a le FAST, i futia ua sola i lalo o le taitaiga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sao Faapito le Afioga ia Fiame, aemaise o le Faigamalo. Malalagaina o si ou itumalo, le loto fiafia ma le loto faafetai. Lou itumalo, aemaise lava i latou o lo o nonofo ma aumau i fafo, lena ua outou silasila mai i auupega, aemaise o se galuega sa taumafai ai la outou auauna. Ia, e le masalomia o le tulai mai o le Afioga i le Lauli o le Malietoa, aemaise o Sui Palemia ma afioga i Minisita, ou te iloa o le a faamaea uma ai galuega o auala o le tatou itumalo. Leaga o le faigamalo e faatuatua i le Atua, e pei foi o Mauu po o Atifale lea e talanoa. E le itiiti le agaga faafetai i le paia o le aufaigaluega, lau susuga i le Tama Faatonu o le tatou Matagaluega a PSI, Lau Afioga foi o le Taitaifono o Komiti o le Au Toeaina ma le Ekalesia EFKS, lau Susuga Asotasi Nutime ma le faletua ia Savaliga. Paia o le aufaigaluega i so o se fatafaitaulaga i totonu o lou itumalo o le Vaa o Fonoti, faafetai mo a outou talosaga molia. O lea ua tau manuia le filiga o le tatou itumalo. Faafetai, faafetai faaaloalo. Tai se taimi tatou feiloai lea. Le mafai foi ona galo le faafetai tele i lau Komiti aemaise o e sa lagolagoina le faamoemoe. Malo onosai, e le faigofie faiva sa outou tausinio ai ma le faitau le ai. Malo onosai, malo faatoatoa, faafetai faapalepale. Sa matua atu i ina lo tatou faamoemoe, ia o lea ua faitau le ai. Fia oo foi se leo i le paia o le tamalii o si ou itumalo, sa o matou tauva i le faiga filifiliga se i mavae atu nei. O le upu moni, sa o tatou taaalo lava, ia o tatou lava o le auvaa o le vaa e tasi aua Fagaloa. O lea ua maea le filiga, ma o lea ua toe tusi aao le tatou itumalo. O lau tatalo, aumaia laia o la outou faatuatuaga, fusi laia o le fau o Malo, momoli mai sa outou faatofalaiga e faasua ma faatumu ai le lau tauauauga aua foi lenei Paeaiga. Faafetai mulimuli lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nai ou aiga. Nai o ma aiga, faafetai tele, faafetai le lagolago mai. E tumatie lava le tagata ona aiga. Faafetai lo outou alolofa. Ia, si ou toalua, le faletua ia Vagila Lemalu ma si au fanau, lea foi o le a ou toe fai atu, omai laia, omai o e toe fai a tatou pisinisi, fai le tatou George's Pizza ma le George's Rental, taoto mai lea upufai o Malo. O lea foi o le a toe sagai atu ai o le tai, ia aua lenei foi Paeaiga, aua se ai o Fagaloa ma Samoa o lo o faatali mai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou oo mai lea i le Tala o le Tupe 2025/2026. Faamauina e lenei itumalo 200% le lagolago a le Vaa o Fonoti i le Tala o le Tupe lenei. Faamalo faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga i le Minisita o Tupe, faapea foi le Ofisa Sili ma le Pulega. E le o ni galuega e faigofie. E oo loa i le tulaga tau tupe, e le mafai lava ona paela i ai le silasila, leaga o le tamaoaiga o Samoa lea ua lufilufi, faamoemoe atu i lau tou polo faasoa ma au tou faamaumauga, felafolafoai ai le tofa ma le uta aua le Palemene, aemaise o le manuia o Samoa o lo o faatali mai ia i galuega e faatino tatou valaauina ai. Ia, na o le tasi lava si vaega ia ou te fia oo atu ai, o le tele o manaoga o lenei itumalo, ia ua uma ona folasia, 2021 seia oo mai i le masina talu ai. Ia, ou te lagi faapese lava i le tele o manaoga o le itumalo, a o le manaoga pito sili lenei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o a matou auala. ina ua tulai mai lau Afioga i le Minisita o Galuega, lau Afioga i le Sui Palemia, alalaga ma pepese Fagaloa fai mai, faafetai. Aisea? Leaga a lafalafa tuna o oe o le ulualu faiga, a lafalafa tuna o oe o le talamaivao, o le tama a le eleele, o le tama a le vaa o Fonoti. Toe o le falelua lena e afio ai le Ulualufaiga ma le Talamaivao, talu lava ona tulai mai le Palemene o Samoa, e le i oo i ai se mea e tau o se aualatā. Lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga i le Minisita o Galuega, talitonu o oe o se tagata e tumu i le alofa. O lou ai lena, o lou ai lena. Sili ai ona viia le Atua ona o lou alofa i se auala ua matua salutulutu taavale, salutulutu ma tagata. Talofa e, vaai ma lou alofa. Pau mai le isi loomatua ia te au i le masina talu ai, fai mai, Mauu, po o lau Afioga Tiafau, e i ai sau $1500? Fai atu, tina, o le a le mea e fai ai? Fai mai o le fai faasefulu ai lea o lau taavale i le masina, talu le leaga o le auala. Lea ua e faafofoga mai lau Afioga, e le o ni tala e aveane ai, o la e molimau lava auala i tua. Faafetai o lea ua faatino le vaega pito sili lenei ona mafatia ai si ou itumalo, magatolu agai Taelefaga. Viia le Atua i galuega o lea ua maea ona faaleleia. O matou taligalu, ia ua outou silafia le tsunami, oso le tsunami i le po ae ou taunuu ai i le 5 i le vaveao, fai mai le live, faamaonia ai tulaga leva lea sa ou lauga ai foi i le Paeaiga talu ai, taligalu aua Fagaloa ua siisii, aemaise o le suatai ua ese foi le tulaga ua i ai suiga o le tau. A o tatalo mo le po lena a le itumalo o Fagaloa. Faaleleia le agai atu i Taelefaga seia paia le afioaga i Uafato. O le vai lea i Uafato, o lea na tetele i nei tafega. Talofa e i le afioaga, si o matou nuu i le malosi o le nuu. A silasila i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua pufafa atoa le afa o le auala sima. Toeitiiti 3 aso o fai le galuega a le aumaga i le toe tanu atoa o le maa ina ia mafai, aua ne i lamatia le soifua ma le ola. Ma ou te tatalo atu i lau Afioga i le Minisita o Galuega, a e fia asia le aso, o lea faatoa uma ona faatau lau taavale fou e mafai foi ona ta tietie i ai se i fai ma molimau, leaga o mafatiaga ia o lou itumalo. O le a se sui tauva e le naunau i le tofi lenei? O le pese lava a le lagi, auala ma taligalu. Ia, taoto atu i lau Afioga ma le tatou Malo, ia outou lufilufigamea lelei e manatua ai si itumalo o Fagaloa. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maea se sao o lenei itumalo. E pei lava ona taumafai atu, 200% le lagolago a le Vaa o Fonoti i le Tala o le Tupe o lea ua faataoto mai. Talosia ia le alofa o le Atua i le faatafetafea ai o le Afioga i le Palemia, sailiga gasegase aua se malosi faafouina taulu faafoisia e le Atua le malosi faafouina toe taliu mai ai tatou mea faatasi faaauau le valaauina. O le a se leo foi ua paoagalu ma tautuapapa i sau faafofoga Lau Afioga i le Samoa. Fofoga Fetalai, mo se avanoa. Ia, o lo o i ai le faauilavea lau Afioga i le sui usufono o lo o saunoa. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai, e leai se agaga e faalavelave i le afioga i le sui usufono mamalu. Ia, sa faalogologo foi lava ma le totoa i le tulaga i ona auala. E lagona ai lava le fiafia i le faigamalo a le Afioga i le Sao Faapito sa faatino ai galuega. Ia lea na taua o le motorway. Ae pau lava le isi mea laitiiti lava, leaga e le faia faaaiga mea a le Palemene. Ae faafetai mo le faaeaea i lenei taeao. Ae na ou fiu e tatalo i le aiga lea, ia mo le Paeaiga talu ai, ae le sau e fai le faaaiga. Ia o le agaga lea, Ia taatia ia lea vaega. Faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, faauma mai le saunoaga ua matau atu foi ua faaiu mai le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e faamalulu foi i lau Afioga i le Sui Palemia, e ui foi e le faigofie le avega o lea e tauamo, tausoa aemaise ai o le toesea i le Afioga i le Palemia. Ia o lauga lava ia e masani ai foi i le Palemene, ia o lauga faafitifiti a toeaiina. Oi, avatua aumai, ae ou te iloa o lou loto atoa, ia e te alofa ia Fagaloa ma Samoa atoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua maea se taumafaiga a lenei itumalo. Pei ona matou talanoa atu, ia, o le a se aleu, ia foi mai i le itumalo o le Vaa o Fonoti. Ia manuia tele le usugafono a Palemene lona XVII, ia ae ola lenei itumalo i le alofa o le Atua. Faafetai. Malo faafetai. Faamalo faafetai i le tootoo tamua o lenei aso. Faafetai le tapena, ua oooo lava foi lau saunoaga faaalualumamao i si ou itumalo, ae ao lou pulou faatalalelei. Ia malo le finau e ui atu i le Ekalesia o lo o galue ai. Faamalo faafetai. Ia, o lo o tatala atu le avanoa i nisi o tatou sui usufono e fia saunoa e tusa o le Tala Faatatau o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua maua atu o lea e tutulai mai le Afioga i le Sui Minisita. Ia malie afenoa lau Afioga i le Sui Minisita, o le a tuu atu muamua le avanoa i le itu o lo o agaia le Malo. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono o Sagaga 1. Saunoa lau Afioga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E fai ai foi se leo o lenei usugafono aua le lauliliuina o le Tala Autu Faatatau o le Tupe i le 2025 i le 2026. Manatu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai i lenei taeao, ia ou te talitonu o lea foi ua uma ona e silasila atu muamua, ia aua lo tatou vatapuia ma lo tatou Matai Sili. E fai ai lou fofoga ma fofoga taumolimoli o le paia o le Maota nei, faaleo ai so tatou lagona ina ia faapena ona sula le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao. E piiama ai foi ia lenei usugafono e tusa ai ma le faasagi ma le faapolo i le viiga i lo tatou Matai Sili ina ia to manu aua le Fonousu a Samoa i lenei taeao. Ona manatu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ae le i oo se tala e tusa ai foi ma le Tala Autu Faatatau o le Tupe 2025/2026, ia, e ao lava ona tapui paia, sa ma faiga o lenei taeao. Ona manatu lea ae ou te le i utufia Vailoa ma Vaigaga fai mai na asaasa e Tuilaluvasa, ia aua le aso tafaigata nai Faleata. Ona manatu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e muamua ona ou taia le toovai ma sulu le tausuluga aua paia, sa ma faiga e pei o le fetalaiga i Sao Papa. Ae manatu foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o aso faapenei a oo ina louloua le tai, fatiauma foi peau, ona solinaa lea o le seuga a tautai ae faaifo le faiva o tupu aua lenei taeao e pei ona i ai le taeao matagofie. Ou te manatu foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae fai mai tulatoa ma tulatofia o le atunuu o Samoa e matafanua i Malaetele ma Malaetafunaa, fale tauaitu ma le fale tautagata, ae siuafanua i Laloifi ma le sau ma fale o mavaega. Ae fai mai foi isi toeaiina o Samoa, e matafanua i Malaefonoa ae mulifanua i eleelesa o Tonumaipea, fai mai o fanua tausi o le Alataua. O le ala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te le soona tapoina ai le fala matasoo, aua o Samoa o le ao mamala. E manatu foi o lea ua uma ona faalupe le taeao e pei o le tootoo o Fagaloa i lenei taeao i paia, sa ma mamalu. Ae ou te talitonu e ao lava foi ona oo i ai se tala a lenei usugafono, i pea mai le tapuaiga a Samoa ai e faatama i lea tulaga. O paia la ma mamalu o le taeao, aua mamalu faale-Malo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. I le afio mai o a oulua Afioga o le sa seelua i le Sui Palemia, talofa ua le seei i le nofoa le Afioga i le Palemia. E faatulou ai i lenei taeao. E manatu foi o lo o faapena ona toesea ona o le apulusia o tofaga ma le falaefu. E manatu foi e taulu taulu le finagalo, o se taimi ona faapena lea ona toe faafoisia lona malosi, ona faapena ai foi lea ona tatou mafuta e pei o galuega ma le valaauina. O paia la ma mamalu faale-Malo o lea ua faapena ona malutauee le paia aua le afifio a oulua Afioga i Sui Palemia, mamalu foi aua le Aiga Minisita i tamaitai ma Minisita o lenei taeao. Malu foi ma unu le tiasa aua le afifio mai o Minisita Lagolago. Paia ia faale-Malo e avatua le tuu aua le tapuaiga a Le Ao Mamalu o le tatou Malo ma lana Masiofo. Afifio le Afioga i le Sui Tofia ma o latou faletua. Ae a le tapuaiga le leoa a le afio o le Faamasino Sili ma le Vasega o Faamasinoga, tainane le afio o le Afioga i le Peresetene ma le Vasega o Faamasino o Fanua ma Suafa. Maualuga na o paia faale-Malo, tulou, tulouna ia. Ae a oo foi se faamatalaga i paia faale-atunuu, e sasa le aveo, aua fai mai o le paia i le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. O paia foi aua Sua ma le Vaifanua, o Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Tama a le Manuatele, Faatuiolemotu, le Laau na Amotasi. O paia ia aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, o Aiga o Papa ma Aiga na Tafaifa. O paia sautuafafafa ia o lo tatou atunuu e lipoi a o se tapuaiga mau aua le Fonousu a le Palemene o Samoa. Ia ona matua lea o le tuu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, paia faale-Talalelei. Tele taeao o le talalelei ua tatou matau i totonu o le tatou atunuu i lenei vaitau, tua le tuu aua Malaeola ma Nafoga, Faleu ma Utuagiagi, aemaise Mataniu Feagaimaleata. Ia ma le tele o taeao o le talalelei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lea ua matau i lenei vaitau i totonu o si o tatou atunuu, e o lo o faapena ona faanonomanu ma faapena ona tatalo i le ao ma le po ina ia manuia Samoa i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga. Tulouna ia, tulouna lava. E manatu foi i le tapuaiga a si ou itumalo, ia ou te talitonu e le apoina e le iu ia la outou tapuaiga Sagaga 1, tupu ma ee o faapena ona afifio ma papaaao i si o tatou itumalo. Ia tapuai maia se taimi ona ou oo atu lea e fai se tala aua la outou tapuaiga. Ae ona o aute lenei taeao ma le Fonousu a le tatou Palemene, a o faafofoga maua Samoa i ona tulaga, o le lauliliuina o le Tala Autu Faatatau o le Tupe. Ma e leai foi se tootoo e faapena ona fitifiti, ae ao ona togi le maa, o le a lava le auala e mafai ona faia ai, o se fautuaga o se fesili, ia, ina ia tini paolo le uto ma tau lau o le faamoemoe e toa ai lo tatou atunuu aua le Tala Faatatau Aua o le auga lea o aute lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e lipoi ai, faataunuu ai fuafuaga aua le lelei ma le anoa o se auaunaga aua le atunuu e pei ona faapena ona faatali mai. I lenei la taeao, e momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita po o lau Afioga i le Sui Palemia ia ma lou auvaa o le Minisita o Tupe e faapena sa gafataulimaina ma faapena ona lufilufi, fetuunai muniao ma fefulisai faalaau mamafa ia le tofa ina ia auga o aute, lelei ma atoatoa ia ma mafai ona faasoa i se faasoa e gafataulimaina aua Samoa. O le ala foi lea o le tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, avatu ni motugaafa, pe aoga, lelei. Afai foi e le faaaogaina, ia, o lena e i ina le uta a le faimea. Tilotilo ma le totoa i le po anapo a ua faatoa taunuu le Lipoti a le Komiti o Tupe ma matauina ai la latou sailiiliga agai ai i le Tala Faatatau o le Tupe, ma e talitonu la le mafaufau, ia ua tele se fesoasoani a lenei foi usugafono aua le Lipoti e pei ona faataatia nei. Matau i ai ma le totoa aua iloiloga foi a le Komiti, le Afioga i le Taitaifono ma lona auvaa e fesoasoani ai ina ia matala ma maua ai se iloa atoatoa aua le faataatiaina mai o le Tala o le Tupe e pei ona i ai i lenei taeao. $133 miliona o tupe faaagaaga mo tatou atinae. 2024/2025 e $171 miliona. O lona uiga ua i ai le tupe pau mo le faatinoina o a tatou poloketi. O lea foi e matau lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faaagaaga ma faalagolago le tatou faigamalo i tupe e faatino ai a tatou atinae, ia, i tupe e maua mai a tatou paaga mai fafo. E i ai lea o le agaga e tau popole le mafaufau lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aua ou te talitonu ou te le iloa po o fea o i ai le pasene o le commitment o tatou donor partners e faataunuuina ai lea tulaga. Ae ou te manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pau ia o seleni o lo o faapena ona faaavanoa e tapena ai a tatou atinae. Ae i ai le agaga ia te au, e so o se faigamalo lava, a leai ni atinae, ia, e le mafai foi ona faatupulaia lona tamaoaiga. Aisea? Aua foi o seleni ia e mafai ona faasoa atu i tua i konekarate, tagatanuu o Samoa, i kamupani, ia ma faapena foi lea ona toe faasafua mai i o tatou tagata, aua e totogi ai le lautele o le aufaigaluega a le tatou atunuu, e o lo o faapena ona latou manaomia le fesoasoani lea e ala i galuega. Aua a leai ni atinae, ia, ua to'a le tamaoaiga o le tatou atunuu. O nai ou popolega ia pe afai o lea e matau atu, ia, ua tusa ma le $40 miliona e eseese ai le 2024/2025 ma le 2025/2026. Matau lena ma le totoa. O lea foi e matau i le tupe pau e faatino ai a tatou galuega, e $78 miliona. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nai ou atugaluga ia, o la e faafofoga mai le Tamaitai Minisita, le Afioga i le Sui Palemia. Atonu i se taimi ona faapena lea ona aumai se tali manino, po o fea e ono mafai ona aumai ai le $78 miliona lea. Ia o la e i ai le tofa ma le utaga, faatino ina ia faapena ona atoatoa le auaunaga e ala i a tatou galuega fai, aemaise lava o lea e matau atu e faalagolago lo tatou Malo i donor partners e faatino ai poloketi mo le atinaeina o si o tatou atunuu. Ia, faapau mai i i se tala. O le matau i le Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe maua se avanoa. Ia, se i onosai mai lava le sui usufono o lo o saunoa, se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Sui Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le agaga faafetai i le Afioga i le sui usufono mamalu o Sagaga 1, e tusa ai o le tulaga e i ai, aemaise foi sa tau tusitusi ai i lalo ia popolega o le Afioga i le Minisita. Ia lea pei sa faatalitali lava le taimi e uma ai le popolega, masalo na o le pau lea o le popolega o le eseesega le tulaga o Tala o le Tupe, ia i tupe sa faaagaaga mo atinae, ia aemaise le tupe sa faaagaaga fuafua i le tausaga faaletupe ua tuanai atu. Faafetai. Ia pei lava ona o lenei suiga, lenei suiga o le tatou taumafaiga i lenei vaitau, aemaise foi le faatinoga o atinae, eseesega o faiga faavae. Ia o le tulaga lava sa i ai pei lava ona saunoa le Afioga i le sui usufono, sa agai atu i tatou konekarate ia ma auaunaga faapena. Peitai i lenei taimi, ia lea ua agai i tatou galulue i le atunuu atoa e ala atu i le tatou tai $2 miliona. Ia lea ua 1.8 i lenei taimi, a o le agaga lava lena e avatu i le $2 miliona ina ia taufai tofu sao uma pule mamalu a alii ma faipule e oo lava i aumaga, ia tatou galulue aua si o tatou atunuu. I se taimi tali manino le Afioga i le Minisita o Tupe, ia o se tali vaivai lea, faalatalata atu ai ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia, masalo o lea ua faafofoga lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia o lea ua tali le Afioga i le Sui Palemia, o le a maua le atoaga pe a faapea e tali le Malo e tusa o lou finagalo. Ae faaauau mai le saunoaga. Ia, faafetai lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E leai e le se mea foi e tei ai le usugafono nei. Ae faafetai, masalo e eseese o ta lagona i lea tulaga lau Afioga i le Sui Palemia, ona o lea ou te talanoa atu au ia i le aotelega e pei foi ona i ai lenei taeao, lea la e pupule ai le mafaufau. Ui o lea, ia atonu se taimi ona tali mai lea o le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe e faamanino atoa lea tulaga. Ae o le a ou le talanoa ia i le tulaga o le agai i luma aua leaga o le Tala o le Tupe lenei e tatau ona aafia ai ia ma folafolaga foi sa faapena ona fai e tusa ai ma tatou faiga palota. Ia ae taatia ia i le isi Tala o le Tupe lea o le a agafua nei i le 2026 i le 2027, ia atonu o le a manino ai mata o le vai i la matou lea matau, faapaipa o le a amata i lenei tausaga faaletupe ia folafolaga ma tulaga foi e pei ona tuuina mai. Ae atonu o lena e i ai nai nisi o folafolaga, ae o le tele o folafolaga, ia atonu i totonu o le 5 tausaga pe a, ia ona faatino lea. Ae na o nai motugaafa i Matagaluega. Faafetai i le saofaiga, o lea e matau atu e fou le saofaiga a afioga Tamaitai ma Alii Minisita. Ia masalo e na o le toalua, toatolu sa i ai i le Paeaiga aua le saofaiga o le Aiga Minisita. Ou te faamalo, ou te faafetai i le faapena ona papale mai e tusa ai ma le auaunaga e le faigofie. Ia faapena foi ona faamanuia le Atua i lo outou valaauina, le paia i le Aiga Minisita. Ia toa outou loto ma pouliuli outou tino ae malamalama outou ala. Na pau le mea lea ou te manatua mai leaga ou te lauga soo ai lava, o lau Afioga i le Minisita o Aoga, se i e silasila ifo lava i le Tala Faatatau o le Tupe i la outou Matagaluega, o totogi o faiaoga o aoga amata. E ala ona ou maua atu le tulaga lea ona ou te lauga soo ai lava. O lea foi sa faataua e la outou anavatau ina ia totogi faiaoga o aoga amata, totogi e le tatou Malo. E moni o lena e i ai le grant lena e tau o le OGG, ae ou te fai atu lau Afioga i le Minisita, e le taitai ona auau e faatino ai lea auaunaga. Manatua mai foi lau Afioga i le Minisita, a e silasila i le Tulafono o Aoga, o lena ua uma ona faatulafonoina ia le aotauina o alo ma fanau e 4 tausaga, ae agai la i le aoga faataitai po o early childhood. A o le fesili tele, e faapefea ona totogi faiaoga e aotauina alo ma fanau e 4 tausaga? Lea la na maua i le anavatau foi a le vaega o lo o faapena ona tulai mai nei i le Malo. A o lea ou te vaai atu i le Tala o le Tupe, e le o sau ai. Ia ona ou tatalo lea i lau Afioga i le Minisita, se i e toe silasila ifo lava i le tulaga lea. Ioe. Taua ia o le vaitau lea o le olaga o le tamaitiiti. Ioe. O aoga faataitai. Ma e le mafai la ona tatou alofia leaga ua uma ona faatulafonoina. E tatau ona aoga le tamaitiiti ma ave i le faleaoga i le 4 tausaga. Ioe. A o le fesili tele lena, o fea le tupe e totogi ai faiaoga e aotauina le 4 tausaga lea? Ioe. Ia, se i silasila totoa i ai lau Afioga. E manatu foi ia e le fou ia te oe le Matagaluega aua o lea foi sa e galue i le Iunivesite. O le isi Matagaluega lau Afioga le Minisita o Fanua, ia, o le tele ia o le feluufesasi lea e i ai, o ai e faia le auala, pe fai e le Malo pe fai e le aualii ia e ona fanua. O lea ou te vaai i le Tala o le Tupe lea e i ai, o lea e i ai le tupe faaagaaga mo auala e agai i lisi a le Malo. Ia, e ala ona ou tautala lau Afioga i le Minisita, ona o le matou itumalo e aafia tele i le tulaga lea o le tele o fanua lisi a le Malo o lo o i ai. Ia ae matua faaletonu lava auala. O lena la ua ou vaai atu ua i ai seleni lea ua faataatitia mai i le Tala Faatatau o le Tupe, ia, lau Afioga se i e alofa ane, pagatia nai tagata e moni e lisi le fanua, a o le fale la e tu ai o le fale fogafalelua. O lona uiga o fale mautu, fale ua nonofo ai tagata. Ioe, tupu ma ee o si o tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i ia foi ituaiga fanua o fanua lisi. O le isi mea lau Afioga i le Minisita, ia se i silasila ifo i lena Tulafono pe le ua tatau ona, ioe, faatau motu fanua o nai tagata. I lo le lisi, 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 lisi. Ioe, ua fiu nai tagata e togi lisi ae latou te le umia saoloto fanua. Ia, seu silasila ifo i ai lau Afioga i le Minisita, pe le ua talafeagai ona faamatuu fanua o nai tagata. O se aseta foi e faapena ona faufau ai lona tamaoaiga, e le iloa pe aoga e fai ai sana nonogatupe e faletupe ma atinae ai lona aiga. Ma o tatou Samoa, amuia tagata na omai lava maua loa o latou fanua umia saoloto ma fai ai lava lo latou tamaoaiga. A o tatou Samoa uliuli, e matua leai lava se mea. Tausaili e nai o tatou aiga mai fafo ma nai a tatou fanau. A o se umia o se fanua saoloto, o le faapogai foi lena ona tuai ona atinae nai o tatou aiga, aua e leai ni aseta e nono ai ni nonogatupe i faletupe. Silasila ane i ai lau Afioga, ou te talitonu e taua ia te oe aua leaga o oe foi ia e te alaala i Salafai, ae taumafai mai lava i Tumua nei ona o le tulaga i le valaauina. Ia, pau lea o se motugaafa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Manatu foi o taeao faapenei e e maua ai avanoa e le gata o afioga i sui usufono faatoa toai mai le Maota po o lauga faataupou, aemaise foi o avanoa o matou nei o toeaiina ua matutua o le Maota, e fai ai foi se tala ma momoli ai foi alofaaga ma le faafetai foi i le itumalo o lea faatoa maui atu le tatou faiga palota. Ia, e faapena foi le agaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai i lenei taeao, ou te faamalo ai ma ou momoli alofaaga aua le itumalo foi ma lana tapuaiga. Ia, o Sagaga 1, e i ai ma faoaaai o lo o faapena ona lipoi ai totonu o si o matou itumalo, e eetai ai tupu ma ee o Samoa i ona tulaga faalupelupea. O Tafaigata, o Nuu, o Nuufou, o Aele. Ioe. O eleele sa ia e taua e tatou o tuaaai ma faoaaai, e le o ni nuu mavae. Ae a silasila lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o lo o papaaao ai ma afifio ai tupu ma ee o si o tatou atunuu i lau lea matau. Ia, Tafaigata, Nuu ma Aele, ia, malo le tapuai, faafetai foi le fai tatalo, faafetai mo le tatou faiga filifiliga foi e pei ona faapena ona maui atu. Ia, o lea ua outou faapena ona aumai la outou faatuatuaga, ia, ou te toe tauavea ai le nofoa o le tatou itumalo. Faafetai tele le fai tatalo ia te outou, aemaise lava foi o lupe faalele o le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faapena ona faanonomanu i na foi faoaai ma tuaaai o tua o Fogaa, ia, o lo o outou tatalo ma amanaia se aua le faalelegafulu e pei ona i ai lenei taeao. Se taimi, ia, ona faaoo lea o outou manaoga, aua tou te popole. E Toe sili 2 atu minute o le sui usufono o lo o saunoa. E sili atu le vave ona oo le i ou manaoga i lou alu sao lava i le Minisita. Aua a faaleo atu i i, ia na ona outou faafofoga mai lava i ina, e leai lava se mea e faia e le aualii ia. Ae a e savalivali lava i ai i le Minisita, ia e Lau Afioga i le Fofoga faigofie lava Fetalai. lea. Manatu lea lau Afioga i le O lo o i ai le Fofoga Fetalai. faauilavea i lau Afioga i le sui usufono mamalu o lo o saunoa. Se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Sui Palemia. O le naunautaiga lava lau Afioga o le tausi mamalu o le Palemene. Ia ia ona e matau mai e fou lenei itu. Ia o le upu lea o si aualii ia. Ioe, pei e faapena le matou le naunautaiga ia tausi mamalu pea le Palemene, o sui usufono mamalu o le atunuu aemaise o Afioga i Minisita e tautuaina si o tatou atunuu. E faapena lo matou naunautaiga, e le faatonuina e le matapia le manaia ma le mamalu ma le Afioga i le sui usufono mamalu, a o si a matou lea tuualalo. Ioe. O le fuaiupu lea, o le siaualii ia. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. Ia o lea ua faafofoga mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia pei o se faaupuga faa-Samoa o lea e maua atu e le Nofoa, o se faaupuga faa-Samoa pei e faatamatama lona faaaogaina ma tuumamaina ai le mamalu o sui usufono o le Palemene. O le mea lea, ia se i E aumaia se silasila upu, foi o lau lau Afioga i le Afioga foi Fofoga ua e Fetalai, masani i le aganuu, ua uma e ona ou laei ai ma faalupe le pale laei taeao. ai le nofo filemu o le Maota. Faaiu mai Ioe. lau saunoaga ua maea foi lau saunoaga. Ia, a o lea foi ua tulai mai le susuga i le Afioga i le Sui Palemia, ia ua pei ua foliga mai ua leaga se tala ua fai. Ia a o lenei foi taeao, o le taeao ua ula ua matagofie Ia o tala faatoeaiina, ia o lape foi o lauga i le isi taimi lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae leai se agaga, o lea tou te matau mai, ia na ou faafetai ma ou Ia faauma maia le lauga, faauma maia le lauga a lau Afioga. Ioe, ne i aveseseina leaga o la e faalogologo Samoa ma le atunuu. Aua ia, e tele le uluga ma tee le uluga i lea tulaga Lau lau Afioga i Afioga le i le Sui Fofoga Palemia. Avanoa. Ia, Ae ua lau Afioga i le Sui manatu ia, Palemia. Faafetai. Leai e pei lava ona taumafai atu sa matou tuualalo e le fai ai. Ae leaga sa saunoa le Afioga ia Aeau aemaise foi le susuga i le faafeagaiga i le mamalu. Ioe, ae amata atu i le Palemene, nai mea iti lava ia a tatou faatamala ai, ona o lo o faafofoga Samoa ma lana tapuaiga. O le talitonuga lava ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le atunuu lenei, e mamalu ana tapuaiga, e mamalu ana taulaga, e mamalu foi ona faiva. E faapena. A o sa matou tuualalo e le fai ai. Na ona faapena atu lau Afioga. Lea ua maua atu. Faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia, pei lava ona ou fai atu o lau Afioga foi ua e masani i le aganuu ma upu e teu ai le aganuu. Ia, ae mafai ona e faaaogaina mai se isi e tuumamaina ai le tofiga o e ua faaee atu ia i latou sui usufono o le Maota. Leaga o le matau atu a le Nofoa e faatama le upu lea, se aualii ia. Pei o se vaega foi lele e fai agai i faigauo ma vaega na. Ae saunoa maia se upu e sui ai le upu, ia ma faaee mai lou taimi ua ta le tatou taimi malolo. Ia faafetai. Masalo foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ioe, ana faapea e te iloa e leaga le upu, ua leva ona e taofia mai foi se tala. Ia o lena foi e te maua le uiga o Malie le le finagalo o le sui usufono o lea ua avatu le fesoasoani a le Nofoa. A faapea la e te le talia le fesoasoani atu a le Nofoa, ia o le a aveese le upu ma faamaumauga leaga e tuumamaina ai le tofiga o sui O lea usufono o le ua maua Palemene. atu. Ia, aveese ia lena upu le aualii, e le se upu pe afai e le tautamalii, a o la e iloa lelei e le Afioga i le Tamaitai ma alii Minisita ia le agaga o le tala, e le se tala e faapena ona aafia ai se finagalo o se isi. Ua uma ona ou faalupe le aiga Minisita lau Afioga, e le i faapea lava na faatamatama i ai. A tatou talanoa loa faalauga, ia o lape o lauga i isi taimi lau Afioga. O lea, ia o le a tatou lausee ese ia. Faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai i lenei taeao fou, faafetai foi i le paia ma le mamalu ua faapena ona afifio mai ma tala mai aao, le paia i le atunuu aemaise o Ofisa Sili o Pulega ma Faalapotopotoga Tumaoti, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, ia faafetai i la outou tapuaiga. Ia, Fogaa, e le tuuvaleina lava se faamatalaga aua lau tapuaiga. Fogaa o lo o faapena ona afio ai le Afioga i le Peresetene ma le Peresetene o le Auso o le Ekalesia Metotisi i Samoa ma le lalolagi atoa. Fogaa foi o lo o faapena ona susu ai le Toeaina ia Fili Matalavea. Fogaa foi o lo o afio ai le Patele tausi Matagaluega. O Fogaa foi o lo o faapena ona afio ai Ou te fautuaina le le sui usufono mamalu, Taitaifono ua faatolu ona avatu le talosaga a le Nofoa e faamaea mai lou taimi. Silasila foi ua tuanai le tatou taimi malolo. O lea lava e tuuavanoa atu le Nofoa ona o le tausiga o le O lea o le mamalu a o le Fono. faauma lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae faamaea mai le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu. E le avea foi le naunauta e soli ai Tulafono o le Maota. O le mea lea la outou tapuaiga Fogaa, faafetai le fai tatalo, faafetai i lo outou agaga ia e toe tofia ai au ou te tauavea le tatou Nofoa. Ia, o le paia lea aua Toetaufanua ma Alo o le Malietoa, lau Fetalaiga Laupa, Tapunuu, ia, Maopu ma mamalu i le Faletolu, faafetai mo le tapuaiga. Lea ua outou faalogologo mai, ia, o se tala foi e tuualalo ai i le faigamalo aua le Tala Faatatau o le Tupe, ia lea ua i ai lenei taeao. Ae faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia manuia tele le usugafono i lenei taeao ma lenei aso. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia o lau Afioga foi o le sui tuai o le Maota. Faamalo faafetai. Matauina o lea ua faamauina e le Kapeneta nisi vaega, na laga i le saunoaga. Talu ai o lea ua tatou taunuu mai i le taimi malolo, ou te faasilasila atu ua faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa masani o le taeao. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Post traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684 699 0272. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ua saoialo le tautega e ala i le taligasua sa alo atu ai le paia o le Palemene ma le tatou Maota. Faafetai i le Atua i Lana foai ua maua ai se faasiligamalosi mo le faaauauina o le tatou galuega. E faataatiaese Taualumaga o le malologa o le taeao ua maea saunoa le sui usufono mo Sagaga 1. O le avanoa lenei mo se isi sui usufono mamalu e fia saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Ia, Fetalai. o lea ua maua atu o lea ua sauni mai le sa o le Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Tupe, ia o le sui usufono foi mai Satupaitea. Lau Afioga i le Ia, Fofoga saunoa ia Fetalai. lau Afioga, manuia le saunoaga. O le viiga i le Atua i mea aupito aluga ma le manuia i le lalolagi. Ia, se i ou vaelupeina lava le saunoaga a le Afioga i le Minisita o le Sui Minisita Lagolago. Se i tulai mai lava lau Afioga i le Minisita o Tupe. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E tulai lava ma le agaga faaaloalo, a sa musu lava e faalavelave i le folasaga tuumumusu a le sui usufono mo Sagaga 1, ona o le ala o le tulai, o le mataupu lava lea manatu ua 3 i le 4 sui usufono foi o le Palemene ua sausaunoa i ai ma fesiligia po o fea mea o i ai folafolaga a le faigamalo, pe aisea mea ua le atagia ai i totonu o le tatou Tala Faatatau o le Tupe o lo o talanoaina. Ae avatu pea se faamalamalamaga, manatu e i ai lava le taimi o le o le Malo e tali ai, ae o le agaga ne i te i foi ua toe laga mai. Aua ne i galo i le tatou Maota, faatoa 37 nei o aso talu ona tulai mai le faigamalo. Sa omai foi i totonu ma lana anavatau e 5 tausaga e faatino ai le anavatau. Atonu o lea foi ua outou silasila i le tatou Tala Faatatau Autu o le Tupe muamua, ia ua na o nai vaega o lo o tuuina atu ai, ae manatu e i ai mafuaaga e le mafai ona tuu uma i ai i se tausaga Tala Faatatau Autu o le Tupe i se tausaga se tasi, ona o le tapenaga o taiala ma faiga faavae. E pei o le auga lea o le tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le faaaloalo. Malo saunoa i lau Afioga i le Minisita o Tupe. Ia o lea ua fofoga manino le Maota. E lelei foi lea o se faamanatu foi i nisi foi sui usufono e faamoemoe afea le vaega ia ma le vailiu o lea ua saunoa manino ai le Afioga i le Minisita o Tupe. Ia o lea ua aumai le tali manino, tatou faatali i le taimi e fola mai ai le tali manino a le Malo ia e tusa foi o folasaga ua maea ona saunoa i ai sui usufono mamalu o le Maota. Faafetai. Ae tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu, lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Tupe e faaauau le saunoaga. Manatu o lea ua maea paleauau le taliga o le sua ma le tautega paia o le Maota. E talitonu foi ua maua se faasiligamalosi aua le faaauauina o le tatou galuega. Ae o le viiga i le Atua i mea aupito aluga ma le manuia i le lalolagi, o le finagalo alofa i tagata. O le upu e faamamafaina, alofa i tagata. Faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa o lenei itumalo e faaleo ai foi se sao aua le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026 ua felafolafoai nei i le Maota. Lou itumalo pele Satupaitea, se taimi ona ou afe atu lea aua lau tapuaiga. Ae manatu, tapuai maia ma le manuia, se i fai lou faatauvaa e molimoli la outou tofa. O le lauga muamua a le tatou itumalo aua lenei Paeaiga lona XVII, a o le lauga muamua a lo outou sui usufono i le Maota Fono ma le Palemene o Samoa. O le viiga lava ma le faafetai i le Atua e le faaitiitia pei ona avea ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai e fai mo tatou sui. O lea ua e faata'i le mua o le taeao ma momoli lapalapa o malo aua le tatou taulaga faafetai i le Atua, aua Lona agalelei ma Lona alofa, o Lona mana ma Lona malosi ua mafai ai ona taeao fesilafai le taeao i le lagi e mama, le soifua laulelei o sui usufono mamalu o le Palemene aemaise o lenei Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua paia le taeao paia, ua mamalu le aso mamalu, aua e paia le Atua na faia le taeao ma le aso lenei. Ua paia ma mamalu ai le Maota ma le Fonousu a Samoa, aua e maota tauave le Maota Fono i Tiafau, o le Maota o tupu ma tamalii, o le laoa o faleupolu o tofiga. O le Maota foi o le tagamamanu ma le filigaafa a Samoa. O le Maota ua tulutuluitao ua soo ona taiao, a o le Maota foi e lau i le tofa manino ma le faautautaga loloto, ae poupou le faakerisiano aua le Atua ua faavae i ai Samoa. Manatu lenei itumalo, o le siapo ua maea ona mamanu faasolo, o le fala ua maea lalaga ma fola i luma, o le galuega maeaea sa fitaituga i ai o tatou tuaa ma matua ua fai i lagi le tuligasia ma ua lagomau mai i tiasa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, matau atu i faamaumauga sa auai le uluai faipule o lenei itumalo, le Tofa i le Vaimalae ia Honorable Asiata Lagolago i le uluai Palemene ma le uluai Kapeneta a Samoa i le 1961, ma sa avea foi o ia ma Minisita o Faatoaga. E mimita ai lenei itumalo aua sa i ai lo latou faipule i le amataga o le Palemene ma le Kapeneta, a o sauni atu lo tatou Malo Tutoatasi mo Samoa i le 1962. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tau ia ina ou taia pulaa o Tailulu ma ou faia tula o I'asa, ma ou faatulou le paia maualuga o le Maota Fono nei. Faatulou atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, avatu le faamanuiaga a lenei itumalo. Ia manuia lo oulua tulai mai aua le faafoefoeina o le Maota o Samoa. Faatulou atu i lau Afioga i le Palemia, lau Susuga i le Laaulialemalietoa, o lo o e maimoa tapuai mai i atunuu mamao ona o sailiga matagi aua lou soifua maloloina. Tatalo a lenei itumalo, ia to manu, maua le faamalologa ma toe faafoisia lou malosi i le tino, le mafaufau ae faasilisili ai le agaga. Faatulou atu i le lua sa seelua, lua Afioga i Sui Palemia, le mamalu o le Kapeneta ma Sui Minisita. Faatulou atu i lena itu o le malu, le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga i le Toe Ulutaia o le Maota, lau Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, faapea lau Afioga i le Sui Taitai, lau Afioga i le Sao na Faapito, ae a le mamalu sui usufono o le Palemene. Faatulou atu foi lau Afioga i le Failautusi ma le mamalu o le tatou Ofisa o le Fono. Faamalo fai o le faiva, malo le galulue i le tautuaina o le Maota. Faatulou atu foi tupu ma ee i afioga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo ma Matagaluega Tumaoti, malo le galulue. O outou faiva lava e manuia ma malosi ai le Malo ma le atunuu i o outou faiva alofi aao. Faatulou atu foi paia o Samoa ua mafai ona tatou faatasi i lenei taeao. Faatulou atu le tapuaiga a Le Ao Mamalu o le tatou Malo, lau Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lou Masiofo. Faatulou atu i lo outou sa seetolu, na afioga i Sui o Fono a Sui Tofia ma o outou faletua. Faatulou atu i le Ofisa o Faamasinoga, le afio o le Faamasino Sili ma le mamalu o alii ma tamaitai Faamasino. Afioga i le Peresetene faapea le mamalu o Faamasino o Fanua ma Suafa. Faatulou atu foi i le tapuaiga a Samoa, paia aua Tama ma Aiga, o Aiga ma Tama, Puleono ma le Falefa o Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Too o le Fua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le vaea le falaooto aua le faigamalo a tatou uso i Sasae. Faatulou i le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma le Kovana Lutena. Lau Afioga i le Peresetene ma le Senatoa o le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma Maota e lua ma le mamalu o le Faigamalo. Paia aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma le Launiu Saelua, afio Maopu, afio le Laau Amotasi ma Faatui, le mamalu tootoo o le Faleula Tauaitu ma le Faleula Tautagata ma upu i le Manuatele. O paia na tapuaiga a Samoa mai le tai samasama o le Tuimanua seia paia le tai ulaula o Nafanua, na tauilo ai manu o Malo, fai mai na emo ai le uila laulelei i mataniu feagai ma le ata, Malaeola ma Gafoaga, Faleu ma Utuagiagi. Ua ao ai Samoa i le talalelei a le Atua, ua mafua ai le taeao lenei. Faatulou atu ai i le saofaiga o Ekalesia Kerisiano e fia i totonu o si o tatou atunuu. O Aiga Sa Levi o lo o latou faanonomanu i le Atua i la outou galuega faaositaulaga aua se manuia o Samoa ma ona tagatanuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea lenei itumalo e faaali se manatu i le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026. Muamua ona ou momoli atu le faafetai, faafetai a lenei itumalo i lau Afioga i le Minisita o Tupe, lau Afioga Mulipola Anarosa faapea le Tamaitai Ofisa Sili Saoleititi ma le Matagaluega o Tupe, tusa ai ma le galuega fita sa feagai ai i le tuufaatasia ma le faasoasoaina o le tamaoaiga o le atunuu i lona tulaga e pei ona i ai nei. Mea moni e le faigofie le galuega. Faafetai atu foi i le Taitaifono o le Komiti o Tupe i la outou galuega fita i lena lua vaiaso. Sa tatou le momoe i le ao ma le po aua le faatalatalanoaina o lenei Tala o le Tupe. Faafetai foi i Matagaluega e fia sa autovaa mai aua lo outou sao i le tau faamaninoina o le tatou Tala o le Tupe. Ua faamalo faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o le tulaga o lenei itumalo o le Minisita Lagolago o Tupe, o le sui foi o le Komiti o Tupe, ou te faasilasila atu ai ua lagolagoina ma taliaina malosi e lenei itumalo le Tala Faatatau o le Tupe 2025/2026 i lona aotelega e $1.27 piliona. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ne i fesili pe aisea? Nai mafuaaga laiti nei. Muamua, ua matauina e lenei itumalo le siitia o le tamaoaiga GDP mai le 4.2% tausaga talu ai i le 4.5% ua i ai nei. O lo o faaalia ai le malosi uunaia o faiga faapisinisi, siitia o turisi aemaise galuega tetele o lo o faatupe e le tatou Malo. Galuega e pei ona i ai le maketi i Savalalo, Atele Pack House, faatanoa i Alaoa faapea ma le poloketi miliona ua faatupu ai galuega ma fesoasoani i le tamaoaiga. Lua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua siitia tupe maua i totonu o le atunuu. Ua siitia tupe fuafuaina i le $941.7 miliona mai le $898 na i ai. E tau mai ai i i, ua galulue malolosi o tatou tagata. Ua faateleina le faatauina e tagata oloa, spending, ma ua lelei le totogiina ma le aoina mai o lafoga, lelei le system tax collection. Faafetai atu ai i le Ofisa o Tupe Maua revenue. Tolu, ua siitia tupe mo tatou itumalo. E ala lea i le siitia o le poloketi o le miliona, $1.8 miliona, ua faatupulaia ai le avanoa e pule ai e le itumalo a latou fuafuaga ma poloketi e fia faia aua manuia o latou itumalo. Ma ua atinae lava e le itumalo le manuia mo latou tagata ma manino ai o le poloketi a le Malo e mo tagata lautele. Pau le mea, pei foi ona saunoa i ai nisi o sui usufono, ia mataitu, ia mulimulitaia taiala ma manulauti o lo o faataoto mai i taiala mo le atinaeina o Samoa PDS. Lona fa, ua faaitiitia aitalafu a Samoa. O se vaega lelei tele ua faaitiitia ai le 18.8% o le GDP mai le 41% sa i ai. Lona uiga, ua le toe faalagolago Samoa i ni nonogatupe tetele, ua totogi aitalafu i taimi tatau. Lona uiga ua tele galuega tetele ua faatupeina fesoasoani mai fafo grants ae le o nonogatupe. Lona uiga ua fausia e le Malo se lumanai e aunoa ma le faalagolago tele po o le faamamafa i aitalafu. 5. Ua faaopoopo fesoasoani mo tagata matutua ma aiga vaivai, siitia o le penisione tagata matutua faapea tupe mo tagata e i ai manaoga faapitoa. Faaalia ai le agalelei ma le alofa o le Malo mo ona tagata aemaise o tagata le taualoa. 6. Ua lelei le pulega ma le faaaogaina o tupe a le Malo. Ua na o le 3.5% o le GDP i le tupe pau fiscal deficit pe a fuafua i le paketi atoa e $1.7 miliona. Foliga mai e le o ova laitiiti le tele o le faaalu a le Malo, e na o galuega taua e faaalu ai tupe, pei o auala, falemai ma pa puipui taligalu. O ni teu faafaigaluega e aoga mo le lumanai, ae le o ni tupe e alu fua e faaalia mai ai le taitai lelei ma le pulega faaeteete o le tatou Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o mafuaaga ia ua taua i luga ua lagolago ai e lenei itumalo le Tala Faatatau o le Tupe, ma molimoli atu ai nai manaoga laiti ia a lenei itumalo. Lau Afioga i le Minisita o le Siosiomaga, e manaomia lava, vaai atu ua siitia le tatou tupe i lenei tausaga. O le taligalu a lenei itumalo ua manaomia le fesoasoani. E pei ona silafia le siitia o le suā sami aemaise o le lamatia o lenei itumalo e oso le tsunami i Iapani ma Hawaii ae afatia atu ai lenei itumalo. E pei ona silafia o Satupaitea e taoto i le ala i saute o le motu. E faasaga sao lava le mea e tau o le fault line o Mafuie e mafua ai tsunami. I le 2009 i le tsunami, sa maliu ai se tina ina ua aafia foi lenei itumalo i le galu. E talosaga ai ma le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Minisita, o lea ua uma ona ou talanoa i le tamaitai Ofisa Sili o lo o i ai le igoa o Satupaitea i totonu o taligalu mo lenei tausaga. Lau Afioga i le Minisita o Galuega, 3 lava auala galue o lenei itumalo e manaomia le toe sosoo atu i uta ona ua tele ina gasolo ma relocate tagata i uta e galueaiina le eleele aemaise o le fefefe pe a oso tsunami. A toe maua lava se faaopoopoga pe tai 2 kilomita, ua lava lena mo lata paeaiga. 3 auala i le Kolisi o Uesiliana, ua talosaga mai ua matua leaga le auala e manaomia le toe fai ma faata lelei. Pei ona silafia o le kolisi lea e na o le 2 ai kolisi i lea itulagi. O lo o aooga ai alo ma fanau i Palauli 2, Palauli 3 ma Satupaitea. O lo o aooga ai foi alo ma fanau mai Faasaleleaga, ae o lo o nonofo ai foi ma papaaao ai susuga i faifeau faiaoga i totonu o le lotoa. O lo o latou faaaogaina lenei auala. Faamolemole, taoto atu i ina i lau faasoa, e na o le 1 kilomita le umi o le auala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a faamuli se faamatalaga se i ou liliu ane lava i si ou itumalo na mafua ai ona ou tutulai i totonu o lenei Maota. Talofa, lou itumalo pele Satupaitea, e pele lava oe i le agaga ma le loto. Aisea? Aua so o se tagata lava na fanau ma ola i totonu o le itumalo, e mamafa le toto, e mafanafana le toto, e mafanafana le mafutaga, aua sa tatou ola ma militino faatasi i aso uma, o lo outou silasila mai ma vaavaai atu. Faatalofa atu i lou nuu o Pitonuu, aua le susu o le Aiga Samoeleoi i lo oulua toalua Tavui ma Gasu, o le aiga fai mai na mua i aiga o Samoa. Afio Tuimaseve, afifio Tapaau, alaalatai Tapaau le Fago, o le mamalu lava lea i le Alataua. Faatalofa atu i lou nuu o Satufia, afio lau Afioga i le Sao Fagaga ma lou aiga, alaalatai le Matua Afia, o le mamalu lava lea i le Alataua. Faatalofa atu i lou nuu i Vaega, aua le afifio o Asiata ma Asiata ma Asiata, afifio le nofo fealoaloai lo outou aiga sa Asiata, o le vaa i malae, o oe e fai lou pou i Tumua, aua o oe e falefa i ai Tumua, ae ogo i ai Pule aua Salafai. O lona uiga, o oe o le toaiga o Tumua i Puleogo, ae o le toaiga foi o Puleogo i Tumua nei. Afio lau Afioga Tupai Vaililigi o le Vaaiki, o le toa manumanu aua le vaatau a Gafanua, o oe na e tau le taua, mafua ai ma maua ai le uluai tafaifa o Samoa, le Tuiaana, le Tuiatua, le Gatoaitele ma le Vaetama Soalii. Afio Savalemua ma le suafa o le Fauatea, afifio Tapaau, alaalatai le mamalu i le nofo a Pule, mamalu lava lea i le Alataua. Faatalofa atu i le susu o le aufaigaluega totofi a le Atua o Tama Faasau o le Lagi i so o se fatafaitaulaga i totonu o le tatou itumalo. Faatalofa faapitoa atu i si ou tama faaleagaga ia Viliamu Vaisi Sagote ma le faletua ia Laupama, faapea lo oulua sa seelua i faifeau puleaoga ia Tuivanu ma Foua ma oulua faletua, faapea le mamalu i laumua e lua, faapea le Matagaluega i Vaega. Faafetai i o outou galuega fai o le tatalo ma faanonomanu i le Atua aua Satupaitea ma ona tagata, ia manuia le itumalo ma maua pea le fetausiai ma le nofo fealofani. E le faagaloina le fautua i faletua ma tausi, saoao ma tamaitai ma augafaapae, o outou lava o le pae ma le auli i taimi faigata. Le malosi o le itumalo aua Toleafoa ma le aumaga, seia oo lava i alo ma a tatou fanau. Malo le soifua, malo le lagi e mama. Mai le taele o le loto ma le agaga, momoli atu le faafetai tele o maua ma lou toalua, aemaise o ma aiga uma i la outou faaeaea. Ua to la outou puleto i la outou tofa saili ma le filifiliga a lo tatou itumalo, ua avea ai lou nei faatauvaa e fai ma outou sui faipule e auauna ai i le tatou itumalo e ala i upufai o Malo ma le Palemene o Samoa. Faafetai, faafetai, faafetai tele lava. O la outou pule lea. Manatu e vaivai ma valea ma faatauvaa i le tou auauna, ae talitonu e manuia faiva i la outou tatalo ma la outou tapuaiga mana ma la outou faamalosi mai tatou te tausoa faatasi i le tatou galuega. O le upu moni, e mama se avega ma faigofie pe a tatou galulue faatasi. Avea foi lenei itula lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le faagalo foi tae o atua, aua le tautua matavela a le Afioga ia Lautafi Serafi, o le sa seei mai le tofi o lenei itumalo i le tele o tausaga. Momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Matua, faafetai mo au galuega lelei sa faatino mo le tatou itumalo i na tausaga e tele. Sa e tauave ai le tofi, faamalo tautua, malo ua ae malo ua faiva. Ua taumamafa ma feinu le itumalo i lou maau. Faamalo, faafetai. Faamanuia le Atua i lau Afioga. Si ou uso, tofa le Suafa ia Asiata Tuasivi, sa matou tauva faatasi. Faafetai le taalo faatausala, faafetai le taalo faatamalii. O taua lava o le uso aua sa ta o faatasi i lenei pati. Faamanuia le Atua i le aiga ma fuafuaga uma o le lumanai. Faamanuia le Atua ma ia faafualoa lou soifua. Le galo le paia o si au Komiti i la outou fitaituga aua le faamoemoe sa outou timuia laina ma saukia aua le taumafaiga o lenei faamoemoe, lea ua tau lo outou ai. Faafetai i lo outou faaeaea. E leai se auro, leai se ario, tau i ai lo outou galuega. Faamalo faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia faamauina foi le faafetai i aiga ma uo o lo o aitaumalele mai i atunuu mamao i lo outou agalelei mo le faamoemoe pei ona faatagisia ai foi la outou fesoasoani. I Ausetalia ma Niu Sila ma Amerika, aemaise foi i latou o e sa malaga faapitoa mai e aumai la outou lagolago i le tatou faiga palota. Le faagaloina nai ou tina matutua i Niu Sila, si ou tina sa atoa le 90 tausaga i le masina na tea nei, aemaise si ou aunty o Lina ua 92 tausaga. Faafetai i le lua tatalo, faafetai i le lua tapuaiga ua manuia ai faiva o lo outou atalii. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua faapau mai ai i i se leo o lenei itumalo. Ae o le a se faafofoga a lau Afioga ma le Maota? O le a se upu ua sopoutu ma ua sopola i lau faafofoga ma le taumafai atu? Faamolemole, faamagalo le vaivai o le sui usufono. Ona faapea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, maua lau tofa paia, maua le faauuga mai le lagi aua e le faigofie le nofoa ma le galuega, o ou mama na. Alofagia e le Atua le Afioga i le Palemia, maua le faamalologa ma ia vave ona toe faafoisia lona malosi aua lona valaauina ma le taitaiga o le tatou atunuu. Maua le tofa i afioga i Minisita, se lagolago a Sui Minisita. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Taitai o lena Itu ma lou Sui Taitai. Maua le tofa fautua aua sui usufono mamalu o lena Itu o le Maota. Faafetai galulue ia outou susuga Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo ma Matagaluega Tumaoti. O outou lava e tua atu i ai le tatou Malo. Muliai se faafetai i lau Afioga i le Failautusi ma le mamalu o le tatou Ofisa. Maua pea lo outou atamai ma le malosi aua galuega ma le tautuaina o le Palemene o Samoa. Manuia le tapuaiga a lou itumalo, manuia le tapuaiga a Samoa o faafofoga mai, manuia le Fonousu a Samoa. Soifua ma ia manuia. Ua faamalo le saunoa faatamalii Satupaitea, se i vaeane lau Afioga i le Minisita Lagolago o Tupe, ia ua seei mai ai i le tofiga. Ua oooo foi lau tialele malie i lou itumalo o lo o taputapuai mai, ia na se i e tapa tulia le tata i le alofa ma le agalelei foi o le Atua i e na nofoia le nofoa o le itumalo. Faamanuia le Atua i tofiga ua tofia i ai lau Afioga. Ia, o lo o tatala pea le avanoa i se isi sui usufono aua le saunoaga faatatau i le Tala o le Tupe. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua maua atu o lea ua tutulai mai le… Ia, se i malie lava lau Afioga i le Sui Minisita se i tuu atu lava le avanoa i le sui usufono mo Faleata 4 lea o lo o tutulai mai. E leai se afaina pe a alaala mai pea i lou nofoaga lau tofa i le Igoamatua. Saunoa ia ua avanoa le Maota. Taumafai atu pea. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa o lenei itumalo. Ou te faatulou atu i le paia maualuga o le Maota o le Palemene i lenei taeao, aua Lepea ma Vaitagutu ua maota tauave aua Tiafau o le faautugatagi a Samoa i ona upufai o Malo. O le malae e lipoi ai upufai o Samoa, e talatalafulu ai le tofa ma le faautaga oooo aua sui usufono mamalu uma o le Palemene o Samoa. Ia, tulouna ia le paia o le taeao ma le aso. Ou te faatulou atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Ua tatou le faatasi nei ma le Afioga i le Palemia, tatou talosia ia le apulu i tofaga ma le falaefu o le Taitai o le Malo. Taulu taulu le finagalo o le Atua ni afuafu toe faafoi lona soifua laulelei toe taliu mai e faaauau lona valaauliaina. Ou te ofo alofa atu foi i lau Afioga i le Sui Palemia, ia faapea foi Minisita o le Kapeneta, afifio Minisita Lagolago. Ia, afio foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai faapea foi le Sui Taitai, sui usufono mamalu uma o le Palemene ua tatou faatasi i lenei taeao. Ou te ofo alofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo ua tatou faatasi i lenei taeao. Ou te faatulou atu foi i le paia o Samoa i lau tapuaiga, aua le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, afifio le Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou faletua. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili e faapea foi le Afioga i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, alii ma tamaitai o le Faamasinoga, Faalapotopotoga o Faauluuluga o Malo mai fafo. Ou te faaleoina foi le agaga fia pai atu aua le tapuaiga a Samoa, aua Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ae tainane foi Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Faatui ma le Auvaa o Tootoo, paia i le Manuatele ma le Faigamalo a Tutuila ma Manua, aua le afio o le Kovana Sili faapea foi le Lutena Kovana. Ia o ou paia na Samoa, o paia ua uma ona tafaitoto, tafaitoa, tafaimalo, o paia foi ua uma ona tafai faafaleupolu. Tulou, tulou, tulouna ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua sila le lagi aua le tatou taulaga molia i lau Afioga i lenei taeao. Ia tau ia ina sisila mai fofoga alofa o le tatou Matai Sili, o le Atua o le manumalo, auina mai Lona Agaga Paia e tautoaluaina sui usufono uma o lenei Maota, ia aua le tatou alofaiva i le tatou galuega ua filifiliina ai tatou mo lenei Paeaiga Lona XVII. Ia foi atu ia la le viiga, le faaneetaga ma le faamanu i lo tatou Atua manumalo, o Ia lava e auga uma i ai mea uma tatou te mafaufau i ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua i lumamea le Tala Faatatau o le Tupe. Faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe faapea foi le Matagaluega o Tupe. Ma i lau matau i ai i le Tala o le Tupe lenei, o le faamaeaina lea o le Tala o le Tupe i le 2025 i le 2026, ma e le o atagia ai tulaga o le faalauiloa ma le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e pei ona faalauiloa ai lana faalauiloa i ana road show. Ia ma ou te talitonu o le Tala o le Tupe lea o lo o lumanai nei i le paketi o le 2026, 2027, ia o i ina lea ou te manatu o le a faasao mai au lau Afioga i le Minisita pe afai o lea, o le a agai i ai fuafuaga a le tatou Malo ua tulai mai nei, ia aua le folasia foi o faamanuiaga mo itumalo taitoatasi e 51 e pei ona folasia i le anavatau. Ia, a o le i oo atu la se faamatalaga i le Tala o le Tupe lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te avea lenei avanoa taua e momoli atu ai le faafetai tele i lou itumalo Faleata 4. Faafetai i lo outou talitonuina pea o au e avea ma outou fofoga i totonu o le Palemene o Samoa. Faafetai i la outou faiga filifiliga, faafetai le lotomau, aemaise o le matimatiina o le fuainumera e maua ai le faatuina o le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e pei ona ua pale mai ai nei e faatautaia le sa o le tatou atunuu i lenei vaitau. Momoli atu le agaga faafetai, faafetai tele i le tatou itumalo. Ia faafetai atu foi ia i laua sa matou tauva, lau Afioga i le Gafoatoe Pepe Christian Fruen, ia e faapea foi le Tofa ia Mapu. Ia, ua taoto lava faiga faavae a le tatou itumalo, e le utuvaitofo i ai se isi. A uma lava le palota ua uma, leai se isi e mafaufau e ave ni mataupu i le faamasinoga e faamaasiasi ai fua le itumalo. Leai se mea faapena, o faiga faavae na o lea ua taoto ai le tatou itumalo. Ae faafetai i le Gafoatoe i lona amanaia, ua le malo foi le taumafai mai o le HRPP e fai le tagi e faasaga ia te au. Ia, momoli atu le faafetai tele i le tatou itumalo. Faamanuia le Atua i le tatou itumalo, ae tapuai maia ma le manuia. O a uma faamanuiaga ua folafolaina e le Faigamalo a le FAST, ia o le a taumafai lava e lufilufi limalelei le Komiti ma au nei, ia aua le manuia o le tatou itumalo. Ia, le paia e o le tatou itumalo, o le agaga faafetai lena. Faafetai foi ia i latou uma lava o e sa alolofa mai ma fesoasoani mai i le tatou faiga palota, le tatou mafutaga i Ausetalia, i ou aiga ma uo, e faapea foi le mafutaga i Niu Sila. Faafetai tele lava. Faafetai foi ia i latou uma lava o e sa alolofa atu ia te au a o ou i ai i le falemai i Aukilani. Sa faapea ailoga ou te mafai ona ou sau i le taimi o le palota. Peitai, ia o le alofa o le Atua ua mafai ai ona faataga mai au e le fomai ou te sau ai. Aua na manao atu lava le taitai ou te nofo mai pea i o ou te malo lava i lau palota pe a tusa lava po o la ou te i Niu Sila. Ae na ou fai atu ia Laauli, leai, ou te fia alu atu lava. Ia lea na ou sau lava i le palota, ae faafetai i le tatou itumalo i lo outou alolofa moni ia te au. Ia e ui lava ua i ai nisi suiga i lou tino, ia lea foi ua e toe fai loa lou vae faapipii, ia ou toe alu foi lea i le Atoa, ia ona outou silasila mai foi lea ua ou toe alu atu foi tatou feiloai. Ia manuia tele le tatou itumalo aua le lumanai o lenei Paeaiga, ae tapuai maia ma le manuia. O nai mataupu ia e fia faaleoina ai manu o maua lou avanoa. O le tatou itumalo o lo o afifio ma alaala i fanua ia e Toamua Uta. O lea ua ou vaaia i le asiasiga i le aso ananafi, o lo o ua i ai le nofoaga lea ua faatafuna faalapisi e nisi o le mamalu o le atunuu ua lafo atu i ai le lapisi. Ma o lea foi ua uma ona ou fautuaina ia outou uma lava ia lea e latalata atu i nofoaga ia, ina ia vaai uma tagata ia lea e o atu e avatu latou lapisi, faasino i ai le nofoaga i o i Tafaigata e lafoai ai a latou paupau. E le faia i ina i uta i Toamua uta ni mea e avatu ai ni tini taavale ma ni mea e gasu atu i ai. O fanua o le Malo o lea ua faaaoga e tatou. Ia o le fautuaga lena i le tatou itumalo. Lau Afioga i le Minisita o Aoga, lau Afioga i le Laau na Fausia, i le Paeaiga lea na tuanai atu nei, ua uma ona faatulaga e le Afioga i le Minisita sa i ai ma le Pule Sili o le Matagaluega le fausia lea o le faleaoga fou o Toamua ma Saina Primary School e le Malo tele o Amerika. Peitai o feutagaiga ia lea na to'a mai nei ina ua faafuasei ona tulai mai le mea lea ua toe faia nei le tatou faiga palota. O lea la ou te talosagaina ai lau Afioga ina ia faamautu mai le tulaga lea. O lea ua uma ona matou feiloai ma ua talia foi e Amerika le talosaga a au nei ma le Komiti e fausia le faleaoga lea o Toamua ma Saina Primary School i le tau e $1.5 miliona tala. Ia ma o lea e fia talosaga atu ai i lau Afioga, lea foi ua uma ona feiloai atu i le Pule Sili o le tou Matagaluega, ia e faamautu mai le tulaga lea. O le agaga ua ou afea ai le itu lea, ona e tele nisi tapenaga a le Komiti aemaise foi o le matou falelua o Toamua ma Saina i ni nofoaga e fia tapenaina mo le faaauauina o aoga a le fanau i totonu o le 6 masina lea e fai ai le galuega lea. O le mea lea lau Afioga i le Minisita, faamolemole e talosagaina lau Afioga mo le faamautuina mai o le tulaga lea. Lau Afioga i le Minisita o Felauaiga ma Alatetele, o le mea lea e tupu nei i taavale lavevea, ua tatau lava ona fai se fuafuaga a le Malo ina ia insure uma lava taavale feoai i luga o le alatetele. It's a must. Ona o le tulaga lenei, a lavea le taavale, aua ua maua ai au, soa e le isi taavale, leai se insure, fai le feagaiga e ave lau taavale e ave e fai ae totogi e ia le pili, e fiu e tuli. Ae tatau lava ona so o se taavale afi i luga o le auala, e le tatau ona toe pasia pe a leai se insurance. Silasila i ai lau Afioga i le Minisita. Ia ma e talosagaina foi lea mataupu ina ia silasila totoa i ai le tatou faigamalo. Lau Afioga i le Minisita o Felauaiga ma Alatetele, o lena ua tuuina atu le matou tusi i le Matagaluega ina ia o atu se asiasiga a le LTA ona o lo o i ai vaegatupe o le matou poloketi o lo o taofia e le Ofisa o le Tupe seia verify atu e le Matagaluega i le vaegatupe lea sa faaaoga e fai ai a matou auala galue, le auala lea i Safune ma le auala lea i Toamua. Ia ma o lo o talia pea lau Afioga i le Minisita faamolemole, o lo o manaomia le oo atu o le tou Matagaluega e silasila i ai i le faatinoga o ala ia po ua talafeagai ma faiga faavae. Ae ou te le iloa foi po o le a le mea e ala ai ona toe o atu fua le LTA e toe asiasi i auala, o la ua lelei le faagasologa o galuega, ia ae pei e tasi lena itu i le ofisa lea o le poloketi e toe silasila totoa i ai. Ia ona ou oo mai lea lau Afioga i le mataupu lava lenei o le Tulafono lea o le LTRA 2008. E toatele le mamalu o le atunuu e le o malamalama i le Tulafono lea. O se Tulafono ua matua ogaoga tele. This is a cunning law and must be removed. O se auala ua matauina e faaliliu eseina ai fanua faaleaganuu. Ae ou te ofo i le fai o nei Tulafono a o la e feteenai ma le Faavae. Lau Afioga i le Taitai o le Malo ma le tatou Faigamalo, ia silasila i ai i le Tulafono lea. E matautia le Tulafono lea, ma ou te fautuaina foi le tatou atunuu atoa, aua ne i faaaogaina le Tulafono lea. E le lelei mo tatou. O le auala e lisiina atu ai le fanua, a le mafai e faamau ai nonogatupe, a le mafai ona totogi, o le auala lena ua fuafuaina e le Tulafono lea e liliu ai le fanua e avea ma fanua saoloto. Ua matua feteenai lava ma le Tulafono Faavae. O le mea la lea lau Afioga i le O le tatou mea e fia Faigamalo. faasao lau Afioga, e le Ia, o lo o i ai le sao faauilavea, le se i mataupu onosai mai le sui usufono mamalu o lo o... Ia, o saunoa lo lau o Afioga i aumai le e le Taitai o le Itu Agai. e le sui usufono. Pau lava le Le mea la e aumai, e mafai ona lisi le fanua faaleaganuu. E tai pei o lisi ia e fai ai faleoloa. E le fai ai nei faleoloa, a e manao e lisi se vaega e fai ai se faleoloa ona lisi lea. O le tulaga lena la e afio mai o le afioga ia Fiame, o ia lea sa aumaia le Tulafono i le Palemene ma pasia ai. O le matua sese o le mataupu o lo o aumai e le sui usufono. Ia, malo faafetai. Ia, o le finagalo lava o le sui usufono o lo o faaalia e agai i le Malo o tu nei. O lona lava finagalo saoloto e faaalia ai foi ia vaega ua oo i ai le saunoaga. Ia, ae Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea lea ou te tulai atu ai, ona o le Tulafono ua uma ona pasia e le Palemene lenei. Lea ua maua atu lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lea lava e maua atu le tulaga lea, o lea foi e lilifa le finagalo i se teuteuga o le Tulafono. O lea lava e ave le finagalo o le sui usufono lava ia o le itumalo agai i le Malo o tu mai, pe i ai se faatofalaiga i le tulaga lea. A o lea ua maua atu o le Tulafono ua pasi. Lau Afioga i le Fofoga Ia Fetalai. faaauau le. Ia tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, leai e leai se agaga e faalavelave i le saunoaga a le Afioga i Faleata 4. Ia, atonu o lea lava e tele foi ina lotea i lenei Maota lenei Tulafono e oo lava foi i le Faamasinoga, ua uma foi ona taoto iuga a le Faamasinoga, e le toe oo tele la i ai se lagona. O lea e saunoa le Afioga i le Taitai o le Itu Agai i le tulaga o le lisiina. A o le faatinoga o lena lisi, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatau ona resitala le lisi i lalo o le suafa o le tagata e toatasi. O le resitalaina lena. O lona uiga, o lea ua aumai mai le pule a le aiga i le pule a le tagata e toatasi ina ua resitala i lalo o le faaaoga ai le Tulafono le la. Ia pei o le agaga lena, aua la o le pule a le tagata e toatasi, e mafai loa ona pule lava ia i le faatinoga. O le faamaninoga lena o so matou vaivai lau Afioga i le tulaga o i ai le Tulafono. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faamalo faafetai i lau Afioga i le Sui Lau Afioga i le Fofoga Palemia, pei Fetalai, lava ona ou soso e atu i maua le se mataupu avanoa? lea, o le finagalo lava ia o le… Se i onosai mai lava le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai o lo o avatu le faasilasilaga a le Nofoa. O le finagalo lava ia o le sui usufono o lo o faaalia agai le Tulafono, a o le Tulafono lea ua maea ona pasi. O le finagalo lava ia o le sui usufono o lo o saunoa nei, ia e faatatau agai i le faigamalo foi ma vaega ia ua i ai, pe Afioga ono i le i ai Fofoga se Fetalai, teuteuga i le tulaga lea. Na e sao lau Ae faaiuga, o le Tulafono lea ua ae maua pau o ona le pasi. Se i mea, onosai mai lava lau o Afioga i lea le e Taitai. faafogafoga mai tagata i saunoaga. Se i onosai A mai na e lava lau sao Afioga i le lau, Taitai o le Itu Agai, o lea se i lau faauma atu foi le saunoaga, le e toe tilotilo i le ai le avanoa. Malo i le manatu faatu o le sui usufono. O lea ua maua atu, se o le solifono foi le avatu o le faaiuga a le Nofoa ae tutulai mai le sui usufono. O lea lava e tuuavanoa atu. O le finagalo lava o le sui usufono ia o lo o faalautele le finagalo o le sui usufono agai i le Malo, a o se taimi foi tali manino le Minisita e ou le Tulafono lea, pe i ai ni faiga faavae e mafai ai ona i ai ni suiga e tauala mai i se Tulafono Tau Faaofi. Ia o le manatu lea o le Nofoa. O le mea lea, ia malilie se i tali le Malo, lau Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai o le Itu Agai, lea foi ua saunoa manino le Afioga i le Sui Palemia i le tulaga lea, ae tatou malilie ia, e maua le atoaga o lea vaega pe a tali manino le Malo. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono e faaauau le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai atu lava i le ava ma le faaaloalo e tatau ai. Ia, o le a se mea o... E ava tele lava i le Maota nei ma le talitonuga lava ia o Vaimauga 3, o le Maota lenei o lea e lipoi ai upufai o le tatou Malo, ma o lo o maimoa mai foi le tatou atunuu i so o se tafa lava i tatou faaiuga e fai, ae faapea foi o saunoaga e faalelea. E maniti tino i le faalogo ae saunoa se sui usufono a mea taatia le Tulafono, a o i inei O i le le a la Maota le lenei sao o ma le le mea Fono lea e saunoa ai? O se mea e e fia faasao po o talosagaina se le mea e fia aveese o faamalamalama? faamatalaga ia na saunoa i ai e aua le faaaogaina le Tulafono lena ua maea ona pasia O le lau a le Afioga. sao o le mea lea e te finagalo ai? O se mea e fia... aua e lua lava mea e tulai ai le sui usufono, o se mea e fia faasao po o se mea e Ia, te o fia lau Afioga o le faamalamalama. mea e fia faasao. I le saunoaga a le sui usufono o Faleata 4 lau Afioga, o lea e faapea mai na te fautuaina tagata uma ina ia aua ne i faaaogaina le Tulafono. Ae o le Tulafono lau Afioga e pei ona e mo le silafia e Faleata 4 ma le saunoaga, na fau atu i inei i le Maota e pulea ma fausia Tulafono o Samoa. Ia ma le agaga faaaloalo lau Afioga. Ia, o lea ua maua atu lou finagalo, ia ona o le saunoaga a le sui usufono latou, o le finagalo lava ia o le tagata e ou le eleele ma le tagata o le a lisiina le eleele, e fai lava le laua finagalo. A le finagalo lava i ai e le finagalo e fai e tusa o le Tulafono. A le o lava la e uia le Tulafono, e taatia atu lava ia laua le vaega lena. E faamalulu atu i le tulaga lea, a o le Tulafono ua uma ona pasi. O lea ua tatou iloa ua uma ona pasia e le Palemene, a o nisi vaega e teuteu ai, o le mafuaaga lena o le lauga a Faleata lea e tulai mai. Ma le agaga faaaloalo. Tulai mai Faleata e faaauau le lauga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lea e manino lava le folasaga a le sui usufono o Faleata 4 e uiga i le Tulafono. O lea ou te matua malamalama lelei ua uma ona pasi le Tulafono. A o lau fautuaga lea e avatu i le Malo, e toe silasila i le ogaoga o le Tulafono. O le mataupu lena. Ae leai se mea o le a toe tutu mai fua ma tetee mai fua i le lauga a Faleata. O le agaga o Faleata, toe vaai le Malo i le Tulafono, toe vaai i ai i le Tulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se le aumaia ni upu faavalevalea faapea e fai i totonu o le Maota. E i ai le avanoa o matou e mafai ai ona matou tutulai atu Malie lau e Afioga i le faasao le saunoaga e le fetaui. Malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lea e faaauau le lauga a Faleata. O lo o i ai lou taimi pe a tali le Malo i le tulaga lea. See ese ia le saunoaga Faleata ma le vaega lea, o lea ua faamalamalama atu e le Fofoga Fetalai le vaega lea. Se i tali manino le Malo ma le Minisita e ou le Tulafono lea, ia ona tatou sagai ane lea e auiliili le vaega lea. Ma le agaga faaaloalo. Ia, ua ou matua usitaia le fautuaga a lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te faamalulu atu foi i le Maota o le Palemene i lenei taeao. O le agaga lava ia o le molimoli oo atu i le faigamalo, ia aemaise o le tulai mai o Tulafono foi ua uma ona pasia e le tatou Maota, aemaise o Tulafono ia o lo o uia ai le tatou Faavae, aemaise o le tatou Constitution i Tulafono faapea e oia ai le tatou Tulafono Faavae. Ia, pei o le agaga lena e E le o oia se faavae. A na faapea e oia le faavae, e le mafai ona pasia. Malie maia le finagalo o lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Malie Faleata lou finagalo, o lea ua faamalulu atu le Nofoa, see ese ia lou finagalo mai lea vaega, ia se i oo i le taimi e tali ai le Malo. Ae faaauau mai lau saunoaga. Ia, faafetai ua ou usitaia le finagalo o lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le tasi o mataupu e fia fautuaina ai le tatou Malo, o le Tulafono lava lea ou te pisapisa soo atu ai lava i se Tulafono o le Faiga Palota. Faafetai ua le oo ni tagi a le itu a le HRPP i le 20 lea na folafola e le Taitai o le Itu Agai. Aua ana faapea e latalata le numera, ia o le mea lena foi e oo i ai tatou. Ae faafetai na o le 8 tagi ia ua oo i le Faamasinoga. Ia lea ua tele foi o isi mataupu ia lea ua matau atu ua toe faaui i tua. A o lau lava ia fautuaga i le mamalu o lenei Maota, o ai lava, se i fesili ifo lava po o ai lava se isi o tatou e leai sana tupe na faaalu i le faiga palota lenei. E ese lava Samoa ia nai nuu uma o le Pasefika ma le lalolagi i le taimi o faiga palota, i le autovaa mai o tagata palota i manaoga ma mea e mananao ai i le taimi o le palota. A o la e te avea i ai le tupe ae e le talafeagai ma le Tulafono. O le mea la lea, sa ou taumafai atu foi i le Paeaiga talu ai, ae fai foi le matou semina ae saunoa mai le tamaitai foi sa mea Palemia talu ai, e le fetaui lena Tulafono. Ia, a o lau lava ia fautuaga, e lelei ona allocate se vaegatupe e fai ai faalauiloa a le sui ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faamalulu atu i le sui usufono mo Faleata, o lo o tulai mai le faauilavea. E saunoa mai le sui usufono mo Lotofaga. O le mataupu e fia faamalamalama, ou te le o maua lelei po o le sao o le saunoaga a le sui usufono o lo o faapea mai na ou faapea atu e le o sao le Tulafono la e i ai. A faapea o le uiga lea o le saunoaga, ia ou te faasao atu lau Afioga, e leai se faamatalaga faapena, o la e sao le Tulafono. Aua o le ave o le tupe i le tagata, o le faatau lena o lana palota lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo saunoa i le sui usufono mo Lotofaga. Lau Afioga Ia, lau Fofoga o le Fono. Se i onosai mai lava lau Afioga, se i tuu atu le avanoa i le sui usufono mo Faleata 3. E o au e pole tele leaga o au la e fetalai le matua foi o lenei itumalo. Ia, a o lea ua faalua ona pei e sa'i mai i le matou itu tagi. Ae sa ma tauva foi ma le uso vaeane le O le a se mea ua faauilavea ai le sui usufono, o se mea e fia faasao po o le mea e fia faasao. Saunoa. Lau Afioga, sa na avea foi au i le faamasinoga muamua. Lona lua, o lea lava e mau le saunoaga ma le fetalaiga a le Igoamatua i le Paeaiga na tea nei. It's the most corrupt elections in the arena of politics. Saunoaga lea, fetalaiga lea a le i te i ua galo ia ia, lea la ua toe sui lana fetalaiga leaga ua i o. Ae faamolemole, e le o galo au fetalaiga, leaga sa tatou i i muamua. Ma le faaaloalo lava. Ia, o lea ua maua atu le Lau Afioga i le Ia, se i tulai mai le sui usufono mo Faleata 1. O le a se mea o finagalo, se mea e fia faasao pe fia faamalamalama le sui usufono o lo o saunoa? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea e fia faasao, leaga o lea na saunoa mai le Igoamatua, ailoga e i ai se tasi o le Maota lenei e le i avea se tupe. O lea ou te molimau atu, e 5 suegatupe na oo atu ia te au, e uma lelei le faiga palota, na alu atu lava le isi suegatupe o la e fai le matou fono i le Petesa. Na ala ona ou le avea se tupe, ou te le i avea faatasi se tupe i le matou itumalo. Ana le uma lava le palota, ua ala ona ou fai atu lea tala, leaga o lea ou te manumanu leaga sa ou faamasino, sa ou faifeau. O le mea la lea ua ou fai atu ai o le mea e fia faasao, e leai se tupe na ou faaaogaina i lau palota. Ma le faaaloalo. Ia, o lea ua maua atu le finagalo o le sui usufono. Se i fesoasoani atu le Nofoa i le vaega lea. O le saunoaga lava ia a le sui usufono lea ua outou faafofoga, ailoga, ailoga o lona uiga, o lona finagalo e taumate foi lele ailoga e i ai se isi e le i faaaogaina se tupe. Ae le faapea ua matua iloga ona tau atu se suafa o se itumalo po o se sui tauva. O le mea lea, see ese ia outou finagalo ua maea le palota o lea ua tu mai le faigamalo, o tatou foi o taitai o le atunuu. A tatou o nei e toso le faalau o le mataupu lea, ia ua toso ai ma le tatou galuega i lenei aso. O le mea lea, malilie ia sui usufono mamalu, o lea ua fai le filifiliga a le atunuu, o lea foi ua tatou toe pale mai e avea outou afioga ma taitai o le atunuu. Lau Afioga i le Sui Minisita, ia saunoa mai e faamaea lau saunoaga ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia ou te faamalulu atu foi i finagalo o sui usufono o le tatou Maota, se e to'a mai pea le tai. E le faapea ua fai atu se faamatalaga ona faasino tonu lea ia te oe. Leai, o lea e manino lava lau faamatalaga. Ia afai lava e leai sau tupe na faaalu i le palota, ia masalo na o oe lava la le tagata e leai se tupe na alu i le palota. A o tagata uma lava nei e nonofo atu e mautinoa lava na i ai tupe na faaalu i le palota. Ui o lea, ia ou Fofoga te iloa foi Fetalai, ma le sui usufono foi o e Lepa. lelei ona faagasolo, ae soia le saunoa solo i isi sui usufono. Ae talanoa oe ia te oe. Lea ua maua atu lau Afioga i le Taitai. Ia, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea e fia ia faasa'o se i tulai po o le mai a se le Afioga i le Sui fesoasoani foi. Taitai. Faafetai mo le avanoa. Leai o lea lava e faalogologo ma le toto'a, e malie lava le finagalo o le sui usufono o Faleata 1, Faleata 4. Ae tatau ona faamanatu atu lau Afioga, a fa ua tatou see ese ma le mataupu lea, o la e taoto ia mataupu i luma o le Faamasinoga i le taimi nei, lea sa faasalalau mai i le nusipepa, o lea e saofai i i sui o la e aafia i le Faamasinoga. O le tulaga lena lau Afioga e tatau ona faamanatu atu, leaga o la e faagasolo mataupu i le taimi nei. Ioe, O le ala foi lea lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, o le ala foi lea o lea e tuualalo atu le Nofoa ia te oe le Tama Matua le Igoamatua, ia ae faapea foi le maualuga o lau Afioga i le Minisita Lagolago, ona o lo o taoto i luma o le Faamasinoga nisi o faamasinoga e uiga i le faiga palota. Ia ae faaauau maia le saunoaga i se isi vaega e fia faaleleia ai le itumalo. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia ou te faamalulu atu lava i sui usufono foi ua aafia ni o latou finagalo. Ia o le a ou see ese ma lea mataupu. Le paia e o le tatou itumalo Faleata 4, ia lea ua outou silasila i le anavatau a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ua uma ona folasia i ana faiga faavae pe afai o le a tulai mai. E ma e tapuai mai ma le manuia. Afai o le a oo mai le taimi e faataunuuina ai ia folafolaga uma, aua ou te iloa lava e taunuu, e le mafai ona le taunuu. Ia o le a taumafai e lufilufi limalelei le fesoasoani lea a le Malo ina ia faatofutofusia uma le tatou itumalo. Ae muliai sau faafetai i ou aiga uma lava i atunuu e mamao e faapea foi Samoa nei, o e sa latou lagolagoina le faamoemoe o au nei mo le faiga filifiliga a le atunuu. Faafetai i lou aiga o Saale, lau Tofa i le Igoamatua Ale Tauamo, le Itupaepae o Ale Lutiala, e faapea foi lenei foi itupaepae ou te tulai atu ai ia Ale Tuamasaga. Tatou aiga o le Itulua Sa Tunumafono, faafetai tele lava lo outou lagolagoina foi ma lo outou faamaopoopo mai i le taimi o le tatou faiga filifiliga. Sa ou toesea lava i atunuu e mamao, ae sa outou punopunouai lava e faamaopoopo le tatou faiga filifiliga, ia lea ua ou tulai mai ai nei. E muliai foi sau faafetai i nai ou aiga uma lava o e sa alofa atu foi ia te au. Faafetai foi i lau Afioga i le Taitai, lau Afioga i le Palemia ma le tatou Vaega Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i talosaga foi sa momoli atu e tusa ai o lou faatafetafea i atunuu mamao i siiga gasegase. Ia lea ua pule alofa le Atua ua toe foi mai ma le manuia, ia lea foi ua filifilia e le itumalo e avea ma sui usufono o le Palemene, ia e momoli atu ai le agaga faafetai. Faafetai i nai ou uso ma tuafafine, si ou toalua ma si au fanau, e tusa ai foi ma le tatou tutu faatasi i le faamoemoe e pei ona sa lumanai atu nei. Ia faamanuia le Atua i le tatou itumalo, tatou faagasolo lenei Paeaiga, ia tatou mataitu le sau o le au, ia aua foi fuafuaga a le Malo e faamanuiaina ai le tatou itumalo. Ia faamanuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia faamalulu atu foi i finagalo o sui usufono o le tatou Palemene, a i ai se upu ua alaavale, ia lafo ia i nuu le aana e poto lava le tautai ae le atoa i'a i le atu o lona sa. Ia manuia tele le Fonousu a Samoa. Faafetai. Faamalo faafetai. Mea muamua lava, viia le Alii i lou soifua maloloina lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Faafetai le saunoa i lau Afioga, a o se lauga tu maualuga foi i le itumalo ia Faleata. Ia saga foai e le Tapaau Sili lou malosi i le tino a ia siitia pea le maualuga i la le agaga. Ia tumau le faamalologa a le Atua i lau Afioga. Malo saunoa. Ia, o lo o ua tatala atu pea le avanoa i nisi o sui usufono e fia saunoa aua le Tala Faatatau o le Tupe. Ia, o lea ua maua atu o lea ua fou mai le sa o Vaisigano 1, le Afioga i le Minisita Lagolago o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. Tulai mai e saunoa. Faafetai i lau Afioga i le avanoa taua, avanoa e le aumaua. Faafetai o lea ua fano mala o le atuvasa, ua le afea se atua o le ala, ua pe to ni matagi vale, a o lea ua lafo i fanua le faatautaiga. Ua o lea foi ua muamua ona e siitia le faapolo ma le faasagi i le taeao. E momoli atu le agaga o le faafetai ma le faamalo. Faafetai i le tofa mamana ma le faautaga tatala, aua o le mea moni lava i le tatou matafaioi ma le tatou anavatau, ia e manuia lava mea uma pe a faamuamua le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Maota, e faatulou atu i le mamalu o le Palemene. Faafetai i lau Afioga mo le avanoa taua. Ae ou te muamua ona ou faatulou atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afioga i le Susuga i le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Faatulou atu foi i lau Afioga i le Palemia, e ui ina le o saofai mai i lona nofoa, ia a o le agaga lava ou te talitonu o la e tapuai mai ma vaavaai mai i le faagasologa o le tatou fonotaga. O le tatalo, ia alofa le Atua e saga tului le manuia, sau se taimi vave o le lumanai tatou toe feiloai, ia faaauau lona valaauina. Ou te faatulou atu foi i lau Afioga i le Palemia aemaise foi Sui Palemia. Faatulou atu foi i le mamalu o le Kapeneta aemaise foi Sui Minisita uma. Faatulou atu i lau Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai o le Itu Agai, ia faapea foi lau Afioga i le Sao Faapito, aemaise sui usufono mamalu uma, sui usufono o le Palemene. O outou paia ma outou mamalu, o lea ua titonoa i totonu o le Malaefono nei, le Maota o Samoa. Malo faafetai, malo le galulue. E faatalofa atu i lau Afioga i le Failautusi, aemaise foi le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. Faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. Ou te faatulou atu foi aua le tapuaiga mamalu a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, Afioga i Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou Masiofo. Faatalofa atu i lau Afioga i le Faamasino Sili aemaise alii ma tamaitai o le Faamasino, aua foi le Faamasino ma le Aiga o Faamasinoga. Ou te faatulou atu aua paia faale-atunuu, paia lava lea i le afio o Tama ma o latou Aiga, Aiga ma Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E ao foi ona ou faatulou i le tatou uso i le motu i Sasae, paia lava lea ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Tootoo o le Faleula ma upu i le Manuatele. Ou te faatulou atu foi aua Faauluuluga o Ekalesia Faakerisiano uma i totonu o Samoa, ia aemaise o le nofo a faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga, ia aua le tou galuega o le faanonomanu aua se manuia o Samoa ma ona tagata. Ae avea ia lenei avanoa taua ou te faafeiloai ma faatulou atu i si ou itumalo, Vaisigano Nu.1, mai Matia Matia Ituau seia paia Faletagaloa. Mo le silafia o nuu nei e aafia ai Asau, Auala ma Vaisala. O le paia lava lea i le susu mai ma afio mai o aiga, afio le falefa o Usoalii, afio le Maopu, lau Afioga Tupua ma le Aumaga, aemaise le sa le aiga Sa Taneavae. Afio le falefa o Usoalii, afio le afio lau Afioga i le Sa Lilomaiava, susu mai Samoeleoi, afio mai le aiga o Mavaega, maliu mai Salafai faiga o oe aemaise oe le Pule. Ae a si ou nuu pele o Auala, le afio o Tapu ma le Ati Manutai, mamalu mai Toalima ma upu ia te oe Safune. Ia faapea si ou nuu o Vaisala, paia lava lea i le afio o Tapaau, susu le Gafa afio le Aloalii, pola puipui e Safune ma Taulauniu. Ave ia lenei avanoa taua e momoli atu ai le agaga faafetai i si ou itumalo, ona o la outou puleto ma la outou faaaloalo ua mafai ai ona ou tulai atu i totonu o le Palemene nei. O lau tatalo, ia alofa le Atua e ma taui atu i so o se auala lo outou agalelei faaalia e ala i la outou faiga filifiliga saoloto ma le amiotonu. E momoli foi le agaga faafetai i le Afioga i le Taitaifono, Sui Taitaifono ma le mamalu o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi ona o le galuega sa feagai ma le tatou Komiti. E ese foi le matagofie foi ma le faagaeetia ona o le agaga o le galulue faatasi, tasi le fatu, tasi le loto, tasi le agaga ua manuia ai taumafaiga. E faafetai i ao sinasina o si ou itumalo, aemaise lava ia tama matutua sa ou asiasi i ai, ia, le afioga ia Vaepule Malaemoli ma le faletua ia Siela, faapea le tama matua ia Amituanai Taugofie, tina matua ia Siavii, ia faapea foi le tama matua ia Moe Moelotu. Faafetai i la outou tatalo ma la outou tapuaiga ua manuia ai foi lenei sui usufono. E momoli foi le agaga faafetai i si ou aiga aemaise si au fanau, e ui ina ua leai se tina o le aiga, ae faafetai i la outou lagolago, aemaise foi nai ou tuafafine ma ou uso, aemaise foi si ou uso o le lupe faalele o lenei aiga o lo o galue faafaifeau i le EFKS i Niu Sila i Niu Sila. Faafetai Maaola, faafetai foi ia Moli lou faletua mo le lagolago mai aemaise o tatalo ma tapuaiga. Faafetai i ou aiga uma lava o lo o salalau i totonu o Niu Sila i la outou fesoasoani, aemaise foi lau Afioga Amituanai Kale, faafetai foi i le tatou aiga mo le fesoasoani. Faafetai i ou aiga uma, e sa lagolago ma fesoasoani mai aua le taumafaiga o lenei faamoemoe. Ou te talitonu foi, ia, e faalagolago lava mea uma i le mana o le agaga, alofa fesoasoani atu ma taui atu lo outou alofa ma lo outou agalelei. E momoli foi le faafetai tele i si ou itumalo, faafetai i la outou puleto ma la outou faaaloalo ua mafai ai ona ou tulai i totonu o le Palemene. Malo faafetai tatalo, faafetai i la outou faaaloalo maualuga. E muliai lau faafetai aemaise lava ia Ekalesia i faafeagaiga ma Ekalesia eseese i totonu o lou itumalo ona o la outou tatalo, aemaise foi a outou faamanuiaga ua mafai ai ona ou tutulai atu i le Maota Fono nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e le tele lava se upu, ae avea ia lenei avanoa taua ou te faafetai ai i le sa tulai mai le tofi i le Paeaiga ua tuanai atu nei, le Afioga ia Malolo ia Niuava Eti Malolo. E momoli foi lenei itula i lau Afioga Niuava, ia, e momoli atu ia faamaisega ma faamafanafanaga ona o le valaau paia a le Atua i si ou tina ia Saina. Ia, o le tatalo, ia alofa le Atua e tafimala le faigamalaga, taitai atu lona agaga ia maua sona nofoaga filemu, malo le Atua. Faafetai foi i le uso sa matou tauva, ia, talitonu lava, ia, malo le taalo faatausala, malo foi le onosai. Ia faafetai foi aua sa maua tala sa e alu atu lava e avatu au faamanuiaga, ia o le agaga lava e faafetai atu ai, ia, ia manuia ou faiva, ia aemaise foi lau pisinisi o feagai ma oe. Lau Afioga i le Taitaifono, ia, e le umi lava se upu. Ou te talitonu foi ia ua vevela fala, ia ma e manatu foi ia ua tatau ona faagasolo pea ia galuega o le tatou Fono aua lava le Tala o le Tupe ua taatia nei. Ona ou oo mai lea i lau Afioga i le Minisita o Tupe ma o lenei faatatau mo le 2025/2026. Ou te avatu foi le lagolago ma le a lenei itumalo, ia aua le Tala o le Tupe Faatatau o le 2025/2026. Ae ou te fia oo i le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele ona o manaoga o si ou itumalo, ia e manaomia se taligalu pei ona outou silafia, a oo atu foi se i outou vaavaai, o si o matou nuu e oneone tele le aliti tai, ia e faigofie lava ona aafia i galu. O le mea foi la ua i ai, a oo ina pe le tai ae tou vaai i ai, ia o le tele o fale la ua i totonu o le sami, pe tusa ma le 50 mita le alu i tai. O le mea lena e talosaga atu ma le agaga vaivai i lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, ia se i vaavaai ae i lea itu, ia aua se fesoasoani mo le matou itumalo. Ou te vaelupeina ma le agaga faaaloalo le saunoaga matagofie a le Afioga i le Minisita Lagolago o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. Talu ai o lea ua oo mai le taimi o le tatou malologa e tusa o le lafo na faamaonia i le aso Fono ananafi, ou te vaelupeina ai le saunoaga a le Maota seia toe taliu mai le malologa. Ou te faasilasila atu ua faataatiaese nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa o le aoauli seia toe tauaofia i le itula e 2:00 i le aoauli. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Natural Samoa water, your only water. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E faataatiaese Taualumaga mo le malologa o lo o saunoa le sui usufono mo Vaisigano Nu.1, o le Sui Minisita Lagolago foi o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le sui usufono mamalu e te tulai mai mo le faaauauina o lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E talitonu foi e le toe umi se tala. Sa i ai le agaga e talosagaina i le Minisita o Galuega Tetele se falemaliu a lenei itumalo. Ae peitai ane faafetai, e momoli ai le agaga o le faafetai i le sui usufono o Vaisigano Nu.2 mo le tou silafia, ia o la ua maea ona fausia le falemaliu o lenei itumalo. Ia afai foi o lata mai nisi sui usufono, ia lea ua tatala le falemaliu, faaaoga aua le pe a oo ina tutupu ni faalavelave i le tou itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ou te talitonu lava ua lava foi ia upu, ae momoli atu le agaga o le faafetai tele i lau Afioga e tusa ai foi ma le faafoeina o le tatou Fonousu i lenei aso. E momoli foi le agaga faafetai i le mamalu o le Palemene i le lavapapale ma lava onosai. A o lau tatalo i lenei aso, ia alofa le Atua e faamanuia mai, faamanuia foi i le Afioga i le Palemia aua lana siigamai. Ia alofa le Atua e foai le malosi, foai foi le manuia ia te ia. Faamalo foi i le faletua le lavapapale ma lava onosai i atunuu malulu. Ia ae tatou talosia ia ia vave ona faafoisia le malosi, ia toe foi mai i se taimi vave i le lumanai tatou feiloai i le agaga fiafia. O le mea lea, ia manuia le Fonousu a Samoa, ae ola le auauna. Soifua ma ia manuia. Ia, ua faamalo le sui le ula i lau faalelegafulu i le Maota i lenei vaega o le aso. E mautinoa lava o lo o faafogafoga tapuai mai lou itumalo. Faamalo le saunoa i lau Afioga i le Minisita Lagolago o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. Ia, ua tele foi lou sao e tusa ai o le Tala o le Tupe, ia aemaise foi o lau Afioga o se tasi sui lea o le Komiti. Ia, o lo o tuu atu pea le avanoa o le Maota mo nisi sui usufono e fia saunoa. Ia, ua avanoa le Maota. Ia, o lea ua maua atu o lea ua tutulai mai le sui usufono mo Vaisigano 2. Ia, ua avanoa le Maota, saunoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le Maota, lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Palemene o le Fonousu a Samoa. E i le lagona ia e faamua se faafetai i si ou tama matua ia Malolo, faafetai mo le lauga faataupou. Leaga e faigata le ta vaa seelua i lo ta fale Vaisigano, e matua le pule ia te oe Matia Matia Ituau. Lea foi e seu tapuai a ua maea foi se faamanusina aua le tatou vaa seefa, le afioga ia Aeau o le leo fili ma puletuu, ae a le afioga ia Taituave, o mamalu ia aua Siuasave. E lelei lava le Atua, e matautia foi le Atua i aso uma. O aso uma lava e lelei ma matautia le Atua. A ou vaivai, ona faasaga ae lea o ou mata i le mauga. E to mai e le Atua le malosi, o le Atua o le pule, o le Atua na faia le lagi atoa ma le lalolagi. Lau Afioga i le Fofoga o le Maota, Afioga i le Fofoga Fetalai, e ui lava ina maotua ma faagafua le nofoaga, ia ae magalo lava le vai o Puna e teu ai ma tausi le va nofo lelei ma le va tapuia, ona ou tu atu ai lea ma le ava ma le faaaloalo ma le migao tele. E i ai le talitonuga, o lea ua mavae atuvasa, a ua taoto foi le aupeau loloa, ae a galu fatiauma sa seefolau ai le aupeau, le foemua i le tofa momoli a nisi o sui usufono mamalu o le Palemene i le aso ua tuanai. Ua mapu ai la i falematu, a ua mapu foi i le sasaga saunoaga ma faaifo i atimalie le puna o saunoaga ae a le tanoa faalele. Ae taoto foi i tialologo o alii tiaseu le vagana fetalai e taumolimoli ai ma tautaui ma tapui ai mamalu o Samoa ua potopoto. Se ua moni ai le upu e fai ou laueleele, fai mai ua taliga lava e fialogo le mauga e matautia, o le mauga o le aluga ma le falefa o Sataua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa taofiofi iumaea lava se lagona, aua e i ai le talitonuga o lou sui usufono, o le ala o le manuia o le faaaloalo. Sa seu le manu ae tagai i le galu i lau ao sinasina o le Maota. Ia ae le gata i lea o tama matutua na mua i malae, aua o latou o lauia o Tiafau. A o so tafaatauvaa, e na o se tama meamea o le Nofoa nei. O lea e tau faufau ma tau fonofono le ulufau e tapena ai lou vaafolau aua le valaauina. Tau saili foi se laau tuua i le vaomatua, e fia faalele le tia e tapui ai le lagi tapu, ae a le lagi tapui. Aua o le mea moni, e le faigofie ona faatumu se vae o e na muamua mai i le Nofoa lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai le talitonuga o lea ua maea ona faapuna le atu o le sela ma momoli mea i Matautusa, ae lalafo foi upega o manu i mauga o ao ma fata o tupu e sula ai le agalelei ma le alofa o le Atua, o le Atua pulepule tetele, o le Atua o le manumalo, o le Atua soifua. Ua mafua ai ona tatou fetaiai i le magafetau-soifua, a o le Atua ua tatou oaoa ai i faleseu ma saasaa i maa o malie. O le mea moni lau Afioga, e ui lava ua maea ona paniniu ma faalauatea paia ma mamalu o Samoa i ona sa eseese, ae a ona sa le avea i lona falalesee, ae a lona pa e le solo ma ona papa e le gaee i fofoga mua o le taeao. A o aso ma taeao faapenei lau Afioga, e tupu pea moealuga i le loto ma lagona. O le fesili pe aisea? Aua e tele aso e le lauaso, e tele foi taeao e le lautaeao, ae faapopo foi ni aso ua ae le tuua aso folau. E le toe maua nei, ae foufou a taeao. E le o se lagona, se leitioa a lagona le iuleo faitolo. E ui lava ua maea ona sio tapui e le Tuitoga ma lona auvaa le vaisa o le Tuimanua, ae sa fia gagana lava. E le tio foi le auseepapa a nanau e faaeva le muaiesina pe a maea ona faafuluina, aua e maniti ai tino o tamalii ma tupu, ae tafitifiti ai tulatoa ma faleupolu. Le tio foi a momo o tama ma manaia i vai o tausala, ona lagona lava o le meemee, ia a o le lagona foi o le fia auai. Manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faapena se lagona o le sui usufono o Vaisigano Nu.2. Se ua tafia pai le vai o Seutatia i Mulinuu ma Sepolataemo, a o le naunautaiga foi o moomooga o le tausala na fia taele le vai Mataiva le Tuiaana. Aisea? E fia saili se lupe i le tuavao o le Vaisigano, ae fia atue se atu i le gataifale o Faupapa, leaga e faigata le faafofoga tapuai a si ou itumalo. Fia togi se maa aua le paepae o Tiafau ma lafo se aso aua lona tala. Lou itumalo pele o Vaisigano Nu.2, tapuai maia, seu ane i ou fale tapuai, silasila ma nonofo e pei o le maota o le Tuiaana, ae se i faaaoga sou faatauvaa se i tapena so tatou sao ia manuvao aua le Fonousu mamalu o Samoa. Samoa atoa, Samoa ua potopoto, Samoa aitaumalae ma Samoa aitaumalele. Tapuai maia si ou itumalo pele. Ou te manatu o upu e fai i eleele nei o le fale Tuamasaga, ne i osoaina le lua loto o le itutolu o Sagaga o le Faleono o le Atigaga, Faleata ma le Gafa, pe ou te taia foi le tu tafaitoa, ma ou tatala le taafi tualua na ifo ai le aso o le aiga Sa Saumani. Se ua ou fia utuvai lava i le vaita ma le vaimoea, o le vai na moomoo i ai le tagaloa o le folasa, ae ua fia faataumuaava foi lota vaatiu ma lota vaafolau i peau matalaloa o le vasa. Ia ae a si'u matagi o Faatonula? Samoa e, o ou mamalu a o ou sa, o paia e sausaugata, a o mamalu foi e apoapogata. Ne i alu alu se tala, ona le atoa lea liu o le vaa, ona toe paia lava lea o lota mata i lota lava lima. A o le talitonuga o le sui usufono o Vaisigano, o mamalu ma sa o Samoa, o mamalu ua maea ona tapui, a o tapu foi ua maea ona faalao i le lauga faaleupolu. E leai lava se poto, leai se vave, na te toesea le atoalio o le masina, aua ua mamalu ua taotoga i asa. Ae i ai le tala e faapea, afai e lilia le faasega i ulugalu, e sala ina lilia, aua e foufou lama le faaseega i tuagalu. A o le tala i itulagi e Atua ma Salevalasi, afai e tulilia le maimoaga nai le to ona o pisaga, sala na tulilia, aua o le vaaloa agaga, fai mai e ae le tosua ae moe le tolesua. Afai foi e lilia ona gasu pe asaasa le vaosa o le Tuifiti nai le fale Matautu o le faamalumaluga o Malo, tulou utu o lou uso, e sala ina asagata, leaga e leo e ilamutu o le Tuifiti Lautalatoa. A o le tala e fai i le malae o Siufaitotoa, e sosofagata A fai mai o le malae o le vavau, o le malae o le toto, tulou, o le malae na alofisa ai Tafaigata ma Siutala o le Vasa, le tauaitu ma le saofaiga. Ae tatala lava le upega o manu o le moa fanatau a le ituau o Faleata, pe afai e malele le tapaau faasisina i le vaopipi ma tanumafili malie ma Vaitoelau, ona velevele lea o le toaiga Tumua i Lotosoa, ae logo Puialii i le aitu tagata na faialaga i le fale Tuamasaga. Ona faasifo lea i Lepea ma Vaitagutu, lea ua maota tauave aua Tiafau o le malae o le faautugatagi. O le malae e afio ai Tama a le Fale, e afio ai le Tupufia ia Faumuina, a lea e afio atu ua malu tauee ai le Maota Fono. E susu ai Mataia, e susu ai le alo o le Malietoa, le susuga ia Seiuli. E afio ai Siliga ma Leumusa Siliga, e afifio ai Usoalii ma Tamapaa, afio ai le Galumalemana, afio ai alo o le Tuitoga, Itulua Satunumafono ma le Gafa Atoe. A o le lauga faasau o Faleata, e pola puipui le tauaitu ma le saofaiga. E pola puipui e aitu savali o Faleata, Faleafa ma Ulugia, o le tama matua o le saofaiga. E pola puipui e nuu ma le atunuu, ia ae taui le lauga a le tofa. Lau fetalaiga Ale, ma le inailau na au i lou aiga, Ulu ma le aogamalie, Manuleleua ma le falegafulu, Une ma lona aogamalie. O tama ano manava ia o tapunuu o Faleata e mamalu ai eleelesa ma tapufanua, lea ua maota tauave ai Tiafau i le aso. E fia toto le niu tuaoi, leaga e faigata le Atua i le lagi, o le Atua ua mafua ai le aso lenei. Ona ou faapea lea, faatulou ia te oe le Atua le Tama, le Atua Soifua, o le Atua pulepule tetele. Faatulou ia te oe le Atua o le Tolu Tasi Paia, le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua Agaga Paia. Faatulou i lou Nofoalii mamalu. Faatulou foi i le au ositaulaga a le Atua, o Tama Sa ma Tama Faasau o le Talalelei, o lo o tauasuina le ipuvai o le ola ma faanonomanu aua so tatou manuia, Samoa mo nei ma Samoa mo a taeao. Ona fia pai lea o se faamatalaga e fia afea le Tafatolu Fefaatauagai ma lo latou see tulutulu. Afio lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. Afifio lo outou Nofoa se tolu, Afioga i Sui o le Fono a Sui Tofia, lau Susuga i le Tuiatua, lau Susuga i le Malietoa, lau Afioga i le Papa ma outou faletua. Afio lau Afioga i le Palemia, e ui lava o le tuua le nofoa o Tavita, ae i ai le talitonuga atonu o le avanoa lea e faapai atu ai se faamatalaga i le faafeagai ai ma le falaefu ma le apulupulusia o tofaga. E na o le Atua e i ai le mana e faamalolo i lau Afioga le Tama o le atunuu, ia faafoisia lou malosi aua ou tiute tauave. Ia i ai foi le malosi o le Atua i le faletua ma le nofo a alo, aua e le faigofie. Faatulou i le lua vaa seelua, lua Afioga i Sui Palemia, lau Afioga Toelupe Pou Onesemo ma lau Afioga Mulipola Anarosa Molioo. Faatulou i le mamalu o sui mamalu o le Kapeneta, ia ae tainane foi Minisita Lagolago. Faatulou i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga i le Alo o le Malietoa Tuilaepa. O le mea moni, a fesiligia pe aisea ua manutoa ai Samoa, ua tele lou sao. Faafetai ia te oe le Tama, tulou ou sa. Faatulou le Sui Taitai i lau Tofa Lauofo, o oe le Amomuo o le Tuiatua. Ou te faatulou i le Afioga i le Sao Faapito, o le Sao Papa, o le Sao Faalenaoti, Alafalafatuna o Fiame o le Tuiatua. Faafetai i lou faiva ua ae i manu i lau tautua aua Samoa, ia aemaise le tou vaa seetolu. E le faagaloina foi matou nei ma nai ou uso tutoatasi. Le seei atu o le tofa ia Faalogo le Tama Asomua, ia ae a le fetalaiga i Mauu o le Tama Atua o le Fauono. E ui o lea ua fetalai Mauu, o ia lea o le a fai ma taitai o le matou vaega, ae ao ona outou silafia, ua ave i ai le taitai ona e leai ni lauulu, tulou. O paia na ma mamalu o le Fonousu a le Palemene, ia a o le faafofoga tapuai a Samoa, faatulou ai i Tama ma o latou Aiga, o Aiga foi ma o latou Tama, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Ee, Aiga o Papa, Aiga Sa Tafaitia, Tafaitoa, Tafaifa. Ae a le vagana e tausi ai malae o tofia, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E faatulou foi le Faigamalo a Tutuila ma Manua, afio lau Afioga i le Kovana Sili, ae a lau Afioga i le Lutena Kovana, le Peresetene o le Senate ma alii Senatoa o le Senate. Afio le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene o Tutuila. Afio foi le Faamasinoga mamalu ma le afio o le Faamasino Sili. O mamalu ia aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Ae matua le tuu i Malaetele, aua o le malae e i ai le tauaitu ma le tautagata, aua tootoo o le Faleula, Faatuiolemotu, le Laau na amotasi ma upu ia te oe le Manuatele. Ona faapitoaugafa lea o se faamatalaga a lota faatauvaa i si ou itumalo pele. Le Vaisigano e, lo tatou faletolu, Sataua ma Papa Sataua ma le taupou Fagasa. Ou te faatulou ia te oe Sataua o le ao mamala. Ou te faatulou ia te oe Sataua o le Muaau tasi ma lou auvaa i Vao. Ou te faatulou ia oe Sataua o le gafasa o Salevalasi. Ou te faatulou i aiga o Mavaega, Matautia ma le Satele. Ou te faatulou i le afio o le Valasi, afio Afamasaga, Susu o Sua ma le Faavaoga, Ili ma Vaetoe, afio Tapusoa. Ae a lau fetalaiga Tutasi ma lou pola sisi e ola ai le tagata agasala. Lau fetalaiga le igoa o le nuu, lau tofa le Aluga ma lou falefa, ia ae tainane le mamalu ia Sataua. Faatulou foi ia Luapitofanua ma Ufagalilo, susu le Tagaloa, afio le Maopu, alaalatai Maninoa ma Aumua. Ae a Faitau ma Utuutu ma le nofo ituaiga ia Fagasa ma mamalu o si o tatou nuu i Paepae. Lou itumalo pele, e le i faigofie le tauasaga. Aisea? Aua e taaalo lava tama o le uso. Aua e tasi le ulugafa, e tasi foi le toala faautama, aua o Sataua o le tatou faletolu o le aiga. Faafetai i lo outou talitonuina o lou nei faatauvaa. O lo outou puleto lea ua to mai sou vaivai. Ua outou tagaloa tusi e fai au ma sui se i soo ai le fau ma le fau, ae fusi le fau o Malo i le nofoa o Vaisigano 2 i totonu o le Maota Fono o le Palemene mamalu o Samoa. Faafetai i lau Afioga le Valasi, e le o po aoa le lagi, tele lou sao, tele lau tautua, tele lou alofa i si o tatou itumalo. Faafetai Valasi i au upu faalaeiau. Faafetai lau lagolago. Aumaia lou tauau tatou tauave faatasi le avega. E le o ia te au se atoatoaga. Faafetai i nai ou uso na matou tauva, lau Susuga Sua Faavae, lau Afioga Tagaloa Tupou, ia lau fetalaiga Alopopo Siafausa. E ui lava ua tatou eseese ona talitonuga ma finauga lava faale-Pati, a o lau fanufanu e le o le finagalo lena o le Atua. O le finagalo o le Atua e faavavau aiga. O le finagalo o le Atua, pe eseese lava o tatou talitonuga, a ia tumau lo tatou fealofani. Omai ia alo faatasi lo tatou foe, aua o le tofi e le se tofi o Motuopuaa, o le tofi o le tofi o Vaisigano 2. Tatou alo faatasi ma tatou tutu faatasi aua se manuia o Vaisigano 2 ma lo tatou faletolu. Faafetai i nai ou aiga o atunuu i fafo, Amerika, Ausetalia ma Niu Sila. E talitonu o na tou te silafia, o uo foi ma aumeamamae mamae, o uso ma tuafafine, o tausoga. Faafetai i lo outou alofa, faafetai i lo outou lagolago, faafetai mo talosaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o au e ese le manuia o lou olaga. Aisea? Avea le havi o lou tama ua tele ai ou tina, ma tele ai foi ma isi ou tama. O le faamanuiaga lena o lou olaga. E fia ave ai lau faafetai. I si ou tina, sa i talia Faafetai le onosai, faafetai tatalo. O si ou tinā o Liva, o si ou tinā o Sailau, o si ou tinā o Kueva, o uso uma o lou tinā, i lou aiga Sa Vaai ma Sa Lesatele ma Saleluga, ia aemaise foi lou aiga Sa Faumuina, o ou tinā uma. Faafetai foi i nai ou tamā, o e ua faiilagi folauga, ia, ua mafua ai ona mafai ona faatino le aso. Faafetai uso ma tuafafine o tausoga, o ou aiga uma sa lagolagoina lou faatauvaa, ia aemaise aiga o lou nuu pele ia te au i Sataua. Sa taumate lava ma le ete pe tua ma ni a lenei faiga tama. Sa fesili foi i le Atua, afai e silafia e sui ai ou uiga ma ou faamaualuga ai, aua le faia le Atua. Ae faafetai ua topule le Atua e ala latou puleto ma lo outou faatuatuaina o lou faatauvaa. Ia tumau le loto maualalo, tumau le faatauvaa, ae faasili pea le viiga o le Atua. E faapitoa foi le faafetai leaga so o se tamā e i ai le tinā. I si ou toalua ia Corina o le teine Salelologa, o le teine Faleasiu o le teine Leauvaa, o le teine Saleimoa foi. E tasi oe ae toatele naua lau fanau. Faafetai i si au fanau i lo outou tauau na tuu mai, tatou soosootuli e faatino lenei faamoemoe. Faamanuia le Atua ia outou uma ou aiga, lou nuu pele, aemaise nai ou tinā ma ou tamā. Ia si ou tamā ma si ou tinā, taputapuai mai Faupapa, lau tofa Galuo Tapito, lau afioga Tapusoa Tuia, tinā ia Taiario, le tinā ia Kigisi, tinā ia Loi, ia ae a le tinā ia Vaiogi, tamā ia Tapusoa Eti, tamā matutua o lau sinasina o le matou aiga, faafetai. Na leaga e leai se isi taimi, te ua alu loa ae galo outou, ae le mafai ona faagaloina Afia i si ona vao. Ae na i ai lea o le lagona lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i agai lava se faamatalaga a le Vaisigano Nu.2 ia aua le augaute Tala Faatatau o le Tupe. Mo le silafia e lau Afioga ma le Maota, o le Afioga i le Minisita ma le toatele o le Pulega o le Matagaluega, faapena foi le Minisita lea faatoa uma atu, o tama fanau o le Vaisigano Nu.2. O lou tulai atu la, o le malosi o le tino ma le malosi o le mafaufau, auina mai e le Atua, e matua lagolago lava i le Tala o le Tupe. Faafetai i lau Afioga i le Minisita, faafetai i le Matagaluega, lo outou fitaituga aua le tapenaina ma le faasoaina o le oa Samoa. Malo le galulue, malo le tautua. Le aufaigaluega mamalu a le Malo, ne i faagalo outou, leai. O outou nei o vae ma lima, o outou foi o tuamalae ma tuanofoa e tua ai afioga nei. A le senoa outou, e le minoi le sa o Samoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ae a foi le Failautusi ma lou soatau, ia mamalu o le aufaigaluega o le Fonousu a Samoa, e le faigofie le latou galuega. Ae ne i te i ua galo ia te au, e i ai nai mea laiti e fia faaleleia o lou itumalo. O lea ou te fia afea muamua lau Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina, lau Tofa Vaa Aoao, aua e te popole i le tala lea e fai ia maua i Safotulafai ma Namulauulu ma Namulauulu le tautala atu. Fai mai Namulauulu lea, o matou o le pule matua, ae Vaa Aoao o le mau a Namulauulu lea e masaga ai taua, e pei o le masaga a Utu ma Taua. Mea na e le mafai ai ona ma vaevae tama ia. Lau Afioga i le Minisita, o oe o le pule, se i e seu silasila ane lava i le matou falemai. O lea foi ua maea ona afea le lauga a nisi o sui o le matou itumalo, e moomia lava nisi potu se tele. Ua tupu ma ola le itumalo, a ua le mafai ona taofia gasegase tigaina. E i alofa ifo ai i lau Afioga i le Minisita, ia ma tatalo atu foi i se fale mo le aufaigaluega o lo o faapena ona tausavali mamao e tautuaina lo matou itumalo. O la ua i ai le fale o fomai, faafetai ai i le Malo aemaise le Minisita ua maea atu nei, ae toe lava la o le fale o le aufaigaluega. Tatalo foi o lo o i ai le faafitauli o le sioki o vai e fofo ai gasegase. Tatalo i lau Afioga, tasi lea faafitauli ua tatau ona faafoia. E talitonu e aafia atoa ai Savaii. E i ai foi ma le faafitauli lau Afioga i le tau tulimamao mai o gasegase tigaina, e afaau tefa le tauala, ae fai se ta tatala le ta malae vaalele i Asau, fai ai se ta medevac, ia po o se ta helicopter e aoga mo Safotu, Sataua ma le Itusalega, tatou le maomao i tua. Aua o le mea moni lava, afai o le mai o lo o i ai le itula e ola ai, e le i oo mai i Salelologa a ua valaau le Atua. Afai foi o le mai e 2 itula e ola le oo mai Salelologa, ae a sopo le vasa ua le ola. O le tatalo lena i lau Afioga. Ia ma ou faamalosiau atu ai i le sui usufono mamalu o Salega lau Afioga Leilua si ou uso, aua e te popole o lena ua e faafofoga ua fetalai Malolo, o lea ua i ai le ta fale maliu. Pau o le mea o le ta tatalo i le pule faasoifua a le Atua, a muamua e malaga ua e taoto fua, ae a muamua ou malaga, ia malie lou loto. A o lea ua i ai le ta auaunaga mo le tatou itumalo. Fia afea foi le Afioga i le Minisita o Aoga, lau Afioga i le Laau na Fausia. O la e lelei faiaoga ae toe faleaoga ae toe fia faaleleia. Toe faaopoopo ai lava o ni potu e fai faapitoa ai ni tutorials a tamaiti. E tele le aoga, aua o lalo i grassroots e tapena atu ai le tamaitiiti e oo atu i luga i kolisi, ia ua faigofie foi ona aga i le Iunivesite. A lelei le siosiomaga, e faapena foi ona lelei le tapena aoaoina o le fanau. E tatalo atu ai i lau Afioga, ia, a o se siitaga foi mo nai faiaoga. Ia, e fia afea foi lau Afioga i le Sui Palemia, leaga o oe o le Minisita o Galuega. O Fagasa, tasi lea nuu o le matou itumalo e taulai uma i ai vaafagota, aua tasi lea faamanuiaga o le matou itumalo. Ae se i seu silasila ifo pe a mea e le fai ai se tamai uafu e o faatasi ma uafu o le maketi i'a, ia mo nai alia, ia ma se matou foi maketi i'a, ia tu i Sataua po o Fagasa, aua o i e centre i ai le matou itumalo. Tatalo foi mo le matou taligalu i Vaivaimuli i Sataua. O le mea moni masalo e leai lava se isi e le o po i malae i le mea na tupu i le atu Aleipata. E leai ma se aoga o taligalu maa. Na oso mai le tsunami na faaopoopo i le tigaina mo nai aiga. Ua lau maa ma tauai fale. O le popolega foi la lena lea e i ai le matou nuu. Ae fai se matou taligalu sima ona tutu mai lea i tua ae se i toe aliali lo matou oneone. Tatalo foi mo matou auala galue, ia aemaise foi auala e agai ai i tai, mea o lo o i ai le matou mataaga e fia avatu ai foi se talosaga i le Minisita o Turisi, lau Susuga i le Tuitui o le Gatoaitele. O papa sa taua na tele na sili tauvaga-aai i anamua. Tasi lea matafaga silisili ona aulelei ae silisili foi ona tele o Savaii. Se i silasila ane ai lua Afioga i Minisita o Galuega aemaise lau Afioga i le Minisita o Tagata Tafafao. Ia, tuumuli sau tala i lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, lau Tofa Lufilufi Fetalaiga Moefaauo, e a lo oulua faaseelua ma le Afioga ia Tilafono. Masalo o lea ua uma ona avatu faafautuaga nisi o lagona ma manatu o nisi o sui usufono. Ia, o lou foi lena lagona. E ui lava o lea ua outou saunoa mai e aua ne i ou popole, ae i ai lava le popole. Maua le naunautaiga lau Afioga i le Minisita, ia i ai le amiotonu. O le aoga lena o matou nei ua filifili e itumalo. A o le matou itumalo, o le mea moni lava lena tou te silafia, e oo lava i le matou aiga, e lagu mumu faasoloatoa. E le teitei tu le tagata e le tu atu. E tatalo atu ma le agaga faaaloalo, se i seu silasila ane, faaaoga sui faipule o lupe ua faia mai le fuifui, a ua tagaloa tusi ai o latou itumalo. Se tatou amatamea ia i se faiga lelei aua le agai i luma. Tatou savavali faatasi. E le aoga ona tatou pepese ma alalaga i le suafa mamalu o le Atua, ia ae ese mea e ui ai o tatou patua. E umi le tatou saofaiga pe a finagalo i ai le Atua. A o le tatalo lena i lau tofa Lufilufi. Ia, seu silasila foi i ni taiala, taiala lelei e mafai ai ona lufilufi limalelei ia lenei poloketi. Ia lautogia uma, e le gata i tagata o lo o nonofo i o, a o nai tagata o lo o saili manuia mai i inei, ia faapena foi ona afea latou i lea manuia. Ae faafetai tele lo tatou Malo, faafetai le tofa ua ae, aua o outou lava nei e ana le poloketi, a o lea foi ua toe faaauau. Ou te tautino atu ma lou faamaoni, pau lava lea o le mea sao lea ou te vaai ai nei. Masalo e leai lava se isi o tatou e le o molimauina. Na ala ai ona sipa, o le tatou le lagolago i ai. A o lou itumalo, ua manuia ai tagata o lou itumalo, aemaise matou i Savaii. Ioe, alofa mai. Aua o le mea moni lava le mamalu o le Palemene lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lena tou te silafia o le itulagi lea matou te i ai e goto ai le la. A matou le fiafia lea ua matou taofia le la e le toe ao Samoa. Ioe. Le ala lea e fiu Fagaloa e toe faatali le la, ua leai se la. Ia ae ui i lea, ia o le tatalo, faamanuia tele le Atua i le Afioga i le Palemia, ia afioga i lo oulua vaa seelua Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago, ia faafuluina e le Atua, faafulu segaula le malietoa, le tofa ma le uta, tapena ai lo outou sa aua se manuia o Samoa. Faamanuia le Atua i le Itu Agai, le Afioga i le Tama ia Tuilaepa. Ia, e taulili'a lava le faalogo atu i le tou femisaai i lenei taeao, na o matou nei e fou mai. Ia ae atonu foi e aoga matou, matou lea o le a vaovao misa. Leaga o au ou te le fiafia i le misa, leaga o au e lelei ou lima. O le mea lena ou te le fiafia ai i le misa. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise le Sui Fofoga Fetalai. Faamanuia le Atua i Matagaluega uma o le Malo, Taitaiulu. Faamanuia foi le Atua i le Afioga i le Faamasino Sili, vasega o Faamasino, ia a lau Afioga foi i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le mamalu o le Faamasinoga mamalu. E faamalulu atu, talitonu ua alu alu lava ua misi outou ae leai e le galo. E le mafai ona galo Afia i sona vao. Faamanuia tele le Atua. Faamanuia le Atua i le Fonousu a Samoa. Ia o se leo lena o Vaisigano Nu.2, ia ola lou faatauvaa. Faafetai. Saunoaga matagofie Vaisigano 2, ou te faamalo atu i lou tapena faafafinetoaga ma lau tagatia le Maota Fono o Samoa ua logo faavaatutui ai le Palemene ina ua e suefuefue le tai o Atoa, ma ua e faaeva foi pasina faaeva pausi i lau faatamasoaliiga. Faamalo le sauni, faamanuia atu le Atua. Pau lava si vaega o le saunoaga e faamalulu atu ai i le sui usufono, leai e le i pisa le tatou Palemene, o uiga lava lea o mea o vaega o le Palemene nei, ia e faapena lava ona fefaliai taofi. Ae faafetai mo le lauga matagofie ma le tootoo o lenei vaega o le tatou Fono. O lo o tatala pea le avanoa mo nisi o sui usufono manatu e le o toe tele ni a tatou sui usufono, ae faapea foi sui o le Komiti o lo o totoe. O lo o tatala atu pea le avanoa i nisi sui usufono e fia saunoa e tusa ai o le Tala Faatatau o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua maua atu ua tutulai mai le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, le matua o le Usoalii. Ia, saunoa ia lau Afioga ua avanoa le Maota. E manatu o lou taimi tonu lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faafetai mo lenei avanoa faaauro toina mai mo lenei usugafono. Ia se i molimoli se leo o si ou itumalo e tusa ma le Tala Faatatau Autu o le Tupe lea ua faataoto nei i le Laulau a Fono. Ae o le a ee pea ia sinale manuula i lona fata, aua e faigata paia sauoo o le aso. Ua lalafo foi foe o le savili ina ua taoto le sologapeau. Ae ou te le i fouasa la le taaseuga o le teugatifa nai salifaavale, o le a se i muamua ona momoli le i'a lautua i le ufimua ma ou mua'i lalagi le tai fausa, leaga e faigata paia apoapogata lea ua faalepa. Ou te faatulou atu i le afio i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Palemene, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. Ui lava e le o nofoia le nofoa o le Afioga i le Palemia ona o sailiga matagi i lona soifua maloloina, ae ua atoa aana i lo lua sa seelua i Afioga i Sui Palemia. Afifio Atisa o le Kapeneta, Afioga i Minisita, ae faapea foi le saofaiga i Sui Minisita. Ua mamalu foi le la talagaatoa i le afio o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, afio le Afioga i le Sui Taitai aemaise foi le Afioga i le Sao Faapito ma sui usufono mamalu uma o lenei Palemene. O lea ua atoa mautu i maota paia ma mamalu o sa ma faiga i le afua mai i le malae na faufau ai le vaa o le malaga i le vasa ma le ala, seia paia le papa na laveaina ai le feagaiga o aiga. Siitia ia i paga o tupu mavae ma mauga le maualuga o sa ma faiga o tia na faufau e aiga, o le malae o le faautugatagi a Samoa. Aua e malae tauave tiafau na utu ai loifofoga o le atunuu mo sona Malo Tutoatasi. Tulouna Lepea ma Vaitagutu, o le malaefono e afio ai Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga, afio Faumuina o le Tupufia, ae tainane tootoo fetalai e fa, Faleata ma ona gafa ma le saofaiga. Tulouna le afio o Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa e tasi o Samoa. Tulouna le afio i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa ma lau Masiofo. Tulouna le afio o Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou faletua. Tulouna le afio i lau Afioga i le Faamasino Sili, afio le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le paia i le itutino o le Faamasinoga. Ou te faatulou foi i le tapuaiga o faaao o Ekalesia Kerisiano uma i Samoa o faasisina faauuina o le talalelei i fatafaitaulaga e fia o lo o faafalelemalu ma faanonomanu aua le alofaiva o taitai totofi o Samoa, o lupe lava na faia mai le fuifui o itumalo e 51 mo ona upufai, aua se manuia mo ona tagatanuu uma. E le faagaloina foi le tapuaiga i le la ituvai, nai o tatou uso i Sasae, le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma le Lutena Kovana, afio lau Afioga i le Peresetene o le Maota o le Senate, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota o Sui, Faatui o le motu, Tootoo o le Faleula ma upu ia te oe le Manuatele. E faafeiloai atu lau Afioga i le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono ma le Ofisa mamalu. E faapea foi le afifio o Ofisa Sili o Pulega ma Pule Sili o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo o Samoa. Lea ua ifo i fogatia le tuamafa filimalae sa vaoeseese aua le tapuaiga mamana i faiva ma tiute o sui usufono mamalu uma o le Palemene o Samoa. Tulou, tulou, tulouna lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, momoli lava le faafetai i le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo ona ua afea lenei itumalo i lau faasoa. Ia ua tumatie ai foi lenei itumalo Aana Alofi Nu.4, aua mo le taimi muamua i lona talafaasolopito ua tofia ai se tamaitai i le nofoa o le Sui Fofoga Fetalai, ia aemaise e laitiiti ai lava i le saofaiga o tamaitai o le Palemene 18 o Samoa. Faafetai mo le faaeaea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se laolao lelei lenei se i ou afe ane i si ou itumalo, lou itumalo pele Aana 4. E lagona pea lava lou faatauvaa ona o oe, i le susu o faasisina o le talalelei mai nai outou faletua o lo o asamo atu i le Atua i aso uma ma tauasu le vai o le ola aua o oe Aana 4 ma sou manuia. Faamalo atu ma faafetai tele ona o a outou tatalo, e le gata a o tapena Samoa e tau faaae i le tai i le taimi o le faiga filifiliga ua tuanai atu nei, ae o lenei foi taimi a o tau sii le sa o Samoa mo ana galuega tau amatamata. O le mana o a outou tatalo e momoli mai e ao ae tuutuu mai e savili. Nai ou nuu pele Fasitootai ma Vailuutai, i le afio o le paia o le Aiga Taulagi Malae na lua, afio le Maopu o le Tuiaana ia Tuigamala o le ua na faalanu maaveave. Alaalatai oe le alii o alaalatai oe le Falefitu, o oe o le alii o aiga, i lo lua usoga o Tutuila ma Ape na e ta'i i Alataua. Ona ou oo mai lea i si ou nuu aulelei o Faleatiu, afio Letelemaana o le Tama a le Lagi, afio Feiloivao o le Maopu o le Tuiaana, alaalatai le alii o le Faleaana ia Talimatasi ma le mamalu i le Faleaana. E faapea foi si ou nuu pele ia Satapuala, afifio le paia i le Aiga Sa Tuala o le Aiga Faalagilagi, afio le Afioga i le Saoalii, le Afioga ia Toalepaialii, alaalatai lau fetalaiga i le Laau na Fausia lau Tofa Vaili ma le mamalu o le Faleaana. Ae le faagaloina Afia i si ona vao i le paia o le Aiga o Valoaga i le afio o Tapaau ma Aiga, ia ma si ou nuu paia o Etena Fou. O paia ia ma mamalu o si ou itumalo o Aana Sagaeseese, faamalo le tauatai, faamalo le pale. Ae le mafai ona faagaloina le mafutaga a tina i afioaga taitasi, saofaiga a faletua ma tausi, le aualuma o tausala o lo ta itumalo, aemaise le malosi o le nuu i aumaga o alii ma tamaitai. O lo outou lagolagoina o lou nei faatauvaa ua faamautinoa ai le taua o le sao o tamaitai i upufai o Malo mo le Palemene mamalu o Samoa. E i ai se upu poto mai se tamaitai e suafa ia Maya Angelou e faapea, "Each time a woman stands for herself, she stands for all the women." So o se taimi lava e tulai ai se tamaitai mo ia lava, e tulai mo tamaitai uma. Faafetai le faaeaea. O le mea moni, e le mama ia te au lau faaaloalo lea, lea ua ou seei ai i le nofoa o le ta itumalo. O la outou puletō lea ua tōtōtetele ma ua ou talia faatua o eleele. Ua malie le fagaifoa, ua malie le fagailaū, ua malie le faatolotologatama, ua malie le papaigalagala. Moomooga o le loto, ia umi le ola ae faatino le tautua mo oe. O lau tatalo faifaipea, ia manū faaifo mai lagi oa mo ou laueleele aemaise tamaoaiga o lou gataifale ina ia tofutofuola ai le itumalo mo ni manuia ua saunia. Lou itumalo pele, o lou nofoa lea ma le tofiga ua tu mai, fai lea mo lau tapuaiga. Ia, Aana 4, tuu maia laia o a'u se i ou tāina lau ti'a sa e suluina aua se ai mo le tapuaiga. Tama fanau uma a Aana Numera 4, Samoa nei ma atunuu e mamao o lo o faafogafoga tapuai mai, alo ia i lau tapuaiga. Ae o le a se i molimoli so ta sao e tusa ma le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026 lea ua lipoi nei i le Maota o Samoa. Manuia lau tapuaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli lava le agaga faafetai i le Afioga i le Minisita o Tupe ma le Matagaluega o Tupe, Pule Sili ma le aufaigaluega ona o lenei Tala Faatatau Autu 2025/2026 ua tapenaina lelei. Faamalo tapena, faafetai le tofa saili. E matua lagolagoina e lenei itumalo le Lipoti lea, aemaise se faamoemoega na tapenaina ai o se feagaiga i le va o le Malo ma ona tagata ma le va o matua o le aso ma fanau o le lumanai. Faafetai foi i le Taitaifono o le Komiti o Tupe ma lou auvaa ona o se Lipoti manino sa outou lauliliuina i totonu o le 14 aso. Malo le tauatai, malo le tuuto o outou taimi ma outou taleni. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te le toe tau paopaoina faatupe o taulafoga, le taatiaga manino lea ua maea folasia e le Afioga i le Minisita o Tupe ma ua tofu saunoa ma fetalai ai le tele o sui usufono mamalu ua maea atu. Lagona le agaga o le talisapaia i le faatulagaina lelei o le Tala Autu o le Tupe ona ua tai oooo lava lau faasoa i itutino uma o le Malo ma ona tagata. Iloilo atu ma le totoa i lau faasoa, talofa, ua leai lava se isi o galo, ua sopolia tagata uma. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le tagisa lenei itumalo, ae i ai nai vaega iti e fia oo i ai se leo, ae o le aotelega ua faamalieina le loto. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai tele i lau Afioga i le Minisita mo le faasoa i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ua lagonaina le tele o talosaga e tusa ma falemai i itumalo eseese, ae faapena foi se talosaga e tuutuu atu i ou autafa lau Afioga i le Minisita, ona mo le silafia i lenei vaitau, e le o toe faaaogaina le falemai lea sa i Leulumoega. O le taimi nei ua agai atu lou itumalo ma nisi itumalo taulalata i le faaaogaina o le falemai lea i Faleolo. Peitai, e le o matua maua uma ai tautuaga manaomia. E manaomia le toe faatotoga ona o le taulaiga mo le falemai lea pe afai e tafa le finagalo o lau Afioga i le Minisita, e matuai latalata lava ma tali ai manaoga o Salafai. Lea na ou maua atu foi i le sui usufono na mavae atu, o latou popolega na, e fetaui lelei lava la Faleolo ia ma i ina i le taimi e taunuu mai ai se gasegase mai Salafai. Aemaise foi e feagai tonu lava ma le malae vaalele faaitumalo o le tatou atunuu i Faleolo. O a lava ni mea e tutupu faafuasei, falemai lea o le a mafai ona faasaoina ai se soifua. Ia tau lava ina tuu atu i ina i ou autafa. Ae le gata foi, e tuai ia o le ambulance, ae a faapea o le a se finagalo, taatia atu i ina, manaia mea na o helicopter foi ia medical, aua o la e i ai malae vaalele e faaee mai ai, ae ia laveaiina se soifua o nai o tatou tagata. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou oo mai lea i le Matagaluega o Aoga, lau Afioga i le Laau na Fausia. Ia, o tatou aseta lava ia o lea e teu faavaitaimi, investments o tatou alo ma fanau, aua o le tatou lumanai lea. O le a se taimi ia faaoo atu se talosaga i nai vaega la e moomia mo si ou itumalo, aemaise lava i mea tau faleaoga. Mo le silafia e lau Afioga i le Minisita, o le faleaoga o si ou nuu o Faleatiu, ia na aafia i le malaia. O le taimi nei, ia o lea lava e tagilima nai matua ma le afioaga i le toe tau faufauina, ae manatua ifo ita i lau faasoa. Ona ou oo mai lea i le Minisita o Galuega Tetele. Ia, ua maua foi lava i le faalogo o le tele lava lea o mea o lo o tatalo ai nai sui usufono, o mea tau taligalu. O i ua iloa ai le suiga maaleale o le tau. I lou nuu lea o Magia, sa i ai le auala na ui mai e oso mai totonu o Faleatiu, o le taimi nei ua leai, ua aiai uma e le sami. E faapena foi i le faleaoga o si ou nuu i Fasitooutai, o lo o tausaili se mea e ave i ai ua sao ai le sami. Ia, tuu atu lava i autafa e silasila ifo i ai, aemaise o le vai e i ai le pitonuu lea o Tuvao i gauta o Satapuala, ia ua leva tele ona i ai le manaomiaga o se vai mama. Na oo i ai lau asiasiga ma ou iloa ai, ia, e manaomia le vai. Tuu atu i ou autafa lau Afioga i le Minisita, ia ona faaopoopo ai lea ma nai auala galue, ae fua lava i lou taimi ma lau galue. Ia, le Minisita o Eleele ma Fuafanua, faafetai lava ua ou fiafia ua ou vaai atu ua e tulai mai, ou te iloa o le a vave ona tali ai ou manaoga. Se taimi ou te oo atu e i ai le talosaga a si ou nuu o Satapuala, ia, e le na ma le laina, e le tasi se taimi ua talanoaina ai Satapuala i ona eleele. Ae avea ia lenei Paeaiga, ia o le a se i o ta talatalanoa ma se i aumaia se fesoasoaniga, ia aemaise o lou itumalo atoa. Ia, ona ou oo mai lea e faamuliga mai i le Minisita lea o Taaloga ma Alagaoa Fiafia o Tagata, lau Susuga i le Fesoasoani Toeaina, Tiakono Toeaina. Lea na maua lava e i ai le vaega o le seleni e tuu atu mo le atinaeina ai lea o mea tau taaloga i totonu o lou itumalo. Mo le silafia e le tatou Palemene mamalu, o eleele o Aana 4 na tutupu mai ai nisi o avefua sa faalauiloa ai foi Samoa i atunuu i fafo i fagatama, e le gata i le lakapi, ia ae o le faalagamaea lea o le fusuaga. E le na ma le laina, ia o lo o ma galulue nei ma le Afioga ia Faumuina David Tua mo se poloketi ina ia faufau ai se tulaga faapea So o lea ua ou faalogoina i nisi talosaga ae le o i ai ni coach. A o au, o lea ou te manao i se fale ua i ai ou coaches ua amata ona tapena, ona o nisi o tamaiti, ia silafia lava e le tatou Palemene nei, e vaivai i totonu o potu aoga. Ae pei o le taleni, ia o i la lea e amata ona atinae mai ai aua foi se manuia o nai alo ma fanau o si ou itumalo. Ia, tuu atu lava i autafa o lau Afioga i le Minisita, a tau ane lava i ai lau silasila, viia le Alii. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le mafai ona ou aluloa ae fia momoli lava sau faafetai i le Afioga i le Minisita talu ai Honourable Toeolesulusulu Schuster, o se tamalii sa seei mai i le nofoa o lenei itumalo i le Paeaiga 17. Ia, faamalo atu le faatamalii a o tatou alofaiva i le faiga filifiliga a le atunuu. Faafetai atu mo au galuega lelei sa e tausia ai le nofoa o lo ta itumalo, o lo o sisila le lagi ma e manatua pea. Aumaia laia o lou faatuatuaga i lou tuafafine e faaauauina le tautuaina o la ta itumalo mo lenei 5 tausaga. Ia togo se moemoe fou mo lau Afioga. Ae ou te le faagaloina foi lou fia faafetai i nai ou tuagane vaeane suafa sa matou tausinio i lenei faiga filifiliga, lau Tofa Tagoiaega Maotua, lau Tofa Sevealii Taulalo Valuniu ma lau Tofa i le Matua Lasei Sione. Faafetai le taalo faatausala, faamalo le faauta. O au nei o oe a taeao. Ua sao lava la outou filifiliga sa ou augani atu ai, omai e momoli la outou feagaiga i le Maota Fono o Samoa, ia ona omai lea ia iuli atu i i i le tatou, ia ma lagolago le tatou faamoemoe, toe togo malama mo se aso fou mo outou. Ia, so'u pauoloe ma so'u gafa ou te malu ai, le paia i le Aiga Sa Malietoa ma le alaalafaga o Usoalii, alaalatai Mago ma Luasiufanua, faafetai i lo outou alofa moni i so outou tama taumanava ua faaeleelea ona o le tautuaina o se faatauvaa. Faafetai tele mo lau tapuaiga, agalelei atu le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o ituaso lava faapenei, moomoo ai lava le loto, ta toe fia vaai atu i nai matua ua pasi atu i le isi itu o le veli, se i tau faainu i faamanuiaga sa latou fafano mai a o soifua mai, a o faia pea le tautua punouai e aunoa ma le faatalitali i se taui. Nai ou uso ma tuagane sa lalago mai le amataga o lenei savaliga, o le igoa o le toga a le taulagi o le Si'imatuu. Ioe, na sii ma tuu, sii ma tuu lenei faamoemoe ona o le soua ma le galuā. Peitai, ua māmā avega sii i lo outou taupati mai. Ui lava i le faigata o ala na uia i le ea ma le vasa, ae sa outou tilitili alo mai ina ia tau manuia lenei faamoemoe. Toe faatutumu e le Atua outou ato. Nai ou tau aiga ua pele ma mamae i mafutaga i faiga pisinisi, faafetai le lagolago mai i so o se auala, e le o auaoa le lagi. Tama fanau e o si ou itumalo i so o se tafa o lenei lalolagi, faafetai mo lo outou faaeaea. Faafetai mo talosaga ma tapuaiga i tinā ma tamā matutua, sa ou lagonaina le mafanafana o a outou talotaloga. E le faigofie ia te au lau tapuai aitaumalele ona o lou lotonuu, ae sili lo outou amanaiaina o lou nei faatauvaa. Faamanuia atu le Atua. Ae ou te le i nofo i lalo, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia faafetai faapitoa i si ou toalua ma si au fanau. O lenei ala faigata sa tatou uia, ua taunuu i lona lafulemu ona o le mamanu sa e tapenaina. Sa e foeina lo ta sa i lau faatofalaiga toafilemu, aemaise taimi o le soua ma le galuā o le savaliga. Ou te faafetai i le Atua ona o oe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamuli ma le ai se faafetai ma le faamalo i le Afioga i le Failautusi o le Fono Aoao ma le Ofisa mamalu, ona o tapenaga lelei a o alofaiva le Palemene mo lana Fonousu. Faamanuia le Atua i lau Afioga ma le Ofisa ona o auaunaga lelei tapena. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a seu i fanua se faatautaiga, Aana Numera 4. A o se gagana ua le tautamalii i se faafofoga mai, a o le a foi sa outou silasila mai, finagalo malie faamagalo ita. Ae ui lava ina poto le tautai, ae pisi lava le sami. Agalelei le Atua i lau Afioga ia faatoaina lou finagalo aua le tausiaina o le nofoa o le Palemene o Samoa. Agalelei foi le Atua i le taputapuai mai o Lana Afioga i le Palemia i na atunuu ona o sailiga matagi i lona soifua maloloina. Faaiu atu sa matou upu, e matua lagolagoina e lenei itumalo le Tala Faatatau Autu o le Tupe o lo o ua talanoaina nei ma ona tulaga uma. Manuia sui usufono mamalu uma o le Fonousu a Samoa i le aso, ae ou ola i le alofa o le Atua. Soifua ma ia manuia. Faamalo i lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. E manatu le Nofoa ua tofu i puna ae aa i anaua le saunoaga ma ua faaifo foi i tuamafa filimalae. Faamalo le taupati, faatumu atu le utu ma lou valaauina aua lo ta tausia o le nofoa o le atunuu o lo o ou seei atu ai. Faamanuia atu le Atua. Na o se tuualalo a le Fofoga Fetalai e tusa ai o le saunoaga matagofie ma le saafi a le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ona o tatou faamaumauga. O le tofiga lenei o le Sui Fofoga Fetalai, ia sa seei ai se tasi o sui usufono o sui faipule tamaitai o le itumalo lava o Aana, o Leaupepe Taulapapa Faimaala. E ui o lea, ia lea foi ua seei mai lau Afioga, ia o le isi foi Aana Alofi. Malo faafetai. O lo o tatala pea le avanoa i nisi o sui usufono e fia saunoa aua le Tala Faatatau o le Tupe. Tuu atu le avanoa o le Maota. E le o toe tele ni a tatou sui o totoe, ia faatasi ai foi ma sui o le Komiti. Ae o lo o maua lava le avanoa i nisi o sui usufono e saunoa faataupou ai i saunoaga faataupou, ia aemaise foi o le tatou Tala o le Tupe o le anoliu lea o le tatou faatinoina o tatou tiute ma faiva o le tatou valaauina. Ia, ua matau atu pei ua faatutugata le Maota i le taimi lenei, ae o lo o tatala atu pea le tatou avanoa e tusa o le lafo lea na faatu i le aso ananafi ona o le tatou galuega foi. Ia, o lea ua matau atu o lea ua tutulai mai se tasi o sui matua o le Maota ma ua leva foi i le Maota. Ia Faleata 3, ia o lou taimi lenei e saunoa ai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faapopo ni aso ua, a o se folau e le tuua. Paia ma mamalu o le aso ma le taeao lenei, e taofi o lea ua maea sama lalaga, tootoo ma mua i malae. Ua uma foi ona mamanu e lau Afioga i le Fofoga Fetalai le ufimua aua lo tatou va tapuia ma lo tatou Matai Sili i le lagi. E tau lava ina ou faatulou i le Maota o Samoa, leaga o le Maota e pou i au tu ma au agaifanua ma lou aganuu. E ato i le vafealoaloai ma le avafatafata ma le faaaloalo, e faavae papa i le Atua Soifua o Samoa. Faatulou lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamalo i lou valaauina, e le faigofie le galuega. Ia ae ou te talitonu, o lea e faaauau lou valaauina mai talu ai, ma e masani. Faatulou ma faatalofa i lau Afioga i le Sui Palemia, le mamalu o le Kapeneta. Faatalofa i Minisita Lagolago. Faatalofa i lau Afioga i le Taitai o lenei Itu aemaise lau Afioga i le Sui Taitai. Faatalofa i lau Afioga i le Sao na Faapito, ia, sui usufono mamalu uma o le Palemene, faamalo. Faamalo le finau, faamalo le onosai. O lenei ua tatou valaauina uma i tatou aua le Paeaiga 18 o le Palemene o Samoa. Ia, faamalo. Faapitoa le faatalofa ma le faamalo i le Afioga i le Palemia, ia, i lana sailiga togafiti, sailigamalosi. Ia, tatalo pea ia toe faafoi lou malosi atoatoa mai le Atua. E i ai lava le taua sootaga, o ia o taua le ta tausaga mai le 2006. O lea lava ta te galulue, ia tatalo ia e toe foi mai aua lou valaauina. Ae talitonu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se taimi ou afe i lou itumalo. Ia ae faatalofa foi i le tapuaiga a Samoa, aemaise le Afioga i Le Ao Mamalu ma le Masiofo, ia, le tapuaiga a le Fono a Sui Tofia, ae a le Faamasino Sili ma le vasega o le Faamasinoga lau Afioga i le Peresetene, aemaise foi le aufaitatalo ma outou faletua, nonomanu aua Samoa ma lana Palemene. A o le auga o lenei feiloaiga ma lenei fonotaga, ia tatou talanoa ma pasi le Tala o le Tupe ua faatali le atunuu i galuega e fia faatino ma faaauau. O upu e fai i tafegavai i inei i Faleata, fai mai o vai e afua mai lanu to'o, e faamalu ai Laloanea ma Laloataata, ae faamasuasua ai le vai Fualusou. O se faaupuga ua matua talafeagai lelei ma le tatou Tala o le Tupe lenei. Aua afai e folafola ma lelei tapena, e tatau ona feinu uma ma inu malie le atunuu atoa i ona tagata uma. O le 2021 ina ua sui le faigamalo i le Tala o le Tupe i le tausaga lea, lea e afifio mai nisi o sui o le matou Komiti toe. I le fonotaga muamua a le Komiti o Tupe, e i ai uma le Ofisa o Tupe ma le Ofisa o Suetusi Sili ma pulea tagata faigaluega galuega a le Malo. Sa fai ai lau fesili i le Ofisa o Tupe. Ou te fia fesili atu, o le a se tulaga o i ai tulaga o tupe a le atunuu lenei, aua o lea ua sui le faigamalo. Financial position a Samoa. Sa tali mai le Matagaluega o Tupe, o lo o lelei atoatoa, lelei atoatoa. Sa ou fia fesili foi la i le fesili lena i le aso, Komiti o Tupe aua o lea ua sui le faigamalo. Peitai ane, ia o lea ua maua, ia o le Tala o le Tupe Faaauau o nai vaega laiti mai le taimi foi o le Sao Faapito ma nisi o lena vaega, ia lea ua tatou faaauauina. Ia, o le a le afaina lea itu. Ae i le mea lava tau o le Tala o le Tupe, e tolu ona vaega tetele lava ia e aumai. E masani lava la i le taimi faatoa ou sau i le Palemene, na o le Tala o le Tupe ou te faitau ai ma le lauga a le Minisita o Tupe. Ae i ai le tusi taua lena e tolu ai tusi, lea e faaigoa o Faamatalaga o Fuafuaga mo Tupe a le Malo, lea e faapapalagi o le Fiscal Strategy. O i ina tonu lava e i ai le aano o le Tala o le Tupe. O le ala la lea sa ou vaai muamua i le tusi lea, pe i ai ni suiga, e i ai ni faiga faavae ua sui mai ma le taimi na faafoe mai ai e nisi o faigamalo, le HRPP ma nisi, tele o le faigamalo ma le tuanai. Ae faafetai, o lea ou te matauina, faiga faavae lava ia na sau ai lea e mulimulitai ai lava. Ma i lou talitonuga, a sosolo ai lava le faavae lea, e leai se afaina. Aisea? Lea ua 20 ou tausaga i le Palemene. E leai lava se tausaga mai na tausaga sa faapea ai ua faaletonu le tatou Malo i mea tau tupe. O le tatou Tala i le Tupe, o lo o sau ai le faaupuga matagofie, faapea e ono ni aitalafu tetele na totogi i totonu o le vaitau lea 2001 seia oo mai i le 2025. O nei lava mea o aitalafu, sa ou faalogologo pea i le tele foi o saunoaga ma faitioga, upu e fai i aitalafu. Ae mo le silafia, ina ua tutoatasi Samoa i le 1962 mai ia Niu Sila, o Niu Sila foi ia o se atunuu vaivai, e le o se atunuu malosi i lea vaitau. Tutoatasi Samoa, leai ma se mea e tasi, leai ma se mea e tasi. Tasi lava le mea lelei na faia e Niu Sila e le galo, faatuina le Kolisi o Samoa. Ia ma nisi foi o auaunaga. I le latou talitonuga, faaaooga tama fanau a Samoa e tautuaina le atunuu. A o mea la ia e tau o le infrastructure, le faagaoioiga o le atunuu atoa, sa taatia mai lava i o tatou tuaa ma i tatou na faaauauina le Malo lenei. Ou te sau i le Palemene i le 2025/2026, na o le $300 ma ona tupu miliona le tupe maua a le Malo lenei, tupe masani, 2006. Na o le $300 ma ona tupu miliona le tupe a le atunuu lenei na maua. Na sau ai lava, oo mai le 2010 ua siisii i luga. Faatoa oo mai nei i le 2011, 12 ua oo i le $500 miliona. Oo mai le 2020, 2021 ua $800 miliona. Ua faatupulaia aitalafu i lana tupe maua. O aitalafu, a e talanoa loa i aitalafu, e lua ituaiga aitalafu. O le aitalafu o le mea e tau o le consumption, aumai e faaaoga e faatau ai meaai, faatau ai mea faapena, totogi ai tagata faigaluega, ma le aitalafu e fai ai le atinae, development. O le taimi e aitalafu ai Samoa e faaaoga i mea ia, consumption, ona popole loa lea o le tagata, ona iloa loa lea ua tele le faaletonu. Ae afai o aitalafu ia na fai mai taimi lea mo le atinaeina o le atunuu, e leai la se mea tatou te popole ai, aua e leai se mea e tua i ai. Lea la, a lea ua tatou vaai ua fua mai. Aisea? E le mafai, le mafai mai le fia sefulu o tausaga lenei o i ai se tasi se masina a o se tausaga faapea ua le totogia aitalafu a le atunuu lenei. Leai se lipoti faapena o i ai. Totogi mai lava i tausaga uma e oo mai i le aso. Lea la ua omai ua maea nisi o aitalafu tetele sa togitogi mai lea vaitau. O le aitalafu mulimuli a le atunuu lenei, 2016, 15, 16, lea sa fai ai le fuel tank i o i Sogi ma le upgrade ina o le malae vaalele. Lau Afioga i le O lona uiga, mai lava i le 2016 e le i toe faia se aitalafu a le atunuu lenei. Faamalulu atu i le sui usufono o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea. Tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. E leai se agaga e faalavelave i le saunoaga a le sui usufono mamalu, e pau lava lea ina ne i o lo o malie i le faalogo, so matou faalogo a o le faafofoga a le Palemene, a o si mea fia faasao laitiiti lau Afioga. O lea sa amata le saunoaga i tulaga o faiga faavae o le Tala o le Tupe ia po o le fiscal strategy lea e i ai. Ia, o le tulaga lea ua i ai le suiga, taunuu mai le faigamalo ua latalata i le 50% ia le aitalafu mai tatou GDP. O lea ua oo i lalo i le 40% ia i le matau atu. E oo foi i le tulaga o le tatou deficit sa i luga atu o le 4%, latalata ua oo mai lalo i le 3.5. O le tulaga lea. Ia e eseese foi le talitonuga o faigamalo i nei mea o aitalafu. Ia ae pei o le agaga lena e na ona tulaga, ia e eseese lava talitonuga. E i ai foi le talitonuga a isi faipisinisi, a e aitalafu, ia pei e faapena. Ioe, e tilotilo i le, e le gata ia gafatia totogi, ae lelei mo le lumanai. E faapena, ae taatia mai le faiga faavae i tulaga o aitalafu, aua o le mea moni lava lau Afioga i le pale mai le faigamalo, se taimi saunoa i ai le Afioga i le Minisita o Tupe, ia feoloolo nai tausaga e le i toe totogia aitalafu. E i ai nai tausaga i luma atu, ou te le o iloa po o pe fia, e le i totogia aitalafu. Ia, pei e faapena ma le agaga faaaloalo. Ia, o lea ua faafofoga mai lau Afioga i le sui usufono mamalu o lo o saunoa. Ia o lea foi ua saunoa atu le Minisita e tusa foi o vaega na oo i ai lau saunoaga. Ia, faaauau mai le saunoaga. Lau Afioga, muamua, ou te manao e aumai tausaga ia e le i totogia. E i ai tausaga e le i totogia ona o le Koviti. E le o se manaoga o Samoa, o le manaoga o le World Bank ma i latou na aumai aitalafu e le na o tatou. Ae le i manao Samoa e misi se totogiina o se aitalafu. Faamautu mai. O le mea lea o le 50% e faiga faavae, o le mea na fai e le HRPP ma i latou. Faamalie atu i le sui usufono mo Faleata 3 se i toe tulai mai le Afioga i le Sui Palemia O se le i uiga tali le lena, Malo. O le saunoaga a le sui usufono, i lenei Maota, sa lelei, sa lelei totogi mea uma. E pei na ona faapena atu ina ne i faafogafoga le atunuu faapea mai, o la e sa lelei lava. Leai na i ai nai faaletonu sa matou taumafai foi, ia ae sa manaia lava. Faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea tatou te talanoa i mataupu e le malamalama ai le Sui Palemia ma le Minisita o Tupe. E lelei pe ana tapa se fautuaga mai outou officials ona outou malamalama ai lea i mea ia e fai atu ai. Ia, o lea ua maua atu e le Nofoa lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lea foi ua maua atu o lo o e faauilavea agai i le faauilavea a le Malo, ae te le o faauilavea agai i le sui usufono o lea e saunoa. O le mea lea, ia onosai mai o lea se i taumafai atu le tali a le Malo, o lea foi ua maua atu lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai. E pau lava lea, ioe, o lea lava e mo faiga faavae le tusia sa tatou omai ai. A 100 faauilavea, e 101 tali a le Malo. Pe matou te le malamalama, matou te faatuatua i le Atua. O le malamalama sili lena. Ioe. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Na ou Fofoga toe Fetalai. tali atu lava, o lea e i totonu i i mea ia. O le a foi nei, o le vaega na oo i ai le saunoaga a Faleata 3, ia o lea sa maua atu lou finagalo sa lelei ma i ai faiga faavae. Foliga mai la o lea e maua atu e le Nofoa lau saunoaga, o lea lava e sosolo atu foi lea vaega pe afai o lo o lelei faiga faavae ma vaega na. E pei o le vaega lena o lea e saunoa atu ai le Afioga i le Sui Palemia e talifuaitau ai i lou finagalo na faaalia. Ae ui o lea, o le a maua le atoaga pe a tali le Malo, ae faaauau mai le saunoaga a Lau lau Afioga i Afioga. le Fofoga Fetalai, pe maua se avanoa? Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Malie le finagalo o le sui usufono mo le faasaoina o lou avanoa. Ia, faafetai mo le avanoa. E lagona lava le faanoanoa i lafoga, fai mai e le malamalama. Ae mo le silafia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ua ou tulai mai i le 2021, tofia foi au i le Minisita o Tupe, sa ou tapa le alu agai tua o aitalafu ma lona totogiina. Mo le silafia e le tatou Maota, amata mai aitalafu i le 1999, faatoa mafai ona totogi aitalafu i le tausaga 2016. O lo o i ai faamaumauga. Atonu o i ina e ao ona faamalamalama atu, ona o lea e saunoa ai le sui usufono e pei ona tulai mai. Ae lagona lava le faanoanoa ma taumamaina fai mai e le malamalama le Afioga i le Sui Palemia ia ma le Minisita o Tupe. O lo o saunoa le Minisita. Ia, a o le matou tiute lena e faamalamalama atu. Ma le faaaloalo. Malo faafetai saunoa lau Afioga i le O Minisita lea o e Tupe. aumai mea ia i totonu o le tatou paketi. Se i onosai mai lava lau Afioga i Afai le e le e ese mea ia e aumai, o lona uiga e aumai mea pepelo i totonu o le Palemene. Se i onosai mai lava lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lo o tuu atu le avanoa i le sui usufono leaga o lea ua o lea lava e te faauilavea agai i le faauilavea a le Malo. O le a tauau ina soli ai ma Tulafono Tumau. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mo Faleata e faaauau lau saunoaga. O lea ua tali manino le Afioga i le Minisita o Tupe pe a tatou o la i tua i le vaega lea, ae maua le atoaga pe a faapea e tali le Malo i tulaga uma ia ma le agai i tua o tupe a le Malo. Faafetai. E ala ona ou talanoa i mea ia, o lea e sau i le tatou tala saunoaga a le Minisita o Tupe aitalafu. Ae manaia la se i Lau oo i le Afioga i le taimi e Fofoga Fetalai. Ia, tuu Leai, atu e le ao pea avanoa i lau ona Afioga i le Minisita faamanino, o Tupe. ona o lea sa saunoa le Afioga i le sui usufono, fai mai e le i misi se tausaga na totogi ai aitalafu. Ae o le ala o lou tulai atu, ina ua ou tulai mai le tofiga Minisita o Tupe, sa fai lau sailiiliga i tua. Po o anafea na amata ai aitalafu, ae o anafea foi na amata ai le totogiina o aitalafu. O faamaumauga na lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i malie le Afioga i le sui usufono se i alaala mai o lea o le a avatu le fesoasoani atu le Nofoa. Leaga o lea na e saunoa e leai se vaega na misi ai se totogiina o le aitalafu, seiavagana le taimi lea o le Koviti ma le faamai. A o lea ua e fofoga maua mai oe le sui usufono mo Faleata 3, o lea sa fai le sailiiliga a le Minisita, a o le Minisita faatoa oo mai i le 2021 le faigamalo. O lea la ua tali manino le Minisita, ae malie lou finagalo e maua le atoaga pe a tali manino lava le Malo i le tulaga lea, ona o le uiga o saunoaga ma upu na e saunoa ai, o lea e tulituli atu lava e le Minisita o le a aumai faamaoniaga o le vaega lea ona sa alu i tua le sailiga. O lea foi la e vasaga ma lou finagalo lea sa i ai, o lo o agai lava le Malo i faiga faavae e uiga i tupe a le Malo. Ma le agaga faaaloalo, masalo o lea ua faaiu atu ai lea sauniga, ae saunoa ia i se isi vaega o le saunoaga. Lau Afioga faafetai tele lava. E le faafoia lau tala leaga e sao lau tala. Ae lelei pe a saili mai pea. E le tasi se aitalafu a le Malo, e anoanoai aitalafu. Ma e i ai mea e tau o grace period. E i ai tausaga e faamatuu mai e le Faletupe o le Lalolagi, grace period faatoa amata ona totogi i lea piliota i lea piliota i lea piliota. O le uiga o le tala na fai atu, e le i misi, e le i default, e leai se lipoti leaga o Samoa i le le totogia o sana aitalafu. Ae ui i lea, ia o le a faame'i i le isi vaega. Aua a tatou tilotilo Lau i Afioga i le aitalafu, Fofoga ona Fetalai, tilotilo lea i faiga pe maua i se atinae. avanoa. Ia, O lea ua fai mai le SOE, se i malie lava le sui usufono mo Faleata 3, se i tuu atu pea le avanoa i lau Afioga i le Minisita o Tupe. A tatou o i fiscal rates, 50% o i ina e tapu ai. Matou oo mai, ia ua oo lava i tumutumuga. O le a le mea na ave i ai le faamuamua? A lea sa ave le faamuamua i le totogiina o aitalafu. Fia la lea ua i ai nei? Mai le 50% agai le 20+%. Ia, o le galuega lena a le faigamalo, na ave le faamuamua. Ma le faaaloalo. Faafetai. O mea ia o rates, fiscal rates ia e tau atu e taatia atu i i, o mea na fai e tatou. Sa 40%, 50%. E i ai le vaitaimi o le 2016, 17, 15 agai i tua, na ova i luga, ova i le 50% aitalafu. Aisea? A moomia loa e le atunuu se mea e tatau ona fai, faatino, fai loa. A o le mea ia, e pei o se tapulaa lea e seki e tatou mo tatou lava. Ae i ai le taimi a moomia, o lea e te silafia, o le atunuu lenei, mai le 20 tausaga lea ua i ai ma tua atu, e fia afa, tsunami, mea faapena, e toe set back ai, e toe faasolomuli ai le tamaoaiga o Samoa i le tele o taimi. O fea e tua i ai? Mea ia. E ui i lea, ona ou oo mai lea i lau Afioga i le mea lea, le isi faafitauli lea e feagai ma tatou i le taimi lenei. Sa ou faapea e aumai le Tala o le Tupe i le address lea, o le tau o le soifuaga. Tau o le soifuaga. O lea ua pepese ma le inflation rate, ua pau i lalo i le 2%, 1.8%. E faafefea ona talitonuina e lou tagata lenei ituaiga maualalo faapenei o le inflation ae alu i luga le tau o le soifuaga? E le mafai ona tupu se mea faapea. Seiavagana o lea ua tatou agai i le mea e tau o le hyperinflation. O le mea e tau o le hyperinflation, Ua alu i luga le tau o le soifuaga, alu ai i luga ma le GDP, ae pau i lalo le value o le tala, le value o le tatou tupe. O le uiga o le faamatalaga, o le pusamoa lea sa faatau i le $50 i le 2021, lea ua 100 ma ona tupu i le 2025. O le value la o lau $100 i le 2021, ua matua le toe tutusa lava i le 2025. O lea ua e alu atu nei ma le $100 lea i le taimi lenei, ua le lava ai le pusamoa. A o le 2021, na e alu atu ma lau $100, maua ai le pusamoa, taga alaisa, falaoamata, agiagi, totoe ai ma lau sui. E faapefea la ona faapaleni mea ia? Ou te manao la i lau Afioga i le Minisita se i faamalamalama mai ia i matou nei e le lava le malamalama, pe faapefea ona tupu lea mea. E faapefea ona tatou pese ua pau le tau o le soifuaga i le inflation rate ae alu i luga le tau, e le na o tatou. O le isi mea aupito sili ona le taliaina e lou sui usufono, o le tau o oloa ma mea ia e maua i totonu o le atunuu, tau o i'a, tau o talo, tau o tamato, kapisi. Ua tai fia selau pasene le increase o ia mea. Ua upside down le mea e tau o le inflation. Ua taugofie le mea mai fafo, le tele o, ae taugata le mea e maua i totonu o le atunuu. Oloa i totonu o le atunuu. E faapefea ona fai? A e alu atu e faatau sau fish and chips i le taimi lenei i tai, ae aumai lau fish and chips ua aumai le i'a mai Niu Sila. E fesili lea, e faapefea tatou i'a ia mai le maketi fresh lea tatou te ai ai? Fai mai, malie a e manao la i le i'a lena, e taugata. Ai sole, e faapefea ona fai e tupu lea mea? But that's a reality o le mea lena o lea ua tupu nei i le taimi lenei, i le taugata ma le le gafatia o le tau o le soifuaga lea ua i ai. O le isi vaega sa ou naunau e oo i ai sau saunoaga, o le isi faafitauli ogaoga lea ua feagai ma le atunuu lenei, o fualaau faasaina, drugs. E tou te fiu, tatou te fiu e atinae ma taumafai le atunuu lenei, a oo mai le mala lea, talofa ia tatou, talofa i tatou fanau. Ua tatau ona fai se fofo, ma ia matua fai se fofo ogaoga e mafai ai ona foia le mea lenei. Tatau ona toe ave se malosiaga i leoleo, faamalosi le latou mea nei. O le Tulafono ma faasalaga, matua tele le faaletonu, tele le faaletonu. E leaga le o atu lava loka atu toe vaai atu toe feloai mai tua. E tatau ona set se minimum, tatau ona mandate se faasalaga o mea nei. A tatou vaai i le Malo o Fiti, o lea ua numera 1 nei i le Pasefika i le leaga i le mea lea o le fualaau lea. Toe numera 1 i le Pasefika i le faamai oti lea o le AIDS. Leaga e o faatasi mea ia e lua, e o faatasi mea nei. Lea ua tatou vaai ua sosolo i lalo i tatou fanau aoga. Sa i ai le manatu na faatu atu e lenei Itu talu ai, ou te toe lagolagoina ma toe ave i ai sou manatu, ua tatau ona fai ma manaoga. Ou te vaelupeina le saunoaga a le sui usufono mamalu o lo o saunoa. Ua tatou oo tonu mai i le taimi o le tatou malologa mo lenei vaega o le afiafi. Ou te faamalulu atu ai i le saunoaga a le sui usufono mamalu, o le a maua le avanoa pe a tatou toe foi mai i le malologa. Ou te faasilasila atu ua faataatiaese nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Natural Samoa water, your only water. te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. A o le i tuuina atu le avanoa mo saunoaga, e i ai se mataupu taua tele e fia faailoa e le Fofoga Fetalai. E mo le silafia e le Palemene, e le o moemoenoa le auaunaga faaauau a le tatou Ofisa i le faamaopoopoina o faamaumauga o Taualumaga a le Palemene i aso uma o Fonotaga. O lea faiga o lo o galulue ai pea e autali auala o lo o faatonufolau ai a tatou felafolafoaiga e oo lava i faamaumauga faatekonolosi. O faamaumauga o Taualumaga a le Palemene i le taeao analeila, na maua ai e le tatou Ofisa se lafoga matuia a se tasi o sui usufono na alu i faasalalauga tuusao o Taualumaga o le Fono pe tusa o le itula e 1:18:04, ia po o le 18 minute e tea ai le itula e 1 i le aoauli. O se lafoga na faia faasaga i le Afioga i le Sui Palemia a o ia taumafai e tuualalo mo le tausia o tulaga mamalu o le Fonousu tu maualuga a le atunuu. O le gagana faigofie, ma o le mea ua mautinoa e le Fofoga Fetalai na tupu. Ua palauvale tulou Samoa lau faafofoga ma le paia o le Maota, se tasi o sui usufono agai i le Sui Palemia. A o tuusao faasalalauga mo le faafofoga manino a Samoa ma le lalolagi. E matua lagona le maasiasi ma le faatauvaa i lea faiga tu maualalo. E aliali ai le leai o se manatu o nisi o sui usufono o lenei Palemene ia Samoa ma ona tulaga mamalu. Ua atulasi ona tatou taulagi e faapea, o i inei e afua atu ai faataitaiga lelei uma mo le atunuu, e oo lava i le gagana. A ua aliali mai i lenei mataupu, ua foliga o se fono a ni tamaiti tulou lava le faafofoga mai Samoa ma le Palemene. Ua taoto a tatou Tulafono Tumau, e le faatagaina ni saunoaga e faaaoga ai ni upu taufaifai po o ni upu mataga i totonu o le Maota lenei o le Palemene. O uiga le migao foi le solia o tulaga aloaia a le Palemene, le amio le taupulea i le auai ai i le Fono Aoao Faitulafono. O le a le tuuaunoaina lenei mataupu leaga e mamalu Samoa ua taia i le ta. Ua faagasolo le sailiga o le faamaoniga o le sui usufono na faatinoina lenei mataupu. Afai e maua, o le a faia i ai le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Ou te toe tuualalo atu i le paia o le Palemene, se i alolofa ia, o tatou o matai Samoa ua faaeaea i ai aiga, ma ua faaeaea i ai o tatou itumalo. O lea foi ua faaeaea i ai Samoa. E mo le faasaoina o le tatou taimi, ua ou vave faailoa atu ai lenei mataupu, ina ia alolofa ma faautagia ane, ina ne i toe faafofoga mai foi Samoa i se isi lafoga faatama e faasalalau atu i a tatou taualumaga. E faataatiaese a tatou taualumaga mo le malologa o lo o saunoa le sui usufono mo Faleata 3. Ou te tapa lau Afioga i le sui usufono mamalu mo le faaauauina o lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie le sui usufono mo Faleata 3, o lea e tulai mai le Afioga i le Minisita o Tiute. Saunoa mai. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E manatu o lea ua maea foi ona tali le sua i le paia maualuga o le Palemene, maua foi se faasiligamalosi. Ae ua ou tulai, ou te faauilavea i le saunoaga a le sui usufono mamalu, ona o le tulaga lava lea i le taua o le taugata o le soifuaga. Ia o lau lava faalogo i lou sui usufono, pei ua ua le gata ina masausau le saunoaga, pei e foliga o lea ua mafua le taugata o le soifuaga ona o le faigamalo lenei ua tulai mai. O le uiga e tau avatu ai se lagona, ia ona e pei e foliga e taua ua taugata lenei vaitau, ua le gata i i'a ae faapea foi le oloa mai fafo. Ou te iloa o le demand and supply, o le mea lena e determine lava e le tagata ia le tau. O le taimi o la e pule ai le tagata i le tau e iloa e ia e maua ai lana ia polofiti. Fai lau tala ona o au sa fai lou vaafagota. E i ai taimi e lata mai ai le taimi e maua ai le i'a, e i ai foi le taimi e mamao ai le mea e maua ai le i'a. O le mea la lena e mafua ai, aua o lenei taimi ua matua taugata lava le i'a, ona o le taimi lena o lou iloa, o le taimi lenei ua matua mamao lava le sailiga o le i'a, ua faigata foi ona maua le i'a. O le ala lena o lea e taugata ai. E faapea foi la le tulaga e pei ona i ai oloa mai fafo. O oloa mai fafo afai e aumai le oloa e $50 i le pusamoa, ia e taunuu mai le oloa i inei, fai o le tax, ia o le markup, ia ma le freight. E uma ifo ua oo lava i luga. O le tulaga lena e pei e le faatulagaina ai, ona o lenei foi vaitau e le i faamaonia lava le tatou tulaga foi lele i le tatou price control. E le i iloga lava ona tulai mai, ia semeamanu e faigofie ona faatonutonufolau le tau o tatou oloa i luga o le tulaga ua i ai le Tulafono. Ia ma le faaaloalo lava. Ia, faamalo fesoasoani mai i lau Afioga foi i le Minisita, o le Minisita foi o le Minisita o Tiute. Lea foi ua saunoa e tusa ai foi o vaega foi e aafia ai le auaunaga lea, oi e lavea i le auaunaga a le tiute. Ia faamalo fesoasoani mai. Ia lea foi ua maua atu e le sui usufono mamalu. Ia faaauau mai le saunoaga a le sui usufono. Ona ua mamao i luma lau... Pau o le mea, faafetai i le Afioga i le Minisita, tasi lea mea taua lea na taua, o le Price Control Board, aua o le mea lena lea ua oo i ai lau... O le mea lava ia sa amata mai ua leva ona fai i aso ia ona tuu lea. Na ala ona tuu, ona o le mea lea e te saunoa ai mo le supply and demand. A tele le supply, e le moomia aua e fetaui lava lea o le aufaioloa ia ma uunai e latou i lalo le tau o le oloa. Ae a laitiiti loa le demand, ua tatau loa la ona fai se price control board. O le mea lea na tupu, ina ua tupu le Koviti, ua upset ai i ina le supply, le chain of supply. Uma loa le Koviti toe ae mai, sau loa lea o oloa, ua te i lava ua alu i luga le tele o oloa. Ua leai se control. A o le taimi la lea pei ona e saunoa, leai o lea ua leva ona avatu le matou fautuaga, e tatau ona toe fai se price control board, aemaise le mataitu mea ia e fai mai o lea ua tatou iloa, a taunuu mai moa ma alaisa ma mea faapea, omai isi faioloa faatau atoatoa tai fia sefulu container, ona ave lea tuu i latou fale. Ona o lea pe 2 vaiaso ua sioki, ae faatoa toe lau mai loa le moa la lea na faatau atu i le fia sefulu tala, a o la ua tapo e latou le price. O mea ia la e aoga ai le vaega lea ma e tatau ona toe faatino. Ui i lea, ia faafetai i lau susuga, faafetai foi i lou tulai mai. E aoga tele le mea lea ua lagolagoina e le sui usufono le vaeluaina o le toe fetuunaiga o mea ia le price le revenue ma i le tiute. Ona o le mea lea ua i ai lau faamatalaga i le taimi lenei i drugs, le border control. E matua tele le galuega lea o le border control. O lea ua realize e atunuu o le Pasefika aemaise Niu Sila ma Ausetalia, mea o le multinational o le transnational crimes, mea ia o faafitauli i criminal activities ia i va o atunuu o le Pasefika ma aumai ai oloa ia e maoae. Lea na tatou vaai i le tausaga lea na tea nei, o se mea maoae ma le matautia le uta lea na aumai Fiti, 5 tane. Se huge, e matua maoae le 5 tane o le mea o le meth, worth 1.5 billion Australian dollars, tala Ausetalia. Lea e fai mai le tala a le tamaloa Ausetalia, e lava lava le uta lea mo le maketi atoa o Ausetalia i le tausaga atoa. Ae ui mai Fiti. O le faigata lena o le mea lea ua i ai nei. Lea na faatu e se tasi o sui o lenei Vaega Faaupufai talu ai, ou te matua toe fautuaina lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Malo, ua tatau ona test, drug test uma tatou, sui usufono, tagata faigaluega a le Malo. Leaga e oo foi lava i le taimi lenei, o lea e faifai mai matou i luga i isi tou tagata lagolago, o matou e faatau drugs. A o lea ua leva ona fia test au pe ou te ai drugs. O lea la ua faatu atu, talosia ae mafai ona fai lea tulaga. Faafetai i le Matagaluega a Leoleo lea ua latou taulamua i le mea lea, say no to drugs. Ua leva ona tatau ona fai lea mea, ma o ifo ma latou e test. E aoga, e taua tele mo tatou ma tatou fanau. Ia, ona ou me'i ese lea i lea vaega, ou te talitonu ua lava ma totoe ua tatau ma talafeagai aemaise lava i le Tulafono o Faasalaga. Ona o le mea lea e i ai, o lea e tatau ona seki atu e tatou se minimum, aemaise lava i tagata ia e aumaia le mea i totonu, suppliers. Aua o le mea lenei lea e fai i inei mai fafo, o tagata nei e tatau ona ave soloatoa i le falepuipui. Soloatoa, aua toe avea se avanoa. O atunuu ia i fafo aemaise Sigapoa, lea e faataitai ai le tele o atunuu o le lalolagi nei tatou i le atinae, lea ua outou silafia. Ua fiu Amerika ma atunuu tetele ia Sigapoa i le latou faasalaga lea, tasi lava le maumautu Sigapoa, leai. O le tagata e aumaia fualaau faasaina i totonu o Sigapoa, o le oti lava le sala. O le a la le mea lea e i ai nei? Matua manuia le atunuu, manuia. O le mea lea e tatau ona fai mo tatou a taeao. Ona ou oo mai lea lau Afioga i le isi vaega lea lea e feagai tele ma tatou tagata, o malaga ia i Niu Sila ma Ausetalia i visa. Ua talanoaina soo lenei mataupu lau Afioga, ua tatau ona fai i ai se fuafuaga a le tatou Malo. A faapea o lea ua sii le $500 le visa a Niu Sila, a 50,000 visa e fai i le tausaga, $25 miliona le tupe e maua a Niu Sila. $25 miliona. O Ausetalia, ou te le iloa pe fia pe a fai sao i le online, ae a fai i le agent lea na fai ai mea a le matou aiga talu ai nei, pepa a le matou aiga, e $800 i le tagata e toatasi. Afai la e $600 e fai ai le visa i Ausetalia ae 50,000, ia faatele ifo la, ova i le $30 miliona le tupe e maua a Ausetalia i le tausaga i mea nei. O lea ou te fautuaina, tatou lagolagoa le mea lea e fai nei e si toeaina lea o Anae ma isi vaega ia e faia le pusiga le mea lea i Niu Sila i le tusi, le visa on arrival, fesoasoani i nai o tatou tagata. Toe 2 minute O o le le mea sui lea usufono o e lo o tulai mai, saunoa. o lea e faapea Niu Sila, na o tatou e fia o atu e faigaluega ma nonofo i o, leai. Ma Ausetalia, o tatou e ala ona o i o e tafafao ma o e fai faalavelave o aiga toe omai, le fia nonofo. Ae ne i uma lou taimi e le i oo lau talanoaga i le mea lea. Lau Afioga, i le taamilosaga atoa a le tou campaign lea na fai lea na alu nei, o le upu lava lea sa faaaoga, sailiga o le amiotonu, sailiga o le amiotonu. Faafetai. O le mea taua, mea e tatau ona tatou faia e tagata uma, saili le amiotonu. O lea la ou te fautuaina ai le Afioga i le Palemia pe a o faafofoga mai, aumai leoleo ia na faapea mai, aumai loa leoleo ia mai fafo, omai e saili le mea lea na tatou vevesi ai ma o lea e faatino i le taimi nei le case lea. Leaga o lea e oo mai lava i le aso, o lea lava e tauaogaia ai lava le igoa o lenei tagata ma lona aiga, mai lava i le 2021 e oo mai i le aso. Fasiota tagata lea e sau, taimi uma taimi uma. A o lea na fai le faamasinoga, alu le ala i tai ma lana fanau, molimau. Lea la ua outou finau e saili le amiotonu, ou te tatalo atu o lea ua outou tulai mai le Malo, faamolemole aumai loa leoleo ia na outou finagalo e aumai, ma sue ia maua le tagata lea na maliu ai si tama lea, ma faauma lenei mataupu. Ae pei o le tulaga lea. O le vaalele lea a le Samoa Airways, o le malaga lea a tatou i Tutuila, o se malaga pito sili lea ona taugata i le lalolagi atoa i lou talitonuga. Na o le 15 minute a o lea ua oo i le $1000. Ou te matua ofo. O le mea ua tupu, o lona uiga ua aufaatasi le Samoa Airways ia ma le Talofa Airways i lou lea talitonuga, ae tuu i luga tau. O le mea e i ai, o le vaalele ia a le Malo e vaai alofa i tagata ma le Malo. Tuu ai i lalo le tau ma ia quantify la, afai e tatau ona provide, aumai e latou se faamaoniaga. Aua i lou talitonuga, e le atoa se $20 Amerika i le fuel lea e alu ai i Tutuila le tagata e toatasi. A o lea ua matua siitai le tau o le pasese lea. E tatau ona toe tilotilo i ai. O pasese ia i Niu Sila ma Ausetalia, faafetai o lea ua outou finagalo e aumai se vaalele. Ia e le faivavale manatu o lenei itu ma e tatau ona aumai, e tatau ona aumai. Ae se i tatou vaai la po o fea e maua ai ni vaalele faatau. Aua i lou talitonuga, na o mea o vaalele lisi ae tatau ona aumai e tilotilo i ai. O le isi mataupu ae le i uma lou taimi, tatou forensic audit lea na fai, lea na alu ai le $1.5 miliona a le Malo. ia, e tatau lava ona aumai i le Palemene se i tatou tilotilo, leaga o lea na omai e sue po o a ni faaletonu, o a ni mea faaletonu na faia foi e lea Malo. Ma o le tupe a le Malo lea e alu ai, e tatau ona aumai se i tatou tilotilo. O le pepa lea i le Aso Sa na aumai ai le fautuaga a le Malo o Ausetalia, na aumai le warning, aumai le lapataiga i mea ia o cryptocurrency ma stock exchange, aemaise le mea lea ua tatou tilotilo e iloilo, review le citizenship by investment. Ia, ne i te i ua tatou naunau e tuu i lalo i le $500, $500,000 le tau o le passport, ona foliga lea o se faatauga passport. E leai, o le tatou atunuu e le o le tulaga lena e i ai. Ma o mea ia o stock exchange ma mea faapea, ia tatou tilotilo lelei i ai. Tilotilo lelei i ai ma aumai se i tagai le Palemene i se Tulafono talafeagai. Lea ua leva ona fai i le Malo o Fiti, fea o i ai? E le o mafai ona tupu se tulaga e tatau ona i ai. Ma ou te le iloa foi pe fia ni kamupani Samoa e qualify i lea mea. O lona uiga, pau le mea lea e manao ai tagata ia, o se laisene, a license to operate a stock exchange, faaaoga ai le igoa o Samoa, faaaoga ai le igoa o le atunuu. Ia, o se mea lea e tatau ona tatou tagai lelei i ai, ae le i tupu lea mea. Ae ou te talitonu, ia, o lea o le a aumai i totonu o le Palemene. O le mea lea e saunoa i ai Faamaea maia le saunoaga a le sui usufono ua maea lou taimi. Tax mo le waste, ia, se i vaavaai pe faapefea ona faatino lea mea, pe le atili ai ona tele le lapisi. Ae ua tatau le Malo o aumai se masini foi lea tele e crush ai taavale ma ave i fafo, tele taavale leaga. Ia ui i lea, ia faigata o lea ua saunoa mai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Pau lava lea o le mea, lou itumalo, afio o le Tama a le Fale ma Fai ma Tulaga, Lealailepule, ia faafetai i lo outou faatuatuaga. Faafetai tele. Lea ua 5 Paeaiga o ou saofai i le nofoa o Faleata 3. Le afio o Samoa i ona tulaga faalupe o lo o afifio ma aumau i Vaitele ia ma palota i lou itumalo, e momoli atu le agaga faafetai tele i lo outou faatuatuaga. Faamanuia le Atua. Tatou te feiloai pea, aua e leai lava se isi o outou e le o silafia le mea ou te nofo ai. O lau telefoni, tatou talanoa, faamanuia le Atua i lo outou tulai mai. Ia tatalo foi mo le siiga gasegase i le Afioga i le Palemia, ia toe foi mai i se taimi o muamua tatou feiloai. E eseese lava tatou finauga ma mafaufauga, ae tasi lava le auga, auauna mo Samoa. Ia manuia Samoa i le tatou tulai mai. Faamanuia le Atua. Soifua. Faamalo. Ia ua ou manatu i le tele o vaega o le saunoaga a Faleata 3, ia ua faamaumau e le Kapeneta. Faamalo le fola, faamalo le saunoa, faamalo foi le timai i nisi Aemaise tatou trade deficit lea ua Ua tatala atu. Faamalo le saunoa, faamalo foi le timai i nisi vaega sa avea ma fautuaga i le Malo. Ia faamanuia atu le Atua. O lo o ua tatala atu. Ia, tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Leai sa i ai se agaga e toe faalavelave i le saunoaga a le Afioga i le sui usufono i le taimi ua sola, taimi o talanoa i le inflation. Ia, ae se i ae foi atu le tulaga inflation ae tele lava vaega e ala ai ona faaletonu le inflation. O le isi lava vaega tele, o le tele o tatou meaai o lo o lau mai fafo, aemaise tatou trade deficit lea ua fai lava si, o le 90% e lau mai meaai ma mea faapena, na e mafua ai nisi vaega. Ia o le ala lea o le miliona, pei o lena faiga faavae ina ia atinae le tatou atunuu ia e fesoasoani ai i le tatou tamaoaiga. Ia o lea ua maea le saunoaga, malo saunoa, faafetai. Ia, malo saunoa. Ia lea foi ua faafono faapipii le Afioga i le Sui Palemia. Ia o le tali lava o le mea lea, o le fai lava o le toga kapisi a le aiga latou ia. E le toe sau ai ni tatou oloa mai fafo. Ae faamalo saunoa i lau Afioga i le Sui Palemia. O lo o tuu atu pea le avanoa o le Maota mo nisi sui usufono e fia saunoa. Lau Afioga i le Ia, Fofoga Fetalai. lea ua ou vaai atu ua fou mai le sa o le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Ia, saunoa ia, manuia le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Masalo o mea tau inflation ia sa saunoa i ai le Afioga i le Palemia, Sui Palemia mo le import inflation ma le domestic inflation. A o lea o le a taatia i le Taitai o le matou itu se taimi saunoa lea i mataupu tonu lava na tau faiga faavae ma isi vaega faapena. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E faatalofa aloaia atu i lau Afioga, faamalo foi le tauatai i lenei aso. E momoli atu le faamalo i le filifiliaina o lau Afioga e te seei i le Nofoa o le Fofoga Fetalai o le Maota mo le faatonufolauina o le Fonousu a le tatou Malo ma le tatou atunuu. Ia alofa le Atua maua lou finagalo maua le tofa aua le feagai ai ma luitau o lou valaauina, aua e talitonu e le faigofie. Ae faamalo faafetai. Ia, e faatalofa atu foi i le Afioga i le Palemia, e talitonu o lo o maimoa mai upega tafailagi i Niu Sila, a o sailiili matagi ai mo sona soifua maloloina. Ia tatalo i le Atua, matou foi tatalo lena, ia taulu taulu togafitiga a fomai, ia faafoisia lou malosi. Tatou feiloai i se aso o muamua i inei i Samoa, aua le faaauauina o galuega ma tiute e pei ona i ai. Ia, e faafeiloai aloaia atu foi i Afioga i Sui Palemia, ia faapea foi Afioga i Minisita o le Kapeneta, ia Afioga i Minisita Lagolago, Sui Fofoga Fetalai. Ia faamalo le folau i lenei aso. Liua le vai ia Sinafatulua i lenei itu o le malu, ia o lea e ee atu le Afioga i le Taitai ia faapea sui usufono mamalu uma o le Itu Agai, ia faatasi ai ma sui usufono tutoatasi. Ia faamalo faafetai. E faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Matagaluega a le Malo ia faapea foi Faalapotopotoga Tumaoti uma. Ia faamalo le galulue, faafetai le taupati mai i lenei aso e lagolagosua i le galuega a le tatou Palemene. Ia, e faamauina le faamalo i sui usufono mamalu uma o le tatou Palemene, lenei lona 18 ua filifili mai e o latou itumalo e avea ma fala lafo i luma i le momoliina le tofa ma le faautaga i le filiga tagaga a Samoa i lona Maota Fono. Ia faamanuia le Atua i lo outou tulai mai ia ma le galuega o feagai ai ma lo outou valaauina. Ia, e faamauina foi le faafetai i tupu ma ee ma tamalii o le atunuu i la outou tofa ua faamalele e ala i le faiga filifiliga lautele a le tatou atunuu. I le paia i le afifio o Tama ma Aiga, o Aiga ma latou Tama, ia Aiga o Tupu, Aiga o Nofo ma Aiga o Papa. Faafetai foi po na oo ma tulatoa faleupolu tofia i la outou faautautaga faafaleupolu e saili ai malo le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia faapea foi le itupa o saoao, tamaitai, faletua ma tausi, ia o outou lava o pae ma auli i totonu o aiga ma nuu, ia aemaise lava le galuega paia a le Atua. Ia, malosi o le nuu, alo ma fanau, ia faamalo faafetai tapuai. Ia e faamalo foi le tapuaiga a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia o lo o taputapuai mai aua faiva o le tatou Palemene. E faapea foi Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou faletua, ia faapea foi le tapuaiga a le Afioga i le Faamasino Sili ia ma le latou foi vasega o Faamasino. Ia faamalo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le galo le nofo tapuai mai o le tatou uso i le itulagi i Sasae, aua e i ai lava le talitonuga e le mafai ona vaea le falaooto o le tatou va nonofo ai ma o tatou uso i le la itu. O le mea lea e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai foi i le latou tapuaiga, aua e talitonu lava e tasi lava tatou, e mausali lava le talitonuga e tasi lo tatou toala fanau i le paia ma le mamalu ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Saole, Saleaaumua ma le Launiu Saelua ma le nofo a Maopu, ia faapea le Falesefulu. Ia ae tainane foi le afio alii o le Laau Amotasi, Faatui o le Motu, ia faapea le auvaa o tootoo ia ma le mamalu ma upu i le Motusa. Faafetai foi i le tapuaiga a le Faigamalo a Amerika Samoa, e fia oo foi i ai se upu faafetai i le Afioga i le Kovana, Lutena Kovana, ia faapea le la Kapeneta, ia aemaise foi le afio o le Peresetene ia o Senatoa o le Maota o le Senate, ia faapea foi le afio o le Fofoga Fetalai, ia faapea sui usufono mamalu uma o le Maota o Sui. Ia tainane foi le tapuaiga a le Afioga i le Faamasino Sili, ia faapea foi le vasega o Faamasino i le Faigamalo a Amerika Samoa. E le faagaloina le loto ma le agaga, tapuaiga a le itupa gafua o le gafa na sema i le lagi, aufaigaluega paia e a le Atua, ioe ae le taofi, ua suni tau i le tini le faamoemoe a le atunuu e ala i lana faiga palota lautele o lenei tausaga i lo outou punapunauai faalaau sautia o tausoaga i tafa e fia o le atunuu ma atunuu e mamao e ala i o tatou tofi mai le Atua. Faafetai tatalo. Ia, lou itumalo o Anoamaa 2, ua malie lau puleto ua malo afua ailao ua maua, fua mai lava i le Paeaiga Lona XIII seia oo mai i le Paeaiga Lona XVIII lenei, o lo o tumau pea lo outou faatuatuaina o latou auauna tauave tofi o le tatou itumalo. Ia, o paia faataotooto o le tatou itumalo, afua mai Faleniu ma Faletoi seia paia Talaivai, ia o le a taoto, o lea tatou te mafuta i aso uma. Tatou feiloai foi i se aso o muamua i lenei foi vaiaso. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai le talitonuga o lea ua maea le faiga filifiliga lautele a le tatou atunuu. Ia, ua tuanai atu atuvasa e fia nisi o taimi sa tatou folaauina ai peau tagutunutu ma fatilolo, ia a o lea lava ua taoto le aupeau. Alo lea i luma le sa folau o le tatou nuu, tuli i luma se manuia o Samoa ma ona tagata. Faafetai foi i sui usufono mamalu uma i saunoaga faataupou sa nofonofo lava ma faalogologo ma le totoa. Faamalo faafetai le oa o finagalo ma saunoaga. Ia o le mea foi lea e lelei ai le lauga mulimuli, ma e uma loa au, ia, le afioga po o le susuga ia Tuilaepa le afioga i le Taitai, ia ona faasolo foi lea o tali a le Malo. A o le mea lea e lelei ai le lauga mulimuli, ua uma lava mataupu sa ou fia lauga ai, sausaunoa i ai sui usufono. O lona uiga, e le umi foi se lauga a lenei tootoo. Ia, lau Afioga i le Minisita, ua gase atu le Paeaiga Lona XVII, ua gase atu, ua maea, ua uma. O le Paeaiga Lona XVIII lenei, o lea ua outou tulai mai, o lea ua outou tulai mai. Ia sagai ane lea o ai o le tai. Ioe, sagai ane ai o le tai. Ia faamanuia le Atua i lo outou tulai mai. O savaliga sa savalia ai le atunuu i le tou polokalame o le faalauiloa po o le road show, sa afea ai le matou itumalo. Sa talimalo ai le matou itumalo i le masii atu o le fala siigata i le Afioga i le Taitai, ia faapea foi le tou itu ma le tou Vaega Faaupufai. Sa faafofoga lava lenei itumalo ma le totoa i a outou folafolaga. Ioe, sa taisapaia foi e le toatele, tele foi latou sa lagolagoina le sui o le tou vaega sa tauva i le matou itumalo. O le folafolaga sa aumai, tele, tele folafolaga. O le upu sa aumai, a outou tulai mai, fai uma lava lea o mea nei. O le a le toe miliona ae $2 miliona le tupe mo le atinae o itumalo. Ia o le tulaga lena. O lea ua malamalama ma silafia le atunuu, $1,800,000, 1.8 ae le $2 miliona pei ona folafolaina. Ia o lea ua saunoa foi le Sui Palemia po o le Minisita o Tupe, e i ai se taimi, e le o le taimi lenei, e le o le Tala o le Tupe lea. A o le tatalo a lenei itumalo, savali i upu a le tou folafolaga, faaatoa mai le $2 miliona a le itumalo, faaatoa mai le $2 miliona a le itumalo. O la e sa fiafia lava si o matou itumalo o le a maua le $2 miliona. Ua uma foi ona faataoto fuafuaga, atinae e faagaoioi ai le $2 miliona. Ia a o lea ua aumai e le atoa se $2 miliona. A o le tupe lea 1.8, ia o le tupe o le Tala o le Tupe a le Afioga ia Fiame ma le latou Faigamalo. A o lea ua aumai faapea mai le tala a le Lipoti lea a le Komiti o Tupe, Fai mai e faaauau mai e faauma ai le 5 tausaga o le Paeaiga ua tuanai atu. E le faaauaua se Paeaiga ua gase atu ua uma, ua uma le 17, o le 18 lenei ua tatou i Lau ai. Afioga i le Fofoga Fetalai, Afai la e le pe aumaia maua i i, se avanoa? o le fesili e fia malamalama ai, O lo o o i ai afea? le, o lo o i ai le O afea e faauilavea lau aumai ai? Afioga O i le Sui afea Taitai. e maua ai la ma sii i le $2 miliona? O le tulaga lena. Ia malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Minisita o Tupe. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E manaia lava le faalogologo atu i le folasaga a le Sui Taitai. E pei lava ona faailo i le taimi ua fano, o lea na omai le faigamalo e 37 ai ea o aso talu ona tulai mai le faigamalo. O le Paeaiga, e 5 tausaga e le tasi le tausaga lau Afioga Fonotoe. Ia, o lea e faamuamua atu isi vaega ia. E moi e $1.8 miliona, ae a tagai i ai, o le taiala o le lumanai manuia o Samoa, lea sa outou faafofoga i lau folasaga i le Budget Address, o le vaega muamua o lau folasaga, o mea na ausia i le taiala o le lumanai manuia o Samoa, a o le tausaga lenei, o lea e a foi e atoa i ai le 5 tausaga. O le tausaga fou e o faatasi ma le tatou paketi e 2026/2027, ia ua amata iloilo e le Matagaluega o Tupe le tatou taiala fou. Ia e pei o vaega na e ao ona faamanino atu. O lea foi ua e taua le paketi a le tatou Paeaiga tuai i le taitaiga foi a le Sao Faapito, leai e leai se paketi na fola i luma o le Palemene. E taua le faamanino atu. O lea lava e le i fola se paketi, tailo i ai i afioga i sui usufono o lea e tulai mai, e leai ma se paketi sa folaina i luma o le Palemene. Ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, manatu o lea ua maua mai e lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai le vaega lea ua saunoa manino ai le Afioga i le Faafetai Minisita. i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua maua lelei atu lava folasaga lea i le lauga faamalamalama o le Tala o le Tupe. O lea e sao, a o lea ou te talanoa atu i lau folasaga fai totonu o le matou itumalo, a tulai mai, $2 miliona. O le folasaga la lea na fai i o i le matou afioaga i Solosolo, $2 miliona. A o lea la e aumai lau Tala o le Tupe lea ua e saunoa mai, 1.8, 2. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Na tago e fola le lau Tala o Afioga le i Tupe. le, lau Afioga i le sui usufono mamalu o lo o Se saunoa, i se i toe faauma tuu atu, lau... se i toe tuu atu lava le avanoa i le Afioga i le Minisita ne i te i ua e see ese ma le vaega lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o lea sa manino i lau folasaga, i lau folasaga, o le 1.8 e atoa ai le $5 miliona lea e le i maua e le paketi tuai lea e le i fofoga i ai le Palemene, ona o lea sa tafea le tatou Tala Faatatau Autu o le Tupe. A o le 2026/2027, ia, sagai mai e tali le $2 miliona. Ma le faaaloalo. O lea e malamalama, malamalama lelei lava le a foi le tala lea e avatu, ona o lea e tulituliloa le folasaga, ona o lea e fesili mai lou itumalo ia au, folasaga na fai i o i le itumalo. Lea e mafua ai ona ou fesili atu, e avatu le finagalo o le itumalo. Ae afai o fuafuaga ia o se taimi o muamua, po o lea tausaga, Ia, o lea ua po o le maua isi atu atu e le tausaga. Se Ia o lena. fesoasoani atu le Nofoa i lau Afioga i le, o O lea le ua Tala o le maua atu, Tupe. ona o lo o lilifa le finagalo o lau Afioga i le folasaga na avatu e lea Vaega Faaupufai agai le itumalo. E pau lava la le manino o le itumalo, o lau Afioga e faamalamalama i ai, ona o lea e maua atu, o le 1.8 lea e tusa o le folasaga, o le faaumaina o le lumanai manuia o le 2025. A o le manino o le itumalo, o lau Afioga i le tama o le itumalo, ae o le folasaga latou ma le vaega lea, o lea e tele le isi vaega o le 5 tausaga e faaatoa ai. Ia ma le agaga faaaloalo, faamaea maia le saunoaga, o ia Faafetai i lau faaauau Afioga le i le saunoaga. fesoasoani i le Afioga i le Minisita i le faamalamalamaina mai o nei mea. A o le tulaga lena o lea e avatu, e mafua ona ou talanoa, ona o lea e taua e le Komiti a Tupe i totonu o le latou Lipoti, o le tupe lea o le faaauauina mai o le Tala o le Tupe o le Paeaiga na tea nei lea na aumai i i. Ioe, mo le silafia, o le Tala o le Tupe o le Faigamalo lea ua mavae atu, sa folasia i le Maota. Pau lava le eseesega, e le i pasia. E le i pasia. O le tulaga lena. Lau O Afioga lea i la le sa Fofoga folasia, Fetalai. sa faitau i ai, Ia, sa ou faitau i ai. malie Afenoa le sui se Ae i o le a toe le tuu faia atu se i le Minisita finauga o o lea Tupe. mea o le a ou see ese. Ia, se i tulai mai le Minisita o Tupe. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e taua pea le faamanino. E leai ma se isi na faalogo i le Tala Faatatau Autu o le Tupe. O lea ou te le iloaina la pe na fola i fafo atu o le Palemene i lea aso, fua i le o lea Lau e Afioga, leaga o saunoa lea o le a mai alu lou e taimi. O le Tala o le Tupe, Faigamalo ua mavae atu, sa faataoto i le Laulau-a-Fono, tofu uma lava tatou na kopi. Sa ou faitau ai foi Lau i le Afioga i le Fofoga tapenapega, peitai Fetalai, e le i pasia, o mea e le i aloaia e pasia. fola i luga o le Palemene. E leai ma se vaega o le amataga o le Tala o le Tupe e le i folaina i luga o Ia, le Ia, Palemene. see o le a ese le isi fesoasoani vaega. atu le Nofoa. Leaga e pei e Malie te lou le o maua mai finagalo foi le le channel lea ou te alu atu ai malie au lou ia. finagalo le sui a le Sui Taitai ona o lea e te taua le Tala i le Tupe. Ia malie lou finagalo e le i faia i ai se felafolafoaiga a le Maota. O le Tala a le Tupe ia na aumai, sa tafea le Tala o le Tupe. Lea la e saunoa manino i ai le Afioga i le Minisita o Tupe i le vaega lea, e moi sa taatia i le Laulau-a-Fono ae le i mafai ona faaaogaina e galueaiina ai le Malo ma ana faiga faavae. Ma le agaga faaaloalo, ae see ese ia lau saunoaga i lea vaega. O le mea tonu lava lena lea ou te talanoa atu ai, e le i talanoaina, e le i pasia. Ae silasila lau Afioga, ia o le a ou see ese ma lena vaega, o le a ou see mai i faiga faavae, taiala, o le poloketi lea. Ua matua tele tele ia faitioga, sau i le nusipepa, sau i le media, ua tatau ona aumai se lipoti a le okika, okika ai le poloketi lenei. O le Paeaiga ua mavae atu, aumai se lipoti a le okika i le Maota lenei, silasila i ai le Maota ma fai ai se finagalo o le Maota. Tele faaletonu, e le asa se vaiaso, faitau atu i le pepa, faitau atu, tupe le iloa mai o, tupe le iloa mai o. Lea o na ma le laina, sue mai tupe a Faasaleleaga 2, sue mai tupe a Salega 1. Ia lea foi e aafia le afioga i le Minisita lea, ae aumai se lipoti a le Afioga i le okika e faataoto i Fofoga le Laulau-a-Fono. Fetalai, pe maua Ia se ona avanoa. faamanino lava lea ma malamalama, kilia ai ia mea, ae tatou move Malie forward. Afenoa le sui o lo o saunoa se i tuu atu Aua e le le iloa avanoa foi i le pe Sui te i ua sau i le Palemia. pepa taeao ia mea. Tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai. Leai e pei o le tulaga lea e tau augata e tulai i lea vaega, ona o lea ua amata ona aumai faafitauli. Ia, o le poloketi lea, a o le poloketi foi lea lea sa o lea e tau tapena faiga faavae fou, ia ona o le tele o le mea lea e saunoa i ai. A silasila i ai i le mea sa tatou galulue ai, ia sa ese foi le faatinoga ma ua matauina ai foi ia le tele o faafitauli. Ae aoga le poloketi lau Afioga, aoga i si o tatou atunuu, 40 tausaga e le o tupu. O le agaga lena, ia se i tau aveese ai le mativa. Ia lea ua alu ese, lea sa 20% sa i lalo ifo o le fua o le mativa, lea ua faamauina i le 2023, ua 15%. Le agaga tonu lava lea lau Afioga, ia ma se i toe lalaga ia tuamaota ma tualaoa ina ne i tatou oo tele i le vaega lea, ae pei o le agaga lea, ia tatou see ese ia ma lea mea. Ae se i tali le Afioga i le Minisita, Lau Afioga i le manino Fofoga ia o Fetalai, vaega ua i ai. lea ua manino. Ou te le o finau atu e le aoga le poloketi, e aoga. O lea ou te finau atu, aumai se lipoti a le Okika i le faaaogaina o tupe Afioga i le Minisita. mai i le Maota ina ia malamalama, Se avanoa manino le faamolemole. Maota. O la Ia, e faafofoga Samoa. o lo o tulai mai le Ae ou te le o fai faauilavea atu a e le le aoga le poloketi, e aoga. Malie le finagalo o le sui Taitai o le Itu Agai o lo o tutulai mai le Minisita o... Faafetai Saunoa mo mai le lau Afioga i le avanoa. Minisita. Ia, Minisita o Suegatusi faamolemole. Ia ina ia faafaigofie ai le mataupu, silafia o lea ua oo mai le lipoti ia te au o le tatou Fono Faavae. O le taimi la lenei o la e faagasolo fuafuaga a le tatou Ministry of Women, ia ona faaalu atu loa le tatou lipoti. Ae aua le popole, o lea ua taunuu mai le lipoti, o se taimi ia ona aumai lea, o lea ua measili ua tali lou finagalo ia e tusa ai ma le lipoti. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Lau Afioga, faamolemole, semeamanu e le i toe tuu atu le avanoa, ia pei o le Ia, lau uiga Afioga i le lena Sui lau Afioga Palemia. i le Sui Taitai. Ioe, e pei lava ona ou taumafai atu, ina ne i loloto tele le tatou talanoaga i lea vaega, a o lo o tapena i ai le faigamalo ma le agaga. Leaga o lenei lau Afioga, o lo o lagalaga, leai lava se tasi e le i lagalaga finagalo i le suiga lea e taumafai atu i ai. A o le suiga lea, e puipuia ai mea ia e saunoa i ai le Afioga i le Sui Taitai. Lau Ma le agaga Afioga i le faaaloalo. Fofoga Fetalai, ia faafetai o lea ua Ia. a lea ua manino lava saunoaga a le Minisita o Tupe Maua, lea ua manino. Faafetai Lau i Afioga i le le Afioga i le Fofoga Fetalai, pe maua se Minisita o avanoa. Tupe Maua, lea ua Ia, ia ma se le i tulai mai le tulaga Afioga i le foi Minisita o o Faamasinoga. le Malie afenoa okika. le sui usufono o lo o saunoa mo le faasaoina o lou taimi. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga. Faafetai mo lou avanoa. E leai lava se manatu e faalavelave i le saunoaga a le Afioga i le sui usufono, ae Sui Taitai. Ae i ai le manatu o lea e agia mai lou nei tagata i lana saunoaga, e mafua i tupe, faapea o le faaaogaina o matou tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e lelei le fia faasao o le saunoaga a le Afioga i le Sui Taitai, e leai ua uma ona okika matou tupe o le matou fono faavae, uma foi ona fai lisiti ma mea uma, e leai lava se mea o faaletonu. Ae pei o lea e tuuaia e faaaoga ana tupe o le fono faavae. O le mea lea e tulai atu ai ma le agaga faaaloalo, e sese ia faaupuga. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Malie Fofoga afenoa Fetalai, le ia sui lea o ua lo o maua. saunoa se i avatu se fesoasoani a le Nofoa i le mataupu lea, ne i toso ai le tatou galuega. Sili le avatu o le fesoasoani a le Nofoa. E le natia na o le 3 tausaga ma nai masina sa tauave mai e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ae tutupu loa pefea ma faafitauli. Fesiligia e lau Afioga se lipoti mai le Okika po o le Suetusi e tauala mai i le faagaoioiga o le poloketi lenei. Ia, o lea ua tali mai le Minisita o Tupe Maua i le vaega lea, ia, ae i le vaai lava ia a le Fofoga Fetalai, maumau e pe ana uma le 5 tausaga, semanu e au lava i ai le tapenaga i le tulaga lea. O le mea lea, ia, e asuasu atu vaimalu puega i le Nofoa i lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, o lea ua sauni mai, o lea ua e faafofoga atu e tusa ai foi o le Ministry Portfolio a le Minisita o Tupe Maua, o la ua sauni mai. Ae alu ese ia le saunoaga i lea vaega, ne i maumau lou taimi ua tele faauilavea. Ma le agaga faaaloalo, o la ua tapena mai lou finagalo. O lea ua maua lelei, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O faafetai i le Afioga i le Minisita o le Ofisa o le Okika. E taua tele ia lipoti ia mo le silafia e le atunuu. Ia o lea foi la ua maua atu ia tulaga o le anavatau ma folafolaga a lena itu, aua o lea sa nofonofo lava lenei itumalo ma vaavaai ma faatalitali o le a tali faamanuiaga. Ia lea la ua manino e leai se mea, e le maua ni $100 pepe fou i le masina, e le maua ia se tuueseega o GST i taumafa, e le maua ia le aoga fua a le fanau, tulaga lua, aoga amata, o pili aoga, e leai se mea. Faafetai o lea ua manino. Pau lava le mea e le o manino mai, o afea e amata ai? O afea e amata ai ia fesoasoani, meaai, lunch program a le aoga, leai se mea. Mo le silafia e lou itumalo la e faafofoga mai, aua o lea o le a sauniuni isi matua, o lea o le a totogi pili a latou fanau i le kolisi e amata i le tausaga Lau fou. Afioga i le Fofoga Fetalai. A o lea la e matau atu, tala atu, e leai se mea. Malie Afenoa. E lelei lava le manino, e lelei lava le manino. Malie le sui usufono o le a tuu atu le avanoa i le Sui Palemia. Faafetai. Pei foi ona fesoasoani atu le Ioe. Nofoa, ina see ese ia le vaega lea o lea ua Faafetai. faamalamalama mai e le Minisita o Tupe. Ae ui o lea, ia o lea lava e oo i ai lau saunoaga. Se i tuu atu pea le avanoa i le Malo. Tali mai lau Afioga i le Sui Palemia. E le fou i lenei faigamalo saunoaga. Sa tatou pale mai foi i le masina o Iulai 2021. Ia, na o le 2 foi lava masina sa tapena ai le budget. Sa tatou faalogo foi i saunoaga faapea, ioe, po o fea e i ai le miliona, po o fea e i ai le miliona, e leai se mea, e leai se mea, e leai se mea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae molimau Samoa na taunuu. O lenei taimi, o lea faatoa 4 vaiaso ma nai aso lau Afioga. Ioe, pei e faapena le taumafai atu, a o mea nei, e tatau ona manino faiga faavae e tapena ai. Na e silafia lelei e lena itu o le Maota. E le mafai ona soona laaloa e aunoa ma le tapenaga a Tulafono, faiga faavae, tulaga faapena. Ioe, e i ai mea ua amata ona faatino, o le siiga o le penisione ma vaega faapena, aua o la ua already i ai le system. A o isi la vaega fou, ia, o le agaga lena. Ia, ae faatoa talatala atu i se taimi mulimuli ane, ina ne i faafofoga mai faapea e leai e le i oo, se talofa e. Ia tuu ia, tuu ia lea mea. Faafetai i Agaga lau faaaloalo. Afioga, e a pe a malie le finagalo o le Kapeneta, e maua le taimi tou te tali ai, ae se i tuu mai le avanoa se i uma atu a matou mataupu, ia ona faasolo lea o outou tali. Lau Tuu mai le avanoa. E pei o le uiga lea, ta te musu lava i le mea lea. Maumau e pe ana le talafaasese i le faafofoga a Samoa, tulou. A o le uiga lea e ala ai ona tau atu, ia ona o lo o faafofoga mai Samoa. Matou te tali atu, ia ua nofo fale ia Satuiamaa saunoaga o le Maota. O le uiga lea lau Afioga. Ioe, Ia, faafetai. ou te manatu o le fesoasoani mulimuli lea a le Nofoa, lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Ia e le o se tala e aveane ai. O le amataga o le saunoaga na e saunoa ai tusa o vaega ua lagalaga mai luga o upega tafailagi ma le isi vaega na. Na oo foi la le saunoaga i nisi o itumalo, tainane e le i faaleo lou finagalo, a o nisi itumalo ua lagalaga mai ai le poloketi o faaletonu. A o le upu tautino lava lau Afioga i le Sui Taitai, o nisi ou itumalo, o le isi itumalo na sau ai i luga o le Facebook. O le mea lea e fesoasoani atu ai le Nofoa, leaga a tatou tala loa le vaega lea, ia ona umi ai lea o le tatou fono ma le vaega faapena, o lea e tau tuli le tatou taimi. A o le fesoasoani a le Nofoa, taatia le vaega lena se i tali atoa le Malo i se taimi o i luma. O lea foi e matau atu lou finagalo i le itu lea, a o lea faatoa 37 aso o le faigamalo fou. Ae a pe a tatou tapuaia ia faiva o le faigamalo o lea faatoa apata ape foe e asu ai le vaa. A o le agaga maualuga lava o le Fofoga Fetalai, ina ia tausi le filemu o tatou vaega ua i ai. Ae ma le agaga faaaloalo lava, ae faaauau mai le Lau saunoaga Afioga i Alosia ma le lea Fofoga vaega. Fetalai faafetai. Ua leva ona ou see ese ma le poloketi lea, ae faafetai. O le mafuaaga foi lena na mafua ai ona ou tautala, leaga o lea ua e saunoa i tuuaiga ia. Ou te le alo lava i le ata o le laau, aumai i luma faamanino. Ua uma foi ona ou faamaninoa i luga o faamatalaga i le media ma tulaga uma. Ou te le o popole la i le tulaga lena. O la e i ai mo faamaumauga ma faamaoniga i le le sao o na tuuaiga. Ia ae le na o au, o lea foi e tuuaia ai foi le tele o isi sui usufono o le Maota. O le mafuaaga lena o lea na ou talanoa atu, aumai le lipoti a le okika. E ui i lea, ua ou pasi ma lena vaega, see ese ma lena ogasami. Matau atu i le soifua maloloina, ua aveese le isi vaegatupe tele lava, auaunaga mo togafitiga o gasegase, clinical health services, $2.5 miliona ua aveese. Popolega la lea, e faapefea ona faatino ia, o togafitiga ia, tupe e a foi e faatino ai gaoioiga ma togafitiga gasegase. A o lea la ua aveese atoa lena vaegatupe. Pe faapefea la ona faatino auaunaga i tagata ia i clinical services, lona uiga o i i le emergency ma i i totonu o le tatou ICU ma tulaga faapena. Ia, o lea ua aveese atoa lava tupe. O lona uiga, o le mea lea o le a tulai mai, o le a tele ina faatea gasegase o latou aiga e tausi ai, ae le tausia i totonu o le falemai. O le isi vaega e fesili ai i le soifua maloloina, ova i le miliona le tupe lea ua aveese mo mea o vaccines, mo mea o tui puipuia. Popolega lea e i ai, ina ne i toe tulai mai foi le misela ma nisi faamai faapena. O le tulaga lena e i ai, e tatau lava ona lava tatou vaccines mo fanau laiti, ia e faapena ona lava fuafuaga ia o le tatou soifua maloloina, ia aua ne i toe tulai mai nisi faamai. Ia ua saunoa foi le tele o nisi o sui usufono i mea o fualaau, tele ina sioki fualaau mai fafo. Ae se i vaai pe le o tele aitalafu o fualaau i fafo, e tatau ona totogi aitalafu na. Le iloa po o le mafuaaga lena ua tuai ai ona aumai tatou fualaau, o le le totogiina o tatou aitalafu i fafo. Ia o tulaga na lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, manaia lou finagalo ua faaalia i luga o le tatou media, falemai fou Tuanaimato. E leai se isi e tetee i fuafuaga lelei faapena, e tatau ona faatino. Na pau lava lea o le fautuaga, se i tauave lava le faamuamua e ome Motootua. Tele tele le faaletonu la i o, tele galuega e tatau ona faaleleia o le maota gasegase, o auaunaga, tulaga uma. O le fale, e tatau ona fai maintenance, ia o i i le tatou fale suetoto, tele faaletonu ia e lipoti mai, o le tatou faata, o mea faapena. Se i tauave la le faamuamua i ina, se i fai muamua i ina, ae manaia lava fuafuaga na mo se isi falemai i Tuanaimato mo le lumanai, faagasolo ai fuafuaga a lau Afioga i le Minisita. O galuega faavaitaimi, tele ma tele o tatou aiga ua manuia i galuega faavaitaimi. Galuega ia i lalo o le RSE, o le PAM, Ia faapea foi galuega ia Stakis i Amerika Samoa, o le matua tele o tatou tagata ia ua galulue i fafo. Pei lava o se Lipoti lea ou te vaai atu i le tatou Tala o le Tupe ma le Lipoti a le Komiti o Tupe, e pei lava ua ova i le 6,000. Ae sa i ai le taimi sa oo atu lava i le 9,000 tagata, tatou tagata sa galulue i fafo i galuega faavaitaimi. Tele le manuia o tatou aiga i ai. Ae sa ou faanoanoa lava i sau vaai atu i le isi aso i luga o le interview na sau i luga o le TV, ua pei ua i ai se finagalo o le Malo e taofia lea tulaga, faapea ua tele ia tatou alo ma fanau ua agai i fafo galulue i galuega ia, a ua leai la nisi e galulue i tatou pisinisi ma kamupani i inei i Samoa. O le fesili la, o le finagalo lena o lea ua taoto i ai i le faigamalo, o le a taofi tatou galuega ia faavaitaimi? Ia, se taimi ona tali lea o le Afioga i le Minisita i lena tulaga, po o le position lena o lea ua i ai le tatou Malo, o le a taofia galuega faavaitaimi. A o lenei lava usugafono, e matua lagolagoina le faaauauina o galuega nei. Mataupu ia tau labour mobility i lalo o le feagaiga foi lea o le PACER Plus ua leva ona fai. Ia a o le fesili lena i lena vaega. Sa manatu ai e ave se faataua i le aufaifaatoaga. O lea ua matau atu ua aveese atoa lava tupe faaagaaga e fai ai le polokalame foi lele o le uluai seleselega, first harvest. Ua aveese atoa uma lava na mea. Ae tasi lea mea tupito i le tagata faifaatoaga, o le avanoa e faaali ai fua o ana faatoaga. Ia, lau Afioga i le Minisita, lau Afioga i le Minisita, toe aumai le tupe e fai ia uluai seleselega ia. O lea ua aveese uma lava ia mea. Ua le iloa la pe faafefea ona faatino ia tulaga o tatou, aua e maua ai foi togi ma tulaga faapena, e fiafia ai lava le aufaifaatoaga i nai a tatou mea faapena. Galuega tetele, galuega tetele. Ou te talosagaina se tala faamanino faamalamalama ma ni lipoti i atinae tetele ia ua matauina ua tele le delay, tuai, tuai ona maea. O lea foi na ou vaai atu i le nusipepa i lenei taeao ua taua mai ai le maketi lea i Savalalo. Maketi lea, o lea sa faapea e i ai le fuafuaga e Toe tatala 2 ia minute o le Aokuso. sui usufono o lo o saunoa. A lea la ua le uma ia Aokuso, o lea ua tau Tesema. A o lau vaai i ai i o pe a ou agai atu i tai i o, e le uma foi ia Tesema le galuega le la. O le a se tala o le galuega lena? Tele lena galuega a le Malo, ua leva tele delay. O lona uiga e tatau ona i ai ni cost overrun, o a ni variation cost o nei uluai galuega faapea, ae i ai se penalty clause o le konekarate o lo o faia. O le a le mea lea e tupu i i? O fea le tupe? A o le tupe lea e fai ai le galuega lea, o lea na aumai i le fesoasoani a le Malo o Niu Sila, a o lenei lava e le i uma. E faapena foi le aualatele la e i o lea sa taua e nisi o sui usufono sa saunoa e agai atu Tiavi i Siumu. Ua umi ona fai le galuega lena, o lea e matau atu ua pasi mamao le taimi sa tatau ai ona uma. A o lea e le i faia le galuega agai mai Tiavi i Tanugamanono. A o tupe uma ia na aumai i le ADB e fai ai galuega ia, a o lea e tuai, uma lelei le la Paeaiga leai se mea o faia. O i i le dam i Alaoa, 100 miliona Amerika na aumai le grant e fai ai. Ia o lea foi ua ou vaai atu o lea ua faaagaaga isi tupe ia i le galuega lena, a o lea lava e leai se mea o tino mai. A ua leva ona tatau foi ona maea lena galuega. Lau Afioga i le Fofoga Lea sa Fetalai. saunoa se tasi o sui usufono i tulaga lelei Ia, e mo le maua e faasaoina o le tatou taimi o lau Afioga i le polokalame Sui lena. Taitai, Leai o le fesoasoani lava i le tuu atu le Afioga i avanoa i le le Sui Palemia. Taitai o le Itu Agai leaga o lea ou te vaai atu lava o la e pulatoa mai ia te au ma ia ma pei ua siisii lona siufofoga. E faamalie atu, leai, faatoa 5 nei ou vaiaso i le Matagaluega. A ua uma ona oo i ai lau suesuega lau Afioga. Ae o lo o manino lava i luga o le Lipoti o le 2006 o le SMEC, i le toe faataina o le auala lea e alu i le West Coast Road, le mafuaaga o mea uma lava nei e tutupu nei. Ia o se tali puupuu lena. Ioe, ina ne i… ia, o lo o pisi le soifua maloloina i lenei vaitaimi, ia o lo o tele foi le mai fatu i lenei vaitau te i ua. Faafetai i Ma le lau agaga Afioga. faaaloalo. Ia, Faafetai. lea ua fofoga maua lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Ioe. Ia, o lea lava e faasolo i ai faasologa a Faafetai. le Afioga i le Sui saunoaga a le Palemia. Minisita o Tupe. Faauma maia le saunoaga. Ia, lea ua faaiu atu, faafetai. E ese le manaia o le folasaga na aumai i le lauga o le faamaninoina o le Tala o le Tupe. Sii i luga tatou tupe maua, tupe faamomoli, tupe faamomoli mo remittances. Sii i luga tupe o le foreign reserves, kava ai a tatou oloa e auina mai totonu o le atunuu 15 masina. E ese le manaia. Siitia i luga ia tupe maua e turisi, tagata tafafao maimoa mai Samoa. Ua pau i lalo le paleni o tatou aitalafu. Ia lea ua uma ona saunoa se tasi o sui usufono i mea na tau aitalafu. A o le fesili la, o le a le mea ua le pau ai le tau o le soifuaga? O le a le mafuaaga ua le pau ai le tau o le soifuaga pe afai o lea ua siitia uma nei mea lelei? Se i aumai se faamaninoga i le taimi e saunoa ai lau Afioga, aua e taua leaga o la e faafofoga le atunuu. Ua ese le manaia o le fai mai o le lelei o le tamaoaiga, a o lea lava e taugata e le o pau le tau o oloa, tau o taumafa. O isi taumafa, oloa faufale, o la e siisii i luga, e le o o i lalo. Ia, aumai sina au fagogo manaia lea se i matou faalogologo ai pe a e saunoa. O lea ua faailoa mai e le Lipoti a le Komiti o Tupe, 15 miliona le dividend a le PFL lea ua avatu i le Malo, 12 miliona tupe, tupe mama ua maua e le PFL avatu i le Malo. Tasi lea mafuaaga lea e taugata ai le tau o le soifuaga. Tasi lea mafuaaga. E tele mafuaaga, ae tasi lea mafuaaga, taugata o le freight. E le mafai ona faaaoga ane isi o vaega o nei 12 miliona se i tau aumai i lalo le tau o le aumaiga o pusaoloa i luga o le vaa o le PFL, se i tau faapau ai le tau o oloa, le tau o taumafa. Se i silasila ane i lena tulaga. Faamaea mai le O lea e saunoaga a le sui talanoa usufono ua maea atu lou i taimi. auala ia e faafaigofie ai. Ia o lea ua maea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua saunoa foi se tasi o sui usufono i le tulaga foi lea o le fautuaga malosi lea ua aumai e le Malo o Ausetalia. Faaeteete lava, faaeteete lava i mea ia o mea ia o special economic zone, mo mea o high risk investment lea e fai faaaoga ma mea o stock exchange, special economic zone, o mea uma faapena. Faaeteete lava, faaeteete lava. O lea ua vaai atu, o lea ua aumai le Tulafono lea o le Citizenship by Investment, lea ua aumai e toe review, toe lauliliu, e maua ai sitiseni, tagata mai fafo e omai e aumai tupe e faafaigaluega i mea ia, sitiseni Samoa. O le mea lea e mafuaaga lea e aumai ai le lapataiga lea ma le fautuaga a le Malo o Ausetalia, ona o ituaiga mea faapea e alafia mai ai ma faaauala mai tupe eleelea, tupe eleelea, o tupe e maua i mea o soligatulafono i atunuu mamao, tupe e maua i le faatauga o fualaau faasaina, tupe e maua i mea o le felauaiga o le faatauina o tagata i luga o le maketi. E tele ma tele mea o tupe faapea e faaauala mai i mea faapea, faaaoga ai ia ituaiga setups faapea ma establishments faapea. Lea la e mafua ai, lea e sau i le, ua ou faitau atu i le pepa lena ananafi lena e sau ai le a foi le fautuaga lena a le Malo o Ausetalia i le ia Samoa. Se i silasila lelei i le tulaga lena. Aua a aafia loa tatou i mea na, ona blacklist loa lea o tatou i luga o le blacklist, ona le toe amanaia loa lea o tatou, le toe maua se fesoasoani i atunuu tetele mo tatou. Faigata loa laia o nisi talosaga o nisi mau fesoasoani e atinae ai lo tatou atunuu. Ia, o tulaga ia, ua faaiuiu atu se tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae faapena ia se manatu ma se lagona. O lea tou te naunau e aveifo lava i lalo ma totogi a tatou aitalafu, totogi uma lava. Silasila i le isi itu, o le vaai mai o faletupe o le lalolagi ma atunuu tetele, a pau maualalo le totogiina o aitalafu ma leai ni tatou aitalafu, o lona uiga ua le toe agavaa tatou i mea o high concession loans. Silasila ane i le Tala o le Tupe i mea o aitalafu na e togitogi, 1% le tului, 0.5% le tului. A tatou see ese loa ma le mea lena, ona ua matua lelei ua leai ni aitalafu, ia ona feagai loa tatou ma le 5%, 10% le tului, tai fia selau miliona loan, aua e le natia le tulaga lea. O lea o le a tatou aulia atu Novema, ia, ona tatou ulufale atu loa lea i vaitau foi ia o afā. Tatou te le iloa la pe aafia tatou i se afā, tasi pe lua. E alu alu, iu ina manaomia se loan. Silasila i le itu lena, silasila i le itu lena. Ne i te i ua vivii tele le faapea ua totogi, ua lelei le totogiina o loan ma tulaga faapena, ia ae tupu mai afa ma mea o faalavelave faalenatura, ia ae leai se mea e tua i ai. Tatou toe iu lava lea e fai loans. O le mea lea, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faaiuiu atu ai lea o se faamatalaga i tulaga faapena. O lea ua saunoa se tasi o sui usufono i le mea lea o le visa free 3 masina. O le talosaga a le tatou Malo, lagolago le faamoemoe lena. O la e tumalosi ai se tasi o tamalii o le atunuu, le afioga ia Afa Anae, Afa Anae i Niu Sila, taumafai e tulei le tatou faamoemoe lea. E taua tele, taua mo tatou, taua mo tatou, e faafaigofie ai le feoaiga. O la e tele atunuu o le lalolagi o la e ave i ai i Niu Sila le faiga lea, o la e tatala i ai e Niu Sila le faiga lea. E 60 atunuu, ae le o aofia ai tatou. Ia a o tatou o le paaga ua leva a Niu Sila, e tatau la ona silasila i ai i le tulaga lea, ia lagolago e le tatou Malo, lagolago e le tatou Malo le faamoemoe lea. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu le faafetai. O lau faafetai faaiu lenei aso, ia e tatau lava ona oo sau faafetai i le au lagolago uma sa lagolagoina le matou faamoemoe i le palota. Aiga, malo faafetai. Faafetai i ou aiga, ia faafetai i uo, paaga ma e masani sa latou lagolago mai. Ia a o le faafetai faapitoa, ia, mo si ou toalua ma si au fanau, leaga o lea ua leai lava se sui e le taua latou faletua ma fanau. O lona uiga a ou le taua atu si ou toalua ma si au fanau, o lona uiga ma te misa i le po lenei pe a ou alu atu i le fale. Ia, mom, I love you. I love you. Ia, ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faamanuia le Atua i lenei afiafi ma le tatou fono. Faamanuia le Atua i lau Afioga, faamalo faafetai, faafetai le lavapapale, e le faigofie lou tiute ma lau galuega o feagai ai. Ia faamanuia le Atua i le tapuaiga a Samoa i lenei afiafi, ia matou malolo atu, faafetai. Ia, faamalo saunoa i se tasi foi o sui sinia o le Maota, ia, lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Ia, o lo o tutaga'i mai lava o lo o tuuavanoa atu lava le Nofoa se i saausi saunoaga. Ia, faamalo tapena, faamalo foi le fola i lenei vaega o le afiafi. Ia, ua faamauina uma lou finagalo e le Kapeneta e tusa foi o mea na oo i ai le saunoaga. Ia, o le a maua le atoaga pe a oo i le taimi e tali ai le Malo, ae faamalo tapena. Ia, o lo o tatala atu pea le avanoa o le tatou Maota mo se isi e fia saunoa i lenei taimi. Tala Faatatau o le Tupe 2025/2026, o lo o avanoa le Maota mo se isi sui. E matau atu le Nofoa pe a ma le toe 2 sui o le Komiti o lo o totoe, ia ma le latou Taitaifono. Ia o lo o maua pea le avanoa i nisi sui e le i saunoa. O ia lea la ua maua atu, malie afenoa lau Afioga i le sui mamalu o le sui o le Komiti, se i tuu atu lava le avanoa i le tama matua o le Maota. Ia, o lea ua matau atu o lea ua tutulai mai le tama matua o le Maota, se tasi foi o toulutaia o le Maota, Faasale. Ia leaga la ua Sui Taitai o le Itu Agai. Ia, o lo o tutaga'i mai lava o lo o tuuavanoa atu lava le Nofoa se i saausi saunoaga. Ia, faamalo tapena, Faamalo foi le fola i lenei vaega o le afiafi. Ia ua faamauina uma lou finagalo e le Kapeneta e tusa foi o mea na oo i ai le saunoaga. Ia o le a maua le atoaga pe a oo i le taimi e tali ai le Malo, ae faamalo tapena. Ia o lo o tatala atu pea le avanoa o le tatou Maota mo se isi e fia saunoa i lenei taimi. Tala Faatatau o le Tupe 2025/2026, o lo o avanoa le Maota mo se isi sui. E matau atu le Nofoa pe a ma le toe 2 sui o le Komiti o lo o totoe, ia ma le latou Taitaifono. Ia o lo o maua pea le avanoa i nisi sui e le i saunoa. O ia lea la ua maua atu, malie afenoa lau Afioga i le sui mamalu o le sui o le Komiti, se i tuu atu lava le avanoa i le tama matua o le Maota. Ia o lea ua matau atu o lea ua tutulai mai le tama matua o le Maota, se tasi foi o toeulutaia o le Maota, Faasaleleaga 4. Ia tulai maia e saunoa e tusa o le Tala Faatatau o le Tupe. Manuia le saunoaga ia te oe le tama matua. Faamalo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo se avanoa foi ua tuuina mai i lenei toeaina. Sa ou manatu lava ou te le lauga, aua fai mai le matou itumalo, aua e te lauga ma lou sela. Pau lava le mea nofonofo oe ia ae. Ia na ou sauni ou te uso vaelua atu e lagolago le Tala o le Tupe. Ioe. Ia ae leaga la ua ou alofa atu foi i le Fofoga Fetalai i le tau augani mai pe i ai nisi e tutu i luma. Sa ou fia faalogologo lava se i saunoa mai le Taitai o le Itu Agai. Faapea, sau loa le lauga a le Taitai o le Itu Agai ou nofonofo loa ma ou. A ua ou fiu e talitali ua leai. Aua na o le Taitai o le Itu Agai, oi o le Sui Taitai lea na sau nei, se o le umi vale ia o lana lauga. Ua ou faauma faafa ea ma toe sau lava ma toe sau lava. Ae na ou manao lava e faauma e le Afioga i le, masalo maua ma Tuilaepa vaeane lau Afioga i le Taitai, tagata matutua ia lea e i ai nei i totonu o le Maota. Ona ou faapea lea, e uma loa la le lauga a Tuilaepa, Taitai o le Itu Agai, ia ou tu atu loa e lagolago lana lauga ma ma faatalofa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se o au e masani lava ona fai lau upu lenei ou te le iloa fai se lauga. Ia ae taumafai atu ia. E lagona le agaga o le faafetai. Masalo na pau lea o le mea o le a ou taumafai e fai atu, faafetai. Faafetai i lou tulai mai e taitai le tatou, lau Afioga ma le Sui Taitai, Sui Fofoga Fetalai, i le lua tulai mai e taitai le tatou Maota nei. Faalogologo atu lava, tau tau manaia lava lau agiagi mai foi lele se i tau sui ai le tone o le mea. E tau tau taofiofi ai le sau a tama ia aua e fiu e fai atu a o la e sau lava. Ia faafetai, faafetai atu i lau Afioga ma e le selu atu leaga o oe o le feagaiga a Pule ma Tumua. Feagaiga a le tatou atunuu. Ia, faafetai i le Afioga i le tatou Palemia. E lagona foi le agaga faafetai i le momoli atu lana siigasegase i atunuu mamao. E ese lou fiafia i lau faalogo leai ma se isi o le itu le la e le o faatatalo ailoga e moi latou tala la e fai. Talosia o moi. Ia a o au ia, o le matua moi lava o au ia. Ou te matua tatalo ia toe faafoisia le ma lona soifua laulelei ma toe foi mai. E i ai lava lou talitonuga, masalo o le tatou Taitai lea ua aumai e le Atua i lenei taimi. Ia tatou opogi, tatou tatalo ia faapea ona tulai mai e taumafai si o tatou atunuu. Ioe, tatou maua le agaga o le galulue faatasi ma le agaga o le fealofani. Ia, se ua tau galo foi isi tala. Ia faafetai atu i se ua tau Faafetai i lau Afioga i le Faafetai i lau Afioga i le Ia, Ofisa o le Fono ma lau Susuga i le Failautusi o le Fono ma le Afioga i le Ofisa o le Fono i lau galuega taumafai e tautuaina le tatou Maota nei. Ia manatua foi e faatalofa ma faafetai atu foi i le tatou faatasi ai ma sui usufono mamalu o Matagaluega a le Malo ia faapea foi sui usufono mamalu uma o tatou, latou uma o lo o galulue mo le taitaiga o le galuega o le faatinoina o galuega a le tatou Malo, fesoasoani i le malosi i le galuega a le tatou faatinoina o galuega. Ia maua lo outou tino ma lo outou malosi aua le tautuaina o si o tatou atunuu, lo tatou Malo. Faafetai tele i lo outou galulue. Ia, e faatalofa atu foi i lau Afioga i le avea lenei itula e faatalofa atu ai i lau Afioga ma faafeiloai atu i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo. Ia faapea foi le Fono a Sui Tofia, le mamalu o le Fono a Sui Tofia ma latou Masiofo, ia ma le mamalu o si o tatou atunuu lautele. Le tatou atunuu i paia i aiga. Ou te faamalulu atu lava se ua taumafai ma galogalo ia te au se le paia o Tumua ma Pule ma Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, paia lasilasi o si o tatou atunuu, ia aemaise lava le mamalu o le tatou sui usufono mamalu o le tatou Palemene, afio le Fofoga Fetalai, oi o le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai, ia faapea lena itu o le tatou malu. Ia o nai sui usufono foi o Tutoatasi ua tatou faatasi, faafetai tele i lo outou taumafai. A uma Ona a pasi le tala atu pito ma lea tatou faatasi, tatou faatasi nei. O tatou galulue faatasi. A tou musia, ona ou alu atu lea e taitai le tatou vaega. E a latou? Ia, faafetai tele lava ia maua lo outou galulue tautua si o tatou atunuu. O lea ua tofia mai tatou i lenei Paeaiga, Paeaiga lona XVIII lenei. Ia faafetai atu ia outou uma ua faatasi mai ma outou tusiaao outou itumalo tou te... Ia, o au foi ia, e faafetai foi i si ou itumalo. Ia lava na ou fai atu i si ou toeaina, ua ou matua lava fai mai se alu pea e tafao i o. Ae, ia, malo i lau Afioga Faumuina. Faafetai tele lava. Faafetai i si ou itumalo e tiga lava ona ou matua ae fai mai au te sau pea e fai au ma sui. Aua o le mea moni lava, masalo o au le tagata matua o le Palemene lenei i le taimi lenei. A o le mea lea, afai foi ua tau galogalo ni, ia aua tou te feitai mai i le toeaina. Pau lava o le mea ua oo i ai le toeaina. Ae a toe oo atu i le isi palota lea, toe alu foi. Ioe. E alu atu i le tausaga lea ua 87. Ia fai le isi palota lea ua ou 90. Ia toe alu ai foi lea. Ioe, ia, faafetai tele lava i le alofa o le Atua i le tatou atunuu. Ou te talitonu lava, e le o tuulafoaiina tatou e le Atua. Ioe. Sa tatou o i le palota, sa tatou taumafai uma lava po o ai a. O le mea tonu lava lena na ou taumafai ai. Ou taumafai foi lele se i malo le FAST, ioe, le itu lenei e puipuia, oi leai, e le o le puipuia o aia tatau. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe, o au loa, o au le isi nofoa, ua manino lava ou te sau. Ioe, o le mea lava lena ou te iloa au ou te sau. Ia, na ou fai lava le susuga i le Laauli i le Malietoa, ina ua uma le palota, saunoa mai, ma talanoa na o maua, fai mai, e a, e te sauni e te fia Minisita? Ou fai atu, oi leai, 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 ou te le fia Minisita, leaga o au ou te le lava nofo i inei i fono a le Kapeneta. Ioe, ou fai atu lea Laauli, se na ala ona ou taumafai ia maua le tatou nofoa. Aua a ou leai, ia ua misi le nofoa lenei e Faasaleleaga Nu.4. Aua o siuasita lava lenei, a ou toe alu foi e toe malo foi. Ioe, o le mea moni lava lena. O le mea la lena na ala ai ona pei lava e le o fiafia mai lau tama le la Nagamulauulu i au tala ia aua ma te tutumalo faatasi foi ma lau tagata ia e. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai i le alofa o le Atua o lea ua tulai mai le tatou ma talanoa nei ma le Afioga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le tamai break lava lea faatoa matou feiloai lava lea ma ma talanoa. Ia ua ataata lava si toeaina ma ma talanoa. Fai mai, se o oe la le isi tagata matua lea. Ou fai atu, ioe, e te muamua mai le tausaga e tasi, 81 ae 1981 ae ou sau i le 1982. Ioe, i inei i le Palemene. Ia ma talanoa lava lea ma talie. Talofa e, aua o le mea moni lava, se o le leaga o totogi i lena vaitaimi o sui usufono, uiti uiti nai tamai totogi. Ou fai atu lava lea i le ma talanoa nei, ke iloa, pau lava le mea lena ua fiafia i lau Afioga, na e tulai mai loa, alu loa alu i luga totogi. Ioe. Ia ona fiafia lava lea o si toeaina ma ma talatalanoa. Maua pea lou soifua laulelei Tuilaepa, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Aua e te popole, ta te toe omai foi. Aua ta te faavaivai, aua o la e fai mai isi tagata, se a matutua loa nofo e le aoga ona toe omai. Sole e le aoga foi le matua i le isi taimi. Ioe. O le mea lea, o le tatou Itu Agai, le mamalu o le... Aua ne i aveesea Tuilaepa. Toe taitai pea Tuilaepa, ae aua le aveese le Fofoga Fetalai, aua le toe Sui Taitai, leaga e lauga umi. Ia, le paia e o tatou, se o nai tala foi e fai ma talie ai lagona le agaga faafetai foi i lenei ituaso. Faafofoga mai se isi o matou itumalo, malo lava le tou onosai mai i le toeaina nei. Na ou alu atu i le NPF, se e le talaga lava si au... E i ai le tupe la e maua ai i le NPF? Ioe. Sole ou te iloa atu e tele si au mea la e i ai. Ou fai atu lea i le... Fai mai, e le i talaga lava lau tupe lea e i ai e totogo. Ou fai atu, e fia? Ua 46 le isi au 46 afe a le... Ae le i talaga lava lau tupe. Ia ma le isi 20 fia ea, 20 fia ea le isi. Ou fai atu, uei, faapea au e leai se mea. Ia le mea lea, se ua fai atu au tala e oo atu i le aso lea ua tunoa tagata o lou itumalo faapea, se leai faamolemole o au tala pepelo. Ia, faafetai tele lava se mo lenei avanoa ua maua. Paia o le tatou, te i ua galo ia te au nisi. Oi, o le Tala o le Tupe a! Se ou te matua lagolagoina le Tala o le Tupe. E ese lou fiafia i lau faalogologo i lauga faataupou a sui usufono mamalu o le tatou Maota. Sole, e ese le manaia o lauga a tama sole. Se pe iloa pe tala pepelo ea lauga a tama sole i isi taimi. Oka se manaia i lau faalogologo. A o le mea la e sili ai lou fiafia, e lagolago uma le toatele sole i le Tala o le Tupe. Ia faafetai atu i le Sui Palemia. Taumafai atu lava le Sui Palemia e le ano mai i ai Fonotoe, e fai atu lava ae sau lava i le atoa le tamaloa. Ia ma Mulipola Anarosa, onosai. Ae oo lava i le taimi ia e te lua alu ai, ia alu foi oulua latou ae nofonofo mai lava i o Fonotoe ma faalogologo mai. Aua e faapena le tatou soifuaga, fai mai lava le isi o ia e sao, ae fai mai le isi, leai o oe e sese. Ioe. Ua faalogologo mai anapo i le saunoaga a le Afioga i le... Aua ua ou vave alu anapo ua faanoi ia ese lea tama, ese le fautua leaga, ia tama lea tama lea fai mai alu oe, alu oe i le ua e ma fai le se o le le Afioga ia Tupufia. Se ua fiafia i lana saunoaga anapo. E matou tupulaga lelei lava ma le tuaa o Tupufia. Ioe, ua leva ona ma mafuta ma le afioga ia Tupufia a o faifeau foi. Ia, a o lea la ua tulai mai nei, ia faamalo faafetai. Na ou alu lea anapo ou faalogologo mai i lau saunoaga, ua ou fiafia i lau saunoaga. Ia, ae talosia ia ia tumau pea le soifua ma tatou maua pea le nofo lelei ma le nofo fealofani. O lea o le a faaumiumi lava lau lauga lenei se i tatou manava loa tatou uma ai loa i le po lenei. A, alii, na e fai mai foi ou te alu ou te malolo. Faauma. Ia, faafetai tele lava le tatou aiga, tatou, ou te aua ne i toe taua tatou o ni Vaega Faaupufai, tau tatou o le aiga. O tatou vaega faatasi uma, tatou vaega faatasi uma ia. A, tatou vaega faatasi loa. Se tele lava oe. O tama lea o Tuia, ua le vaai foi i ai. Se tele nai outou foi sa tele lava outou sa tatou feiloai, ia ua galogalo ia te au outou suafa. O le isi lena mea ia te au, ua galogalo outou suafa. Ae ou te... Se talofa e se Leatinuu. I love you. Malo. Ua laki lea o sau palota. Aua e te oti foi. Ia e ui i lea, ia faafetai ua toe. Se o lau tama lava ia ou tala atu soogaloga. Se na ma sosoo lava i le po fai le matou. Ae te i ua fai fai le matou fono fai mai lea o le a ou alu ia Fiame. A matou fono i le po lena, ae ma te sosoo ma lau tama. Sole, se toeitiiti lava ou tuuina. Ia, na tu lava lea o lau tama alu, fai mai tou malilie. Ia, a o matou ma si toeaina o Laauli, talofa e si toeaina ua o atu lava ae tiai ai lava matou. Toe 20 lava matou. Ia e ui i lea, faafetai o lea ua tatou faagalo ia ia taimi, tatou fulitua i mea ua tuanai. Faamolemole, ia outou alo faamagalo mai le toeaina. E galo ia te au outou suafa, ae ou te manatua lelei outou. O oe foi o Teneti, se Loau, oi oi oi, se lau tama le la, o Loau. Ioe, se faamolemole ua galogalo ia te au outou suafa, ae o tatou uma lava, o ia o lau tama la lea, o ai foi, Rimon, Rimon. Aso la mai tu ma faatasi ma lau tama. Sa matou tu faatasi foi ma Rimon. Ia ua te i foi ua... I love you. Faafetai lava. E faamolemole le paia o le tatou... Ua uma lau lauga. Ou te lagolago i le Tala o le Tupe. Tatou lagolago uma. Se aua tou te... lagolago uma lava i le Tala o le Tupe lenei. Faafetai. A uma loa le Tala o le Tupe lenei, ia tou faasaga foi lea e fai le tou tu. Ioe. A tatou toe o foi lea tatou toe fetaui foi ua fai foi lea o matou roadshow, ia ae fai foi tou roadshow. Ia, ae aua le ita le isi i le isi. A! Talofa e, ua alofa i nai tutoatasi o tatou faatasi. Siumu. Oi sole, talofa e. A fea si toeaina foi lele, toeaina Fagaloa lea na alu alu toe sole. Lau tama o Mauu. Na ou fai analeila i le taeao ma fai mai o ia o le a tou mua analeila i le lauga. Ou fai atu, lauga muamua. Ae aua ne i galo ia oe, o au lea o le a alu atu e taitai outou, lou tutoatasi. Ae ata si tama o Mauu. Ia, paia o tatou, o ai na fai mai ia te au e faaumiumi lava lau lauga? Leai lea ua ou manatua e i ai le tagata na fai mai e faaumiumi lava lau lauga ia. O i ia fai mai, ia, aua ia, ua lava ia lea lauga. O lau tama le la o Gamulaupulu, se ua faapapauga si au tama lea Speaker. Ia, faafetai ua uma foi lena taimi. Ia, le tatou paia e o tatou... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Faafetai. O lou pulou ia. E te manatua foi le tatou nofoaiga talu ai. Ou fai atu, sole, A ua Sui Fofoga Fetalai, se o oe foi na ma tasi o oe foi na ma au e Fofoga Fetalai. Ia ia. Faafetai o lea ua e tulai mai, ia faapea foi le Sui Fofoga Fetalai, paia o le tatou aiga, lau Afioga i le Minisita. Pau lava le isi mea ua ou faanoanoa ai, na ou fai lava i le Afioga ia Laauli, o au ou te le fia Minisita. A ua ou faanoanoa lava, ua te i ua tofi mai au ou te Sui Minisita. A o le itiiti ia o lau Sui Minisita, oi lau Minisita, se pei e le fetaui lea mea. Ou te matua uo lelei ma le tama, le tuaa, le toeaina o Tuuu. Se sa ma uo lelei. A lea ua sau lona atalii pei ua sifi lava. Na ou fai i ai, sole, e pei e le malie lea mea. O lou sau e Minisita ae e te laitiiti ai lava. Ia pau lea o le mea e ui lava la i lea, ua tau feitai si au fanau i le leai o so'u tofi. Fai mai, sole, e faapefea ona leai sou tofi o ia ua avatu ai ua malilie. Se o au ua ou fai i ai i si toeaina o Laauli ou te le fia. O la e faafofoga mai Laauli i le taimi lenei, e sao lava lau tala. O la e faafofoga mai Laauli aua e le mafai lava ona le faafofoga mai. Ia, na tuu lava lea, ae te i ua laulau mai le Kapeneta i le aso foi lea. Sole, la e sau ou te Sui Fofoga Fetalai. Se o le laitiiti o lau tama lea, a o lea ua sau ua sifi lava. Ia, le tatou aiga, si au fanau, onosai, o au lava lea na ou le, a o au na ou tusa e tau atu le Minisita fai mai si toeaina o Laauli i te i ua ita le tagata lea ua Minisita ai nei. Ae na ou fai atu ia Laauli, leai leai ou te le fia Minisita. Ia o le mea lea, le paia e o le tatou itumalo, na faalogo atu lava ananafi i le saunoaga a foi a, lea ua tulai atu lau tama fai mai lana saunoaga ananafi, le isi toeaina lea o Tea talofa e, ia ai lava ua e fia nofo ai lava oe i tua i ina. Lau tama la lea. Ia o la la e faapea tagata, e le taulia ai lava sia toeaina faapea. Ia, paia e o si au fanau, si au fanau, se e ese lou alofa i si au fanau. E tiga ona ou mativa, ae fai mai lava, alu, alu pe, ia, taumafai mai lava lea. Ae fai mai, se pei lava ua le malie lea mea se o lou le Minisita. Ou fai atu, ia tou malilie, o au lava na ou fai atu i le Afioga i le Palemia, aua e te, ou te le fia Minisita, ou te le lava lou nofonofo i Apia. Ia o au foi e leai se fale i inei i Apia ou te sau ou nofonofo ai. Ia o le uiga o lou finagalo o sau ou nofonofo ai i inei i Apia e leai so matou fale i i. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Faafetai, faafetai faafetai lava mo saunoa. le avanoa. Ia ia faamanuia le Atua i le tatou paia ma le mamalu o le tatou sui usufono mamalu o lenei Palemene. E faamalulu foi o le a se tala foi a le toeaina, aua o le toeaina e soona alu atu lava ana tala e le tau... Sole, si toeaina lea o Aeau ua ao tino, se o lau uo lava le toeaina lena. Ioe, o lau uo lava ia Aeau. Ioe, a o taimi na o matou ia ma si toeaina o Fuimaono Mimio, tama o Lea. Sa matou i ai uma lava i totonu o le Palemene. Ia, ia manuia tele le tatou aiga. Faafetai. Ia, Ae ola se mea. Ua faafetai tele atu lava le Nofoa ia te oe le tama. Tulou lava ua ou tautama atu lau Afioga i le Minisita Lagolago o Eleele ma Fuagafanua. Faamalo faafetai. Ia saga tului e le Tapaau Sili i le lagi lou soifua maloloina i le tauaveina pea o le tofi o le itumalo ma le faatuatuaga o Faasaleleaga 4 i lau Afioga. Ia alofagia e le Atua tului le soifua manuia i la le tino, ia silisili i la le agaga. Ia, o lo o avanoa pea le Maota e matau atu sa tutulai mai le sui usufono mo Aleipata Itupa i Lalo. Ia, tulai maia o lou avanoa lenei e saunoa ai. Ia, faafetai mo lo matou avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Muamua ona ou faatulou atu i Vaitagutu ma Lepea e afio ai Faumuina o le Tupufia. E tapuafea i Tiafau o le malae na tata ai Mali'olagi ae laga i matau vaatiu na laei ai le tofa faatupu ma le faautaga faafaleupolu. O outou tuaa ma o matou matua, ia faavae i le Atua Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou tu nei i Fogaolo ma tepa i vasa e nimonimo le vaai i tafatafailagi na afua mai ai le folauga o lenei tausaga. Aua o lenei ua tatou fesilafai i le avafa tafata masani o le Fono Aoao Faitulafono. Ua mata ai e fia vaai le agalelei o le Atua e pei ona taia ai le tafaitoa i le alofa laveai o le Atua, ia viia ai lona suafa mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, muamua ona faatulou i le pau o le malu i le Maota o le usugafono a Samoa. Ia, e matau atu e le o afio mai le Afioga i le Palemia o lo o faapena ona faataotolia i le falaefu ma le apulu o tofaga. O le tatalo a lenei itumalo, ina ia alofagia e le Atua ia vave ona toe faafoisia lona malosi. Ia, faatulou atu i le lualua sa seelua, afioga i Sui Palemia, le mamalu o le tatou Kapeneta, ae a le afifio o Minisita Lagolago. Ia, le afio o lau Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai. Ia, e le o lava mai ia le Afioga i le Sao Faapito, ia ae a le paia ma le mamalu o le tatou Palemene. Ia, faatulou atu i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia faapena foi ona faatulou i le Sui o le Fono a Sui Tofia lo outou sa seetolu. Faatulou foi i le Afioga i le Faamasino Sili, le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae a le mamalu o alii ma tamaitai o le Faamasinoga. Ia, tatou faigamalo i Sasae, o le paia o le Tafatolu o le faigamalo a Tutuila ma Manua, aua paia o le Faleagafulu ma sa o le Malaetele. Ma sa o le Malaetele. Ia, lau tofa i le Tootoo ma lou Soatau, malo le tautua ma le faamaoni. Faafetai, faafetai i lau aufaigaluega i le tautuaina o le tatou Fono. Ia, faatalofa atu i le Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega faapea ia Faalapotopotoga Tumaoti a si o tatou Malo, o outou e vae ma lima i ai le mamalu o le Kapeneta lea, i le afio atu o le Afioga i le Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, ae a le mamalu o lenei Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua faatutugata se leo o lenei itumalo, aua ua asoa o papae le ulufanua ma lalaga malae o le vavau, o lo o tatanu ai measina a le atunuu i tuleiga ma fetalaiga a sui usufono mamalu o le Palemene. Ona ou manatu ai lea, se i ou oo muamua i lou itumalo, Aleipata i le Fale i Lalo, afio le Afioga i le Tuiatua Faanofonofo, alaala i malae ma le lautigalaulelei ia te oe Saleaaumua. Afio le alii o le itu ma le tane o le itu, pule na tatai i Lalovi ma le Laulala ma upu ia te oe Saleaaumua. Ia o paia na o si ou itumalo. Ou te manatu i le, ia o au nei o le Komiti o le Tala o le Tupe, ia e leai se tala e faia i le Tala o le Tupe lea. ua maea ona suesue lelei ma faamanino e lenei Komiti e le Afioga i le Taitaifono ma sui mamalu uma o le Komiti. Ae se i fai pea sina au tala i si o matou itumalo i nai uso na matou tauva ma tuafafine ma si tuafafine. Ia, faiga lea o le taaloga, e le mua uma ni vaa, ae faafetai lo outou tatalo, faafetai lo outou tapuaiga. Ia, se i leaga o lea e matau atu toeitiiti lava leai se isi e le faamalo i o latou taitoalua. Ia a ta le faia nei foi lea tala, o lona uiga o isi foi lea faavesivesi pe a oo atu i le fale faapea o le le amanaia. Ia, faafetai i nai uso ma tuafafine, ia ae a nai o matou aiga uma i Samoa nei ma Niu Sila. Ia, o nai o matou fanau na lagolago malosi i lenei faamoemoe. Ia, pei lava o tala masani, e leai lava se mea e faigofie. A le sulu lelei i lalo ma le ulu, ia e le tau i manuia le faamoemoe. Ia, pei ona ou taua e leai se tala a lenei itumalo i le Tala o le Tupe, ae na ona nai faamatalaga e tusa o nai manaoga o lou itumalo. E le fou, masalo na ou lauga muamua foi, lau uluai lauga i totonu i le 3 tausaga talu ai, o lea ua ou savali i le 4, ia, e oo mai lava i le taimi nei, e leai ma se mea o faatinoina e lou itumalo. Ia, na o fuafuaga, o le se i amata mai le... O si ou itumalo, e silafia le tele o afioaga, ia e tu lata i le sami. Na aafia i le tsunami, na aumai seleni e fai e faatino ai auala uma nei i totonu o le... Ae leai se mea e tasi na faia i le tele o vaega o si itumalo lenei, nai tamai auala lava. O lea afai o afio mai le afioga i le Pule o le Tamaitai Pule o le LTA, ia na afio faalua atu lau afioga e te asiasi i auala o lo o nonofo ai lenei nuu i uta, le auala galue, e faafesagai aiga e tau i uta. E leai ma se mea e tasi na faatinoina. Na ou fesiligia la a outou afioga, o le tali na aumai, o lea ua i ai le igoa o Lotopue ma Saleaaumua i totonu o le tou lisi. Ia o le tala lava ia lau Afioga i le Minisita, se e alofa, a ua lava se galuega se tasi ua lava lea mo lenei itumalo se i faitau ai lenei tausaga. E ioe foi ma talitonu, e le o toe i ai se vaegatupe e toe fetuu, e toe ua gata le tatou limiti i le tatou Tala o le Tupe, a o lau tatalo ma le agaga e tumu i le faaaloalo, se i fetuunai nai seleni na ua i ai atonu e maua ai se auala o lenei itumalo. Ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Ia, lau Afioga i le Minisita o Aoga, lau Afioga i le Fomai, ia, se i tagai ane lau Afioga o lo o faagasolo le faleaoga primary school a lenei itumalo. A maua foi sina fesoasoani, ia, talia ma le faafetai. E alofagia e fesoasoani mai i le aoga primary school a lenei nuu o Saleaaumua. Tatou oo mai i tatou, lau Afioga i le Minisita o Turisi, e tumau lava lou aulelei, ae ia tumau foi la lou fai mea lelei. Se i tautuana nai mataaga i si o matou itumalo i le vai o le Tama, o Namua, e faapea foi le auala e agai i Tiavea i lalo i le matafaga. A ua tatalo e tele atu turisi e maua mai i ina, maua foi se fesoasoani i le atinae o si o tatou atunuu. Ia ona ou oo mai lea i le Afioga i le Minisita o Taaloga. Ia, le tau selu atu i le foe tutasi o le Faasaleleaga i lau Afioga i le Tiakono Toeaina, ia alofa mai foi i le tatalo atu a lenei itumalo o lo o faapena ona faagasolo le malae taalo. Ia, na tuu mai ai le tauau i le tausaga ua mavae, ia o lo o faatino lava. A maua se avanoa e tietie atu ai nisi o lau aufaigaluega se i taga'i o lo o faapena lava ona faaauau mai e oo mai i le taimi nei. E manaomia lava sina fesoasoani ma le agaga faaaloalo. O le isi vaega ua pau atu ia au lau Afioga i le Minisita, lau Afioga i le Fomai, Minisita o Falemai, na fesiligia lau Matagaluega i le taimi na oo atu ai i le faatalatalanoaga, sa taua na fesiligia le mafuaaga e poloka ai le falemai a Aleipata. Ua fai si leva ona poloka, peitai ane, o le tali lea na aumai, e leai se fanua e fai ai. O lau tatalo ma le agaga e tumu i le faaaloalo, o lo o i ai fanua lava ma totoe fanua i aumai i lalo i Aleipata i le fale i lalo, e ogatotonu foi i ai Aleipata e fai ai le falemai o lo o lava ma totoe fanua. Na ona tatalo atu i lau Afioga, ia a maua se avanoa e tagatagai ai, ia ua manaia tele. O lo o i ai le nursery a le Ofisa o Faatoaga, lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, ia masalo o lena ua e silafia pei lava ona e asiasi atu ai foi i le mea na tau ai le nursery. Ia e alofa se i tau faataunuu lea fuafuaga. A faataunuu le nursery lea, aua e tele le fanua, o lona uiga e mafai foi ona avatu i ai le falemai. E 7 eka, e na o le 2 eka e fai ai le nursery, a o lea e totoe le 5 eka e ofi uma ai le falemai ma le fuimu. O a nisi vaega o lo o... O Lalomanu o lo o tele lava, e tulou lava le afioaga ma le Itupa i Luga. Ou te vaelupeina le saunoaga a le sui usufono mamalu o lo o saunoa, e talu ai ua tatou taunuu mai i le taimi o le tatou malologa, ua ou vaelupeina ai le saunoaga a le sui usufono o lo o saunoa. O le a mafai ona faaauau pe a taliu mai le malologa. Ae ua saunia le taumafataga o le afiafi i luma atu o le nofoaga nei o lo o outou afifio ai. Ou te faasilasila atu ua faataatiaese nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa masani. Tatou toe faaauau i le itula e 7:00 i le afiafi nei. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Post traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684 699 0272. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo le malologa o lo o saunoa le sui usufono mo le Itumalo Palota o Aleipata Itupa i Lalo. Ou te tapa ma le faaaloalo le sui usufono mamalu mo le faaauauina o lau saunoaga. Ia, faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fetalai. E muamua ona faamalo faafetai ua saoialo le taligasua a le Afioga i le Sui Palemia, le Kapeneta ma le la Itu i le Taitai o le Itu Agai, faapea foi le afio atu o le Sao Faapito ma le mamalu o le Palemene. Malo faafetai tele. Ae oo mai i le taimi lenei ua le o toe tele ni nai vaega ua muamua lava faamalulu atu i lau Afioga i le Minisita o Falemai. E pei ona e maua mai lau tatalo ua avatu agai i le afioga i le alii fomai. E pei ona ou taua ai le faatalatalanoaina o tatou falemai i le atu Aleipata ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Ia, lau Afioga i le Sui Palemia, o le isi lenei vaega taua talu ona fai le auala lea Alo lea e fai i uta mo le Tsunami. Ua talu lava ona fai le auala lea, ae le i faia ni alavai e alu ai le vai e tafe ai le vai i tai i le sami. O le taimi nei la, so o se taimi lava e timuga ai, e olo vai atoa lava aai i le amata atu lava i Utufaalalafa seia tau i Malaela, i le to'a o le vai e le tafe i tai. Masalo e faapena foi le alu atu i Satitoa agai i isi nuu na e sosoo atu ai. Na ou tatalo foi muamua faamolemole se i tagai ifo lau Afioga i se vaega ona sa i ai foi nai tamaiti na maumau ai le soifua i tafega talu mai lolovai ia. Masalo na o le pau lena o vaega. E toe momoli atu le faamalo ma le faafetai tele i le tou nofo i le lua Afioga i Sui Palemia faapea foi le mamalu o le Kapeneta. Faafetai mo le avanoa sa tuuina atu e talosaga i a outou afioga ma le tatalo faaiu, faamolemole se i alofa ane e faataunuu ni nai vaega se i tauia ai. Na pau foi lau Afioga le matou auala lea i Utufaalalafa, o lea lava e le i faataunuuina lava. O le alu atu lea pe a ma se 15 i le 20 mita e faaitualalua ai aiga o lo o nonofo ai i le auala lea. E a tagatagai i ai, ua afaina atoa lava nai nei aiga i le auala. E le o gafatia e le tele o nai tagata o le matou itumalo ni pikiapu foi ia taugata, nai taavale four wheel, a o la e faaaoga mea o sedan laiti foi ia e tai 4 faitotoa ma vans. Ia e fai si maualalo. Pau lena lau Afioga i le Sui Palemia o le tatalo a lenei itumalo. Ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Ia alofa mai laia o le Atua faamanuia i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aua faiva ma tiute o feagai ai, le mamalu o le Kapeneta, ia sagai ane ai o le tai aua le faafoeina o galuega a si o tatou atunuu. Ia manuia tele le Fonousu a Samoa. Faafetai. Faamalo saunoa i se tasi o sui o le Komiti, faafetai galulue, malo le onosai mo le valaauina, faamanuia le Atua. Ia, o lo o maua lava le avanoa o se tasi o sui usufono ia aua le tatou Lipoti o le Tala o le Tupe. Ia, o lea ua matau atu ua tulai mai le Afioga i le Sao Faapito, ia le sui usufono o Lotofaga. Saunoa ia lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le paia o le Palemene, Fono Faitulafono o le Malo Tutoatasi o Samoa. O lo o faapea mai ia le sini autu o lenei Tala o le Tupe, Samoa tulai maia, o le tatou sa e fautele, o lenei Tala o le Tupe e mo manuia o tagata uma, tagatanuu uma sa taialaina i futia ua sola ina ia faamauaa ai le aso ma faamausali ai se lumanai mo a taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai atu ma le ava e tatau ai i le afio papaaao o le Maota Fono o Samoa. Ou te manatu ua maea paelago paia ma mamalu e le gata o le Maota lenei, a o Samoa i ona tulaga faalupe. Lava papale ma faapea ona mapo paia o le atunuu i saunoaga matagofie o le aso ananafi ma lenei aso i sui usufono mamalu o le Palemene. Ae ou te manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e faapena ona i ai le agaga e piiama i le faatulou ma faapai ma le faaaloalo ia Samoa i ona tulaga faalupe, paia faale-Malo, paia faale-atunuu, aemaise paia faale-Atua i le aufaigaluega o lo o tapuai maia o tatou faiva. Ae ao ona faatalofa Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou otoina mai le sini autu e pei ona aumai i le saunoaga o le Tala Faatatau o le Tupe, aemaise le itu lea o lenei Tala o le Tupe sa taialaina i futia ua sola ina ia faamauaa ai le aso ma faamausali ai se lumanai mo a taeao. Ou te faamoi i le sini ua fofola i le Tala Autu o le Tupe ua i lumamea nei. Aua e ui e sui Paeaiga, ia ae faaauau le galuega ua fili mai i ai le mamalu o lenei Maota e faatino le tautua ma le atinaeina o si o tatou atunuu. E leai se faigamalo fou e pale mai i se gaogao vaeane le Maota lenei. E leai, e pale mai ma tau mai i galuega sa faatino e pulega sa muamua atu. O le a foi le fou ma faamoemoega ma folasaga ma fuafuaga, o le mea moni lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, e feagai lava le faigamalo i lea Paeaiga ma lea Paeaiga i le mea ua taatia mai ai i le mavae atu o se galuega ua maea ona faatino. O lona uiga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tatou galuega e le gata i le fautele e pei o le mau o lo o aumai, a o le galuega e faaauau. Ou te momoli atu le faafetai i le Faigamalo i le tuuina mai o lenei Tala Faatatau o le Tupe. O se isi vaega autu lea o le faamoemoe o so o se faigamalo, o le tupe po o le tamaoaiga e faatino ai ana gaoioiga. Ma e ao ona ou faapea atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e lagolago e lenei itumalo le Tala o le Tupe ua fofola i luma o le Maota Fono o le atunuu. Lagolago ona e tatau ona tatou faagaoioi. Lagolago lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea e manino le Maota lenei, aemaise nisi o sui usufono ua toe foi mai i le Maota i le faaiuga o le tatou faiga palota, o lo o sosolo pea i se fuafuaga sa faataatia e le faigamalo i le Paeaiga ua mavae atu. E le o se tala aveane ai pe o finauina foi po o se tala a le tupe a ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Tala o le Tupe a le Palemene lenei pe a finagalo i ai le Palemene. A o le Tala o le Tupe foi lava i lona aotelega, lea foi na finagalo le Palemene i le Paeaiga XVII e le pasia. Ia ou te le toe foi i lena tulaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le taua, ona o so o se fuafuaga e ao ona fua i luga o ni mea e pito sili ona mautinoa, aua e pei ona masani ai le folasaga o Tala o le Tupe, e na o ni fuafuaga, a o le faatinoga i luga o le faatanaga a le Palemene e faapena ona faagasolo mai lea tausaga faaletupe i lea tausaga faaletupe. Na o nai mataupu lava e fia saili ai se finagalo o le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe i le Tala o le Tupe lenei, ina ia manino ai foi ma malamalama. Atonu o lea tatou te tau manatu e tai tutusa foi le tulaga o le Paeaiga lenei ma le faaulufale mai o le Tala o le Tupe ma le faigamalo i le Paeaiga i le pale mai o le Palemene 17. I le tulaga foi lea o le maea o se faiga palota, ia po o le faaauauina foi o tatou Tala o le Tupe. O le 2021, na faaauau le tupe a le Malo e le Malo tausimea i lalo o aiaiga o le Tulafono Faavae 105. A o le pale mai o le faigamalo a le FAST ia Iulai o le 2021, na tapena ai loa le Tala o le Tupe pei ona faataatia mai foi le Tala o le Tupe lea. Ua faafuaseia le tulaga o le tatou faiga palota ia ma le faagasologa o le pasia e le Maota lenei o se Tala o le Tupe e faaauau ai galuega a le Malo. Lea foi na tua i aiaiga o le Tulafono o le a faagaioi le Malo i le 25% o le Tala o le Tupe i le tausaga ua tuanai atu. Ua maea le piliota o le 25% lea, ona see mai ai loa lea i lalo o le faigamalo fou i le tulai mai i le faaiuga o le tatou faiga filifiliga o le palota, ona faaauau mai ai lea i aiaiga o le Faavae 105. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, te i ua umi se faamatalaga, a o le fesili e ao ona tatou manino i ai, O lea ua taatia i luma o tatou se Tala o le Tupe o le 12 masina o le tausaga faaletupe masani mai le masina o Iulai seia oo atu i le masina o Iuni i le isi tausaga. A lea lava ua faagasolo gaoioiga a le Malo, ua mavae le faaaogaina o le 25%, o lea ua faagaoioi le vaega o le 105 o le Faavae. O le fesili ma le faaaloalo e tuuina atu i le Afioga i le Tamaitai Minisita mo le malamalama, aua o le tulaga masani o tala faatatau e agai i luma. A o le mea lea e tupu ia tatou i le Paeaiga lenei, ua aumai le Tala o le Tupe fuafua, a o lea ua amata ona faaaoga. O le fesili, pe o le auala aupito lelei lea e fofola ai tatou Tala o le Tupe i le ituaiga tulaga lea e i ai tatou, ona o le faafuaseia o tatou palota ua laa ese ai ia tapenaga ma fuafuaga o Tala o le Tupe masani. Pei o le vala muamua lena o le fesili. O le vala lona lua, ia o lea ua mavae atu masina ia o le Tala o le Tupe. O le fesili, pe o manino foi i le tatou Komiti o Tupe sa feagai ma le iloiloina o lenei Tulafono, o le a tonu lava le tupe lea o le a tatou gaoioi i ai i masina ia e totoe o le tausaga faaletupe pe a ma le 8 masina. Ia tau lava ina manino, foi lea o le clarification. Ma a tatou pasia foi a tatou Tala o le Tupe, a ia o tatou iloa lelei, ona o le tulaga ese o lenei foi tausaga ona o tatou faiga palota, po o se faiga lea e ao ona faataatia mai ai Tala o le Tupe faapenei, pe i ai se isi faiga e faafaigofie ai ona manino tupe ua faaalu ma tupe o le a faapea ona fuafua mo masina e 8 o lo o totoe i le tatou tausaga faaletupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa ou faalogo mai o felautoai finagalo o le Maota i le mau pe na faataatia le Tala o le Tupe o le Paeaiga lea na talu ai nei pe leai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o au sa ou tulai mai o le Taitai o le Faigamalo i lena Paeaiga, ma sa tapenaina mai le Tala o le Tupe mo le tausaga 2025/2026, faamolemole, leai o faamaumauga a le Palemene lenei, a faataatia loa se Tulafono i luga o le Laulau-a-Fono, ua faamauina. E le avea le talia po o le lē talia o le Tulafono e aveesea ai le tulaga na faaulufale aloaia mai le Tala o le Tupe a le Faigamalo talu ai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le mamalu o le Palemene, ou te faafetai atu i saunoaga na muamua atu i le tatou Tulafono lenei. Ou te faamalo i sui usufono i a latou saunoaga faataupou. E matauina pea i lea Paeaiga i lea Paeaiga, e ausia lava le 50% po o le sili atu o suiga o sui usufono i totonu o le Palemene lenei. Ma e atonu o ata faaalia ia o le finagalo o le atunuu i sui e tuuina mai e faafoeina le tatou Malo mai lea taimi i lea taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le 40 nei o tausaga talu ona avea au ma sui usufono, ma o se tulaga ou te iloa e le tele nisi o le Maota latou te ausia. Ia, ou te manatu o le Susuga ia Tuilaepa, o ia lea ua tausaga silia i totonu o le Maota. Ua ou faalogo mai o saunoa nisi o sui usufono faatatau i lo latou foi ulufale mai ma le Afioga i le Palemia, ua 20 tausaga, lea o le a faitau le 25 tausaga. Ou te faia lenei faamatalaga i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, muamua ona o le agaga faafetai i le faatuatuaga ma le avanoa mo lou sui usufono e galue ai ma maua ai foi le malamalama i uiga ma taga o le tofi lenei. Ou te faafetai i lena 40 tausaga talu mai le 1991 o ou galue i le Laulau-a-Fono a le Kapeneta, le laulau lea lea ua afifio mai ai i latou nei o le a faafoe le tatou Malo. O le uiga o lau faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le ese mai le galuega faa-faipule ma isi galuega. E avea le taimi ma le avanoa e faatupu ai le malamalama ma le manino i le galuega o le faafoeina o se faigamalo aemaise o lona atinae. Ae i le faalogologo atu i sui usufono fou e maeu foi auala e saunia e le Alii, e fafaga mai ai pea le Maota lenei, lea e lipoi ai tonu o le atunuu aua fuafuaga, le atinae ma se manuia lautele. Ma ou te manatu i lou faalogologo atu foi i saunoaga, aemaise le ootia o loto ma lagona i le valaauina. Ioe, e le o se tofi e tuumamaina. Le faatuatuaga ma le faamoemoe o le atunuu o i inei, saili atu ai se lumanai manuia mo Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu i le faasologa masani o le faagasologa o le Tala o le Tupe, o le a i ai avanoa e auiliili ai ia mataupu taitasi. Ae ou te manatu o lea ua taatia le sini autu o le Tala o le Tupe, e ese le taua o le tatou talanoa i le tulaga o faiga faavae, o taiala, ia ma tulaga aoaotetele o se faamoemoe o lea Paeaiga ma lea Paeaiga, aemaise foi o le tulai mai o faigamalo e pei ona tatou faagasolo ai nei, o faigamalo faapati. Lea e malie i le saunoaga ia tatou folafolaga sa tatou o atu ai i le atunuu, A ou tautala la i tulaga aoaotetele ma ou tau manatu po o a ni suiga na tupu mai lea taimi i lea taimi, aua o le fesili lava lena. A pale mai e i ai se suiga, o se faiga faavae. A o le a foi lena faiga faavae? O a ona autu pe faapefea ona faatino? E mafai ona ou faapea atu, i se aotelega i le Paeaiga o le Palemene 17 i le Tala o le Tupe, o le aotelega o se manatu na see i ai le Malo ma see i ai le faaaogaina o ana tupe, o le faasoa atu lea o le tamaoaiga i vaega eseese o le atunuu, aemaise o se tulaga siitia mai isi Paeaiga sa faasolo mai ai le tatou Malo. Ia e le taumate tele upu ma tala ua fai i le poloketi o le miliona tala. Tasi lena faataitaiga o le manatu aoaotetele lena o le Paeaiga 17, ia faasoa atu le tamaoaiga ma avanoa i le atunuu e tapena mai ai vaega uma o le atunuu aua Samoa, lona tamaoaiga ma lona atinae. Na o se faataitaiga. Ona ou oo mai ai lea i vaega tetele ia e 5 ua aumai e taialaina ai galuega faatino o le Tala o le Tupe lenei. Ia, o le tatou Paeaiga foi pe a. Muamua, le siitia o avanoa tutusa mo tagata uma. Faaauupegaina o tagata mo le lumanai. Faalauteleina o avanoa i auaunaga aupito sili ona manaomia mo tagata lautele. Faatupulaia le siitia o le tamaoaiga ma fefaatauaiga. Ia ma toe fuataina Ofisa ma auaunaga a le Malo. Ou te manatu lau Afioga e le lava lou taimi ou te tautala ai i vaega uma ia e 5. Ae tau ina ou fia otoina mai ia nai vaega se lua o taiala nei e fola atu ai foi ni manatu ma ni mau ma le taua foi lea tatou te mafaufau faatasi i ai a o tapena le tatou Paeaiga lenei, aemaise le faataimuaga a le tatou faigamalo fou. O le mataupu muamua, o le faaauupegaina o tagata mo le lumanai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malie lava le saunoaga a se tasi o sui usufono i lou faalogologo atu i ai, o faapea mai o le a le, o lau faalogo i le mau na aumai po o le fesili, o le a le mea a le Malo e tatau ona fai e taofi mai ai ona tagata ae le malaga atu i fafo? Ona aumai ai lea faafautuaga, totogi o le aufaigaluega a le Malo. Ae ou te manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e lautele atu le fesili. E lautele atu le fesili, ma i lou taofi faa-sui usufono, o le fesili, o le a ea le ituaiga atunuu tatou te mananao i ai? Ou te tau manatu i nisi o faamaumauga a taitai o le Malo a o lo o tapena le tatou Tutoatasi. Sa fesiligia e Malo Tutoatasi ma paaga masani ma pulega faakolone sa feagai ma Samoa, pe talafeagai ea le faatulai mai o se Malo Tutoatasi mo Samoa. Pe gafataulimaina e ona tagata le faatulai o se faigamalo e pulea e ia ma ona lava tagata ma fuafuaga faataatitia. E i ai foi se tasi o mau a se tasi o Ao Soofaatasi, le Afioga ia Tupua Tamasese, e faapea le mau, vaeane le Maota lenei, o le salipopo pito taua a Samoa, o ona tagata. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia le faitauaofai o tatou tagata? 200,000 pe a? Tele o taimi aemaise lenei vaitau o lo o momoli mai foi nisi o saunoaga o le Maota, ua see ese atu le tele o le atunuu. E le gata ua aumau tumau i isi atunuu, a ua faatupu mai foi avanoa ia o galuega faavaitaimi, ua faapea foi ona tosina atu ai o tatou tagata e galulue i isi atunuu. Ia e moni, galulue e fesoasoani mai mo tatou aiga, ae galulue mo isi Malo, ae ua oge tagata ai Samoa ma lona faamoemoe ma lona atinae. Aua o ai ea e faatinoa le galuega o le atinae? O o tatou lava tagata. Ma ou te manatu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le aumai o le taiala lea, o le tapena o tatou tagata mo se lumanai, o ai lea tatou te tapena i ai? E mautinoa le tatou tapena mo tatou lava, po o le mea lea o le a tupu, o le a tatou tapena mo le manuia o isi atunuu. E fai ma faataitaiga faiga faavae a isi atunuu pei o Filipaina. Fai lava le faiga faavae e tapena o latou tagata e o e faigaluega, faitau miliona ma miliona Filipaina. Ae a Samoa? 200,000. Ona faatulai mai ai lea o le fesili, e faapefea ona fai le Malo lenei? Tatou te talanoa pei ona aumai e nisi mau, tatou faatupu avanoa mo tatou tagata, avatu faamanuiaga. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le tele o tatou faiga faavae, o le fesili lea, o mausali ni a tatou faiga faavae i ni a tatou mafaufauga e faamautinoa ai, i, e mafai ona faaauau Samoa o se Malo e tutoatasi, e lava sona tamaoaiga e faafoe ai lona faamoemoe. Tau o se mafaufauga lautele lea e lafo atu i lumamea, aemaise o le faafofoga mai a le faigamalo fou. Ona ou see mai ai lea i le isi taiala, ia o lea lava e lilifa i ai le tele o saunoaga a le Maota i so o se Paeaiga. Faalauteleina o avanoa i auaunaga aupito sili ona manaomia mo tagata lautele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, A tatou faamaumauina talosaga a sui usufono mai lea Paeaiga i lea Paeaiga, mai lea fono o faataatia ai Tala o le Tupe, a o tatou faalogologo i talosaga ua faapea ona faataatia mai, a fua le tatou Tala o le Tupe, $1.2 miliona, e faafefea ona faatupu le taiala lea? E i ai lava sou lagona toatasi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a tatou talanoa i le Maota lenei, tatou te talanoa pei uma lava tatou o se atunuu foi lea e tele, e toatele ona tagata, e tele ana tupe. Ae talofa e, Samoa, 200,000 ona tagata. E le tele lona laueleele, 11,000 maila faitafafa i motu e lua ma nai motu laiti. Aseta na o le atunuu lenei ma le Malo. E i ai lava le faaupuga foi lea, e fua le pelaue i le ie. Sa ina pea faigamalo mai lea taimi ma lea taimi, ma ou te lagona foi e au i le umi o le taimi o ou i ai i totonu o le Maota lenei, i ai i luga o le Laulau-a-Fono a le Kapeneta, tulai mai o se taitai o le Malo i manaoga o le atunuu ma le naunautaiga ina ia faamalieina manaoga o le atunuu. A fua le manaoga lea ma gaoioiga faale-Malo, o le ata lea tatou te vaavaai lava i ai, e fua lava i le tamaoaiga mai lea taimi i lea taimi. Vagana ai ua toto ni faiga faavae e faatupu ai le mafai o se faigamalo po o faigamalo e faamalieina ai uma manaoga ia o lo o lafo mai e le atunuu. A o le tatou faasoa lea mo lenei Tala o le Tupe, $1.2 miliona. Toe foi mai lava i faiga faavae, po o lava o tatou faiga faavae e tatou te tali atu ai i le fua o le manaoga lea, pe mafai foi ona tatou faapea, e reasonable, se mea tatau ea manaoga ia e omai. Falemai, tofu le itumalo ma le falemai, tofu le nuu ma le aoga. Ae fai mai e a? Le lava fomai, le lava faiaoga. O le a la le mea lea e tupu mai le faasologa mai o tausaga o pulega a le Malo o Samoa? A toso mai i totonu ina faapea e laitiiti ia falemai ma aoga, a ia lava tagata e faatinoina le gaoioiga, pe toso ia ona tau aapa lea e faatino le auaunaga. Fai ma faataitaiga, fai mai le mau a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, e 300 fomai e manaomia e faamalieina ai le manaoga o le atunuu mo auaunaga faale-soifua maloloina. Masalo o lea faatoa ova i le 100, ia atonu e saunoa mai le Afioga i le Minisita. A o ituaiga fua la ia e fai ma lui mo tatou pe a tatou talanoa i le faalauteleina o avanoa i auaunaga aupito sili ona manaomia. Pe o moni foi le tatou tali i le atunuu, ia outou malilie, o mea uma ia tou te fai mai ai, e le mafai ona faatino e le faigamalo, o tatou o le atunuu laitiiti, e utiuti le tatou tamaoaiga e tau faasoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o aoga lava, o le soifua maloloina, o galuega tetele, o auala, o taligalu, o auala laupapa, o fesootaiga, telefoni, televise, leitio, tulaga uma faapea o manaoga o le atunuu. Ia, ma femalagaaiga po o transport. Lea o lo o lagalaga mai ai foi finagalo o nisi o sui usufono, tele o le Itu Agai, ia faapea foi nisi o le itu o lo o tulai mai ai le tatou faigamalo, aumai se tatou vaalele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na i ai lava le taimi a o matou tulai mai foi, e luitauina lava le faigamalo, fai se vaalele, fai se vaalele. O le mea moni, ana faapea e leai ni vaalele e o mai Samoa, e uunaia le faigamalo lea talu ai e fai se fuafuaga mo se vaalele. A o le a le mea lea e i ai? Vaalele Niu Sila, lua vaalele Ausetalia, vaalele a Fiti. Lea foi e i ai avanoa mo vaalele togi pau. E i ai lava le mau lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei e foliga mai a fai se tatou vaalele, ona taugofie lea o le pasese. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai se mea e afaina ai pe a faapea e mautu se faiga faavae a le Malo e faatupe uma e le Malo le vaalele, pe supplement foi e le Malo. A o le fesili, o fea le mea e ave i ai le faamuamua? Vaalele, aoga, falemai, auala, taligalu. O lea foi tatou te iloa o atunuu o lo o i ai o latou fuavaa, atunuu e tetele o latou tamaoaiga, latou te gafataulimaina. Ae ui foi i lena, tau mai gau lea kamupani, gau lea kamupani, gau lea kamupani. Ia, a o le mea o lea e feagai ma tatou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a faapea e i ai se autu o lau tautalaga, a tatou o pea i taiala pei ona i ai mea ia e 5 po o faiga faavae, ia manino mai, manino mai po o le a le faiga faavae e mafai ona tatou gafatia ai le tali atu i manaoga ia o le atunuu. Aua a faapea e tatou te folafola atu o le a faalauteleina avanoa ae le tau i le fua ma le manao lea e i ai le atunuu, o tatou ea o ni tagata faatautala, pe o tatou ea o ni tagata e le o lava magafagafa, muamua, faatulaga faiga faavae, lona lua, mafai ona faaauau. Faaauau mai le isi Paeaiga i le isi Paeaiga i le isi Paeaiga, nai lo le mea lea na o le o atu lava sui, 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 ae tumau lava le tulaga o le faatinoga. E fesiligia ai le galuega a le Maota lenei ma le galuega ua tofia ai tatou o faipule o le atunuu. Ia, lau Afioga, e le fia solia foi le tatou Tulafono o taimi ua faaavanoa. Ou te iloa lava o lo o tuuavanoa lau Afioga i taupou o le Maota, ia a o matou ia ua loa, ia e lelei lava le usitai i lau Afioga, ia te i ua aumai sau lapataiga ona le manuia ai lea o se faamoemoe. A o so matou sao lea, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talia le Tala o le Tupe. A finagalo malilie foi le Maota, ia tatou talia loa nei, tatou malolo o le a leva le po, ia vagana lava o lea e le i saunoa le Taitai o le Itu Agai, ia ma nisi foi pe a, ia, ae ou te manatu ua manino le mata o le vai, ou te le i faalogo atu lava o saunoa mai se sui usufono e teena le Tala o le Tupe. Ma le faaaloalo lau Afioga. Faamalo faafetai i lau Afioga i le sui usufono o Lotofaga. Ia ua talafeagai lava foi lou pai mai i le Fofoga Fetalai, ia a ua maea foi ma lou taimi. Faamalo saunoa. Tusa ai foi o lou silafia mai le 40 tausaga a o avea ai oe ma faatuatuaga a le itumalo. Ia viia le Alii i le tautua i le atunuu. Faamalo faafetai. Foai pea e le Atua lou soifua laulelei i le tino a ia faasilisili la le agaga. Ia o lo o maua pea le avanoa se isi sui usufono o le Maota e fia saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo se avanoa. Ia, maua atu o lea e tutulai mai le Afioga i le Minisita o Tiute. Ia, se i tulai mai e saunoa po. Faafetai mo le avanoa. Ou te manatu o lea ua fou le sa o le Taitai o le Itu Agai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le i oo i le taimi e lauga ai latou, o lea e faatali matou po o i ai nisi o le Komiti. Ia, leai o lea e tau tuli atu po o le a le vaega lea, ae sao lou finagalo, e le i tali le Malo, o lea e tau tuli atu po o i ai se mea o finagalo i ai le Afioga i le Minisita. Sao Saunoa lelei, o lea mai. ou te malamalama lelei Ia lava i le maua atu taimi e le Nofoa. Ou te malamalama lelei lava i le taimi ou te fai ai sau tautalaga pe a tali le Malo. Ua ou tulai ona o lea sa aafia i le saunoaga a le Sao Faapito le tulaga lea i le… A silasila foi, o lea ou te tilotilo i le Tulafono lea Standing Order 24 mo mea o sui e le o auai. Silasila foi i le itu le la, o la e i ai sui, ou te fia malamalama pe sa i ai se latou faanoi. Ia, o lea Ina ua ne i te i maua ua atu lau Afioga i le Minisita. Ia aua le atugalu o lea ua i ai faanoi ua oo mai nei i le Nofoa. Pe a faapea o le tulaga lea e atugalu ai lau Afioga i le Minisita, o lea lava ua oo mai nei i le Nofoa faanoi e tau mai uma lava i le Fofoga Fetalai. Ma le agaga Faafetai. faaaloalo pe a faapea o le vaega lea o lea e te Ioe. saunoa mai ai, o lea lava e faatino lava le galuega a le Fofoga Fetalai e tusa ai foi o tusi faanoi lea e aumai. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia o le mea sili lea ua ou malamalama. A silasila i le matou itu e leai lava se isi o agai pe faanoi. O ananafi sa fai ai le maliu e tatau ona ou i ai, ona o au la e tausia le aulotu. A ou tuua, a ou sau lava i inei i le fono lenei ona o le manatu e faataua le auai. Faafetai. Ia e pei o le agaga lena, faafuafua ai foi le loto, ona o le Ua le ia, vaai atu e le o nofo. Ae ui i lea, faafetai. Aua ia le atumatagi, e te faia lava e oe mea silisili ma e manumalo ai lau Afioga i le Minisita. Ia, tuu atu pea le avanoa i nisi o sui usufono e le i saunoa. Ia, o lea ua matau atu ia ua tutulai mai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia, tulai maia lau Afioga i le Toe Ulutaia o le Maota e saunoa ua avanoa le Maota mo lau saunoaga. Malo. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faamalo atu i le faatautaiga o le tatou Fonousu, ia aemaise lou tuuavanoa i saunoaga a sui usufono. I lau matau ua toe maua e le Maota lenei le fefaasoaai i luga o le agaga o le avatu aumai i le toafilemu. Ou te avea foi lenei avanoa ou te faatalofa atu ai i lau Afioga i le Sui Palemia ma le Kapeneta, ia faapea sui usufono mamalu uma o le tatou Palemene. Tatou te auai faatasi foi i le momoli talosaga aua le siiga gasegase o le tatou Palemia i le apulupulusia o tofaga ma le faataotolia o le falaefu. Ia tau ia ina taulu taulu ae to afuafu. Ua maea tapui le tapualogo aloalii aua le tapuaiga mamalu o paia faale-Malo, paia faale-atunuu ma paia faale-Ekalesia i uluai saunoaga o le a ou te manatu o le a ou le toe agai ai e falo le afaloloa. Faafetai i saunoaga faataupou ma saunoaga foi le taupou a le au matutua o le Maota. Ua leai lava se isi e faalavelave. O le isi lea tu ma aga masani a Palemene, a saunoa faataupou loa se sui usufono, e leai se sui usufono tuai e toe faalavelave. A o aga foi faa-Palemene, e le milia faauu upu o le Palemene lenei. A maea ona momoli mau faale-itumalo, po o le a lava le gagana e momoli ai, po o le leotele, po o le a le ituaiga leo na foi mai e le Atua e faatino ai, e tumau pea lava lo tatou avafatafata. E pei o upu ia Faleata, e tetele lava a pesega ae matua i le ōō. Aga faa-faleupolu ua tatou masani ai, le itupa o tulafale, o le sua, sua faatamalii. O le isi lea aga e faaosofia, faaoso pe faanofo filemu ai mea nei o fono a nuu. E faapena foi i totonu o le Palemene lenei, e talitalie ai ae silimusa lava latou o faleupolu. I lo'u faatoa ulufale mai i le Maota lenei i le nofoaiga lea o le 79 i le 81, sa ou feiloai ai i toeaiina o le atunuu, nisi o latou sa i ai lava mai le 62, e talie, talitalie i felafolafoaiga. A o upu e felafoai i le Palemene i na foi taimi, ae na o alii le Palemene, e matua matautia ae talitalie ai lava ia toeaiina. O le malie lea o tatou fonotaga, o le toe puepue mai o aga ia faa-Palemene, a o i ai tama matutua, Tama a Aiga, na latou taiala. Nei, o le taumanu ae lava o sina mea malia lea, taofi ua le mafaufau. Ia, na o se faamanatu, ae ou te faamalo tele atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te taofi o lea ua e toe faaulufale malie mai, taga sa manaia ai felafolafoaiga i aso po o tausaga na ou tulai mai ai au i totonu o le Maota. Nisi o latou e amatamea ai i mea faapea, ia o toeaiina o Tama a Aiga. O le Tala o le Tupe o lo o tatou soalaupuleina, ia, ua uma ona oo i ai upu. E tolu lava vaega taua o le Tala o le Tupe. O le lauga a le Minisita o Tupe, lua o le tala auiliili o le tupe, ia ma le vaega tolu o faamatalaga o fuafuaga auiliili mo tupe a le Malo. Ma ou te fia oo i ai sau upu i le atoaga o le Tala Autu o le Tupe lea o lo o aumai i le itulau faa-Roma muamua i totonu o le tatou paketi. Ou te fia tautala puupuu lava i ai. O tatou tupe maua, lea foi na saunoa i ai le Afioga i le tamaitai sui usufono o Lotofaga, tupe maua mai a tatou lava alatupe, tatou lava alatupe. O lona uiga e aofia ai ia lafoga. $866 miliona. $866 miliona. Pau lava lena o le tupe e mafai ona laga mai e tatou lava tupe. E a o le i faaopoopo i ai fesoasoani mai fafo. A toese la ia tatou aitalafu ma totogi o tofiga taualoa e $158 miliona tala, ona totoe ai lea o le $768 miliona mo isi tupe fuafua a lo tatou atunuu. E i ai la le mea lea ua tupu, o lea ua oo le tatou Tala o le Tupe i le piliona ma le 200 miliona tala, piliona ma le 200 miliona. O le fesili, o fea e sau ai le paleni lea? O fea la e sau ai le paleni lea e faaatoa ai le piliona 200 miliona? O le tali, e aumai mai fesoasoani ma ni nonogatupe e ono fai. Tulai mai nei la le atinae lea ua le atinae faatupe mai fafo e $133 miliona, faatupe mai fesoasoani le $210 miliona, ona totoe ai lea o le $78 miliona lea sa lagalaga i fesili analeila. O fea la e aumai ai le $78 miliona lea? Fea? O le popolega lena. O le popolega tele lava lena ina ne i te i, aemaise o lea ua tatou faalogo e le fiafia le Malo e borrow. Se i fai lava sina au upu puupuu i vaegatupe ia e tau o tupe alu faaletulafono lea e i luma o le faaloma. Muamua, vaegatupe e tau o tupe alu faaletulafono. O le a le mea ua tau ai ia tupe o tupe alu faaletulafono? A o le a le mea ua faamuamua ai? E muamua lava ona toese mai a tatou tupe. Tupe alu faaletulafono e aofia ai aitalafu uma lava, aitalafu i fafo ma aitalafu i totonu o Samoa. Ona faaopoopo loa lea i ai ma totogi o tulaga tofi taualoa. E i ai faipule, e i ai foi ma Le Ao o le Malo, sui tofia. O le a la le mea ua tau ai tupe alu faaletulafono? O le tali, o i o lea e puipui ai le mamalu, le mamalu atoa o Samoa, puipui ai le mamalu. E le oo i ai se tatou talanoa a le Palemene, e le oo i ai se talanoa i i i le vaegatupe lea. Aisea? Leaga o le tupe e le mafai e ave i ai le faamuamua, puipuia ai le mamalu o tupu ma ee o Samoa ma le tauleleia o le Malo o Samoa, o le Malo tausi e tausi lelei ana noataga i mea tau aitalafu. A silasila la i le paketi, na o le $158 miliona e totogi ai aitalafu ma tupe ia faatulafono, ae totoe pea le $768 miliona mo le tausaga mo le nisi mea e fai a le Malo, tausiga o le Malo mo le atinae pe a fai se atinae. Aisea la e tatou te soona vevesi ai i aitalafu? A o lea e leai se faaletonu. Tupe muamua e totogi e alu ese o aitalafu, e leai, leai, leai se aitalafu na le mafai ona totogia mai lava i le 1962 seia tau mai lava i le taimi lenei. O le ala lena na ou tulai atu ai analeila ma raise le question, leaga o mea ia ua leva ona matou galulue ai i totonu o le Ofisa o Tupe, a o ou i ai i totonu o le Ofisa o Tupe. O le fesili, o a tupe o lo o totogi mai ai nei aitalafu? Fea sau ai tupe ia e totogi ai aitalafu ia? O le tali, e totogi mai lava ia atinae na afua ai se nogatupe. E pei lava o lou alu e borrow, fai sou maumaga. A matua le maumaga, ia ona e alu loa lea e faatau i le maketi e toe totogi ai lau nogatupe. Totogi mai lava ia atinae na afua ai se nogatupe. Faataitaiga lelei, o le atinae tau le eletise mai le vai i Afulilo, e silia i le $100 miliona tala Amerika le loan na faia i le 1990, ma sa ou aafia ai i le negotiation o le loan lea. Ia, o le isi loan e maua mai ai tupe e totogi ai lava ia nogatupe nei, o le loan mo le fausia o le malae vaalele. O le tele o le vaegatupe lea, e moni na fai le loan, a o le tele o le vaegatupe lea e $47 miliona sa aumai mai ia Ausetalia i le ma malaga ma Tofilau na ma auai i le 1963 i le fono a Taitai o Malo o le Pasefika na fai i Ausetalia, na ave ai ma le tatou talosaga e faatatau i le fausia o le malae vaalele faava o Malo. Ona ou toe malaga foi lea ma isi o le Ofisa o Tupe i Iapani e aumai ai le isi vaegatupe e faalava ai ia moli. Na tatala le malae vaalele lea mo le taunuu ai o le vaalele tele mo le uluai taimi o le Boeing 747, 747, faia i le masina o Tesema le 1985. Ia, e i ai foi ma le isi a tatou loan na fai faatali pasese na fau e Saina i le nonogatupe. O le loan lea sa ma talanoa ai ma le sui o le World Bank, fai mai a ia, e matou te le fautuaina le fai o le loan mai ia Saina. Ou fesili pe aisea? Tali, fai si taugata. O le latou fesoasoani e tauala mai i le tulaga faameaalofa e na o le 27%, ae manao la le World Bank e fai e latou e 35% le a foi le le fesoasoani faameaalofa. O le faalavelave, a ou faatali i le World Bank e 5 tausaga ae ua matua moomia e tatou le faaleleia o le falelaau pasese mo turisi ua tupu ma ola lea na fau ai auala e mafai ai ona e savali mai i totonu, tatala ai lea. O le taua ia o le vaega lea. O le tali na ou maua, taofi uma lava fesoasoani, fesoasoani mai Ausetalia, taofi. Fesoasoani tupe mai ia Niu Sila, taofi. Fesoasoani mai le ADB, taofi. Fesoasoani mai le World Bank, le IDA, International Development Association, o le lala lea e sau ai soft window ia nogatupe e mama le tului. Taofi. O le faapogai i totonu o Board of Directors e saofafai ai sui o Niu Sila, sui o Ausetalia, sui o Iapani, sui o Amerika, e against uma lava ia Saina. Lea la na aumai ai lea o le latou faaiuga ona ave ai lea mulimuli ia le feasibility study na tapena e le Treasury e tau ai i le Faletupe o le Lalolagi e profitable le malae vaalele. E 8 masina faatoa maua le tali ua faatoese mai i le Malo i le sese o le latou faaiuga. A o lea ua toe faafoi mai tupe na taofi. E ala ona ou talanoa atu i le mea lea sa saunoa mai ai Fiame, o le capacity, tagata atamamai, short, taofi tagata atamamai latou te faia galuega ae le o le tutuli. Tagata ia e i ai tomai faapitoa, taofi ae le o le tutuli. Tasi lena faafitauli o le o ese o tagata atamamai mai Samoa ona o le avatu o uo a le Kapeneta ae tutuli ese tagata atamamai. Lea sa fai le fesili, sa fai le fesili, o le a le auala, o le a le auala e taofi ai tagata? O le auala lena, ia aua ne i faia e le Kapeneta ni tulaga e tulai mai ai ni iuga e afaina ai o tatou tagata faigaluega. Ia, e tele lava aoaoga e maua. O le tulaga i le Lau Afioga i le fia fai lava sina au faamatalaga, mea nei o Ia, mo le aitalafu. Faasaoina foi o le taimi, a o se malologa a lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lo o i ai le faauilavea mai le Afioga i le Sui Palemia. Tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Leai, e leai se agaga e tumu i le faaaloalo i le saunoaga mamalu a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia atonu foi ua leva ona faaaaogagase le... Na o si mea laitiiti lava e fia faamalamalama lau Afioga, ona o le faigamalo i le taimi lenei, e leai se isi ua tuli. Ia pei o lea ua saunoa ua tutuli, ia pei ua tele ni tagata ua tutuli. A o le taimi lenei, leai o lo o sosolo lava i ala faiga faavae ma Tulafono Faatonutonu ia le PSC galuega. A maea le konekarate e faapena. Na ona faapena atu ina ne i faapea mai ua tutuli e lenei, ae o lo o faafogafoga le mamalu o le aufaigaluega a le Malo. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. Ia o lea ua faafofoga mai lau Afioga i le sui usufono mamalu lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia o lo o sologa lelei lava foi ia tausiga a le Malo. Faaauau le saunoaga a lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai le tasi vaega lea o tatou nogatupe e tatau ona ou faamalamalamaina. Tatou nogatupe uma lava, na o le tasi lava le nogatupe na sese ona fai i le tausaga e 1974, tatou i ai ia Naulu. E le i masani le Minisita i le taimi lena i le mea e tatau ona fai. A o nogatupe uma lava, e tatou te o i faletupe nei e maua mai ai le tulaga o le faamama avega mo Samoa, lea e maua mai ai ituaiga nogatupe e 10 tausaga o totogi na o le tului, ae e le totogia se principal, se vaega o le loan se i uma ona totogi le tului i le 10 tausaga, ia ona faatoa amata loa lea ona totogi le vaega o le loan. O le isi fesoasoani tele e aumai, e faapau le tului. Tele lava o taimi e i lalo ifo o le 1% i le 3/4 o le pasene, o isi taimi e 2%. O ituaiga loan la nei, umi lava o totogi, a o le uluai 10 tausaga e leai se vaega tupe o le principal e totogi. E pei la o lea e aumai i i i le Tala o le Tupe, lea e lisi mai ai tatou aitalafu na totogi. E i ai le isi aitalafu na totogi na faavae i luga o le IFC 1974 Act e $337,000 le tului ae leai se principal o totogia. E i ai le isi nogatupe na fai i le IFC Act 1971, o le tului e $26,433. O le tupe lena e totogi i le aitalafu, a o le tului na o le $743. O le isi la lea faiga faavae tatou te faia, tatou te o i faletupe ia o le lalolagi. Ia, e pei ona silafia, lea e i ai le faiga faavae a le tatou Malo e tapa ai Faalapotopotoga uma. A maua a outou tupe mama, faatea mai le 7% i le Matagaluega o le Tupe e totogi ai la mea faapea. O le faamaoniga lena o le tala lea na ou avatua, e totogi lava e le nogatupe ia le loan na fai ma le tului. Pau lava la le mea e fai e le Malo e tulai mai i le foe, o le becomes a paymaster, o le alu e totogi, a ua uma ona faataoto mai le amataga auala e totogi ai. O le e i ai ia se manatu e fia faaalia i le tatou Tala o le Tupe, lea e aumai i le itulau lea pe o le itulau 35, o le faamatalaga o lo o tau mai ai e faapea: E i ai le popolega, e i ai le popolega o lo o agai pea i lalo tupe maua nei aumai faameaalofa o lo o agai pea i lalo. Ma o le faapogai o le aumai i lalo, ua foliga mai ua le o toe faia ni tatou loan, o lea ua malosi le totogi aitalafu. E le o se itu lelei la lena mo le Malo o Samoa. E oo mai i le tausaga e 2028, ua matua pau maualalo ia tupe faameaalofa mai fafo. Ae o lo o aumaia ai ma le popolega i totonu lava o le tusi lea, le ono tulai mai o ni mafatiaga e feagai ma le Malo ona o lenei, o le leai o ni atinae e faia. O le tulaga foi i ana fuafuaga tau atiae lea ua aumai, o le popolega tele e ono taofi ai ia fesoasoani e aumai mai a tatou paaga, ona e matua aafia ai le tauleleia o le igoa o Samoa i le lalolagi. Lea e aumai totonu i i, o le mea lea ou te fautua atu ai i le Kapeneta, toe silasila totoa i fuafuaga ia ua faataatia, e le lelei. Fuafuaga o la e matua teena mai e le tele o Malo ona e taulamua ai mo mea o con people, tagata taufaavalea. Tele foi ina omai muamua i le matou taimi ma matou teena. O le tuualalo lena, toe silasila totoa, aua tatou te manatu ia atiae malosi le tatou atunuu, aua a malosi le atinae, ia ua manuia tatou uma. O le atoaga lena o lau mataupu. Galuega faale-Malo lea ua uma ona ou talanoa i ai, e tatau ona faavae galuega uma i ala o le manino, faasalalau, piki na o le tagata e agavaa, tagata e faamaoni. Tuu loa le mea lea o le aumai o uo ma aiga, aemaise o le omai o tagata i fafo e leai se poto masani. O le tulaga i visa, e tatau ona uunai, toe uunai e pei ona avatu e le Sui Taitai i le taeao nei. Toe uunai e tatou Niu Sila ma Ausetalia ia talia le o atu o tatou tagata e aunoa ma ni visa. O la e fai e nuu nei i le 60 atunuu, ma o le mea masani lena e fai mo turisi. Na o le pau lava e faalogo i ai Niu Sila ma Ausetalia o le Malo, o le Malo. Lea foi sa matou taumafai i le sitiseni na iu lava ina matou o, tiga ona matou iloa e faigata, ae matou o lava, lea ua manuia ai isi o tatou tagata. O le tulaga i le mea lea o le conflict of interest, aemaise outou ia le Kapeneta e faipisinisi, taofi le mea lena, taofi. Ua afaina ai aseta a le tatou Malo. Ia, lea ua faalogo aemaise le tuualalo a le Fofoga Fetalai, le aso na tatou faatauto ai, aumai a tatou Tusi Paia, aumai le fautuaga, faitau ia outou amiotonu ai. O le mea lea Kapeneta, amiotonu. Lau Afioga O lea foi ua saunoa le taitai o le tou Vaega, Ia, fai le amiotonu. lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai o lo o i ai le faauilavea mai le Afioga i le Sui Palemia. Se i tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, e pei lava ona malie i le taumafai atu o le la e leai se agaga e faalavelave. Ia, peitai o lea ua Kapeneta mamalu, ioe, lupe ana faia le fuifui aua le Maota ma sui usufono. Ia ae pei foi o le uiga mai e o i ai ni uiga faaletonu i lenei Kapeneta. E le malie ia, malie ia lau Afioga. Leai, e le i ai ni tagata faaalatua ma ni tagata faipisinisi i i, conflict of interest. Ou te manatua lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o i totonu o le Kapeneta, o i totonu o le Komiti Tauofoga i tausaga ua leva, na i ai ai le tender o le mea lenei o le falepuipui. Sa luga laloa ai foi i lena vaitau, ioe, i le sa'i mai o le atunuu i le mea lenei lea e saunoa ai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o le conflict of interest. Sa fetuutuunai foi afioga i Minisita o lo o sa i totonu o le Kapeneta i lena taimi. Peitai, ia, o lo o manino lava le fai mai o le atalii ma le uso e le se conflict of interest. Ia na ona faapena atu lau Afioga. Ia. O e faia. Ia, e fautua atu foi i le saunoaga a le fautua atu foi i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. A lea ou te manatua le vaega foi lele na aafia ai. Leaga o lea e te saunoa ia tuuloa, leaga o lea e saunoa lau Afioga i se vaega foi lea ia taofia ma vaoia, e foliga mai o la e fai. A o lea e te faafofoga atu i le tuualalo mai a le Sui Palemia, e leai e le o tupu lena mea i le faigamalo. Ia ae see ese ia lou finagalo i lea vaega. Ia, o galuega faavaitaimi. E lea ua ou note ina ia faapopolega i le tamaitai faipule, e taua foi ona finagalo. Ia, ae e taua foi le aiatatau a i latou nei e fia maua se seleni. O le mea lea ua i ai le tatou atunuu, se ua matua tele naunau le lima tago ese. E i ai ia le isi ituaiga gaoi lea ua tupu mai, e aoga mo outou. E alu atu le isi tagata i lana taavale, ua uma uma ona tala ai nati o pau e fa, toe lava ina tasii ese loa, ae ua disturb ua vave ona alu atu le ana le taavale. Ia lea ua ou tau atua ia outou, lea e masani ona outou o paka a outou taavale i mea pogisa, aua le toe faia e ono gaoi ai pau a outou taavale. O le lea ua faasalalau mai le faapopolega o Ausetalia, ia, o lona uiga lea ua vave aumai, ae le mafai lava ona sese lau masalosalo. O lona uiga na muai fono ma Niu Sila ma latou uma lava lea e i inei, ona aumai ai lea o le lapataiga lena. Tatou te moomia latou tupe e aumai e fai ai le tatou atinae ma atili maua ai a tatou seleni. Ia, o le e i ai le mea lea na ou te i ua faalogo atu ua tau ai le SROS. E le o le vaega lena e ese le mea na faatu ai. Faatu i le 1900 2006, faapitoa mo le fausia o ni oloa numera lua mai tatou lava faaeleeleaga, ina ia mafai ai ona tatou alofia ia mo mea o Tulafono foi lea faigata o le avatu o meamata. O le latou la tiute i so o se auala. Ia, pau lava o le iuga ua tatou i ai, ua le lava a tatou tupe e faatosina ai tagata. Ia, ae faamalo atu foi ia te outou, ia, ae taua le tatou faafeagai ma tou faafogafoga mai foi i se matou tuualalo. A o le faaiuga o mea uma, ia outou faamaoni. Manuia le fono a lau Afioga. Ua lologo faavaatui le Maota lenei i le saunoaga a lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. E moni lava upu a le atunuu e le faaloaloa vale se nuu, ae faapena foi le Maota lenei i le matau atu. Malo faafetai le saunoa, o lo o tuuavanoa atu lava le Fofoga Fetalai, aemaise o outou sa avea ma taitai o le Malo. Faamalo timai i le Malo, ua pei o se lanu o le nuanua au saunoaga i lenei aso, saunoaga timai, ae faapea foi ma nisi vaega o lea e te faamanino ai le… Ia, e moni lava le tusi faitau aso a le EFKS ananafi ma le aso, ia o le tumau i le alofa faale-Atua e auala atu i so o se mea. Malo faafetai. Ia, e manatu o lea ua maea uma saunoaga a le Maota, ia se i vagana ai nai nisi sui usufono o lo o totoe, aemaise nisi sui usufono ua faanoi mai foi mo lenei aso. Ia, lau Afioga i le Sui Palemia pe i ai se mea o e fia saunoa ai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E manatu lava ua laulausasa ia finagalo o le Maota i lenei ituaso. Ua leva foi ona faaaaogagase lau Afioga ma le paia o le Maota, afioga i sui usufono, aua lava le si o tatou atunuu pele. O lea ua ae i fanua faiva o lenei foi aso, ia laulausasa lo latou tamaoaiga nai sa o itumalo aua Samoa ma le amataga o lenei Paeaiga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Sa nofonofo lava ma matau i le lelei faagasolo a tatou felafolafoaiga, e le gata i le aso ananafi, aemaise foi lenei aso lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi le tapuaiga mau a le Afioga i le Palemia, e ui o lo o toesea, ae o lo o tapuai tatalo aua faiva o lau Afioga ma le Palemene. E lagona ai le agaga faafetai i lenei aso. E manatu e le o toe tele nisi sui usufono. Faafetai i sui usufono sa sausaunoa i saunoaga faataupou i le pale mai le tofi, a o lea foi ua i le tai lo latou sa aua Samoa ma le itumalo. Tainane foi sui usufono mamalu o le Palemene, ae a le saunoaga mamalu a le Afioga i le Sao Faapito, o le sa avea ma Palemia, fautuaina ai foi le Kapeneta ma le sa o le Paeaiga 18. O lea ua faamuli ma le ai saunoaga a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. E lagona ai lava le agaga faafetai. E fia faaleo ai la le tofa faafetai a le Afioga i le Palemia, Kapeneta ona o galuega o nei aso e lua, e le faigofie. Faafetai i le tatou Maota i le lagolagosua ma le uunaina o le tatou taualumaga. Lau Afioga o le agaga tonu lea o le lafo pei ona sa talosaga atu ai mo se faamaoniga a le Fono Aoao Faitulafono i le aso ananafi. O lea ua ou tulai ai ma le faaaloalo e faatu le lafo, Toe teuteu mo le suia o tatou Itula Fono o le taimi o totoe o le tatou aso fono lenei, e faapea: talu ai o lea ua maea saunoaga a sui usufono mamalu i le Tala o le Tupe 2025/2026, ou te faatu ai le lafo, Ina ia tolopo nei loa le tatou galuega seia aulia le aso fono a taeao ma toe faaauau ai i le tomua o le saunoaga a le Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tupe ma Tupe Totogi, faagasolo ai loa Tali a le Malo. O le lafo lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua faaluaina le Afioga i le Minisita o Tupe, Minisita o Taaloga ma Agaaoa mo le Fiafia o le Atunuu, e faapea foi le Minisita o Faamasinoga ma le Minisita o Fanua ma Fuagafanua. O le fesili po o le a faamaonia le lafo toe teuteu o e ua finagalo ai saunoa ma le ioe. Auese le leai. Ia, o lea ua maua atu e le Nofoa o lea ua manumalo le ioe. O lea ua faamaonia le lafo toe teuteu e tusa ai o le lafo na faatuina i le aso ananafi mo tatou itula fono. Ma o le a tolopo ai le tatou galuega seia aulia le aso a taeao, le aso fono a taeao. E manatu toe o le Taitaifono o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Tatou malolo, tatou sailiili malosi ma talosia le alofa o le Atua le aso a taeao mo le toe faaauau ai o le tatou galuega. Tau ia o se faafetai a le Nofoa i lenei aso ma le faaaaogagase a le paia o le Palemene. Ua faamalo faafetai mo le faamaopoopoina o le tatou galuega. Faafetai tapena, faafetai saunoa. Taoto laia i le malo mataupu ua laulausasaa mo se manuia o tatou itumalo, aemaise Samoa i lona aoaotetele. Ua tatau ona fai se tatou malologa, tatou sailiili malosi mo le aso a taeao. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosagaina lau Afioga i le sui usufono mo Palauli 3 se i e saunia se tatalo e faaiu ai le tatou galuega. I le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Le Atua, ua ae le faiva o lou Palemene i lenei aso, sa tofutofu ai taitai o le matou Malo i le sousou o le moana. E ui i lea, o lenei ua ae manumalo ia le faiva o le Palemene o Samoa, ona sa o matou amata mai i lau afio i le malama ua sola seia tau mai i le pogisa ua matou i ai. Faafetai le Atua aua e te le i tuulafoaiina i matou. Ua tele seai o matou galuega sa o matou fuafua ua mafai ona faataunuuina lo matou Atua. E le o i le Fofoga Fetalai, e le o i matou, ae foi lava i lau afio le viiga. Na matou tatalo le Atua pe a o matou taape, ia faasaogalemu ala, taitaiina ma le filemu sui o le Malo, sui usufono uma o le Palemene ina ia taunuu i aiga. A fai a matou malologa, ia faaafu i matou le ia afu lautele o lou alofa, ma ia faapea ona puipui ai Samoa. Le tapuaiga a Samoa mai mauga maualuluga seia oo lava i le fanau, tatou ma lau afio pe a o matou malolo. Taeao aena pe a o matou aulia i lou alofa, faaauau a matou galuega ae foi le viiga i lau afio. La matou tatalo lea faatasi ma o matou manaoga lilo, faamagalo mai o matou sese ona o le suafa o Iesu Keriso o lo matou Alii ma lo matou Faaola, i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Faafetai i lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le aso fono a taeao i le itula e 9:30 i le taeao. Supertuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Natural Samoa water, your only water.